borðinu enn eina ferðina, fimmtudaginn 16. október. Við endum þáttinn í kvöld á því að segja frá því að aðildarfélög UMFÍ íhuga að bæta fjárhag með sölu áfengis á íþróttaviðburðum. Forvarnafulltrúinn Árni Guðmundsson varar mjög við þessari öfug þróun sem virðist vera að eiga sér stað á ýmsum vígstöðum varðandi börn, áfengi og nú síðast íþróttir. Ögmundur Jónasson sem ekki þarf að kynna frekar, fyrrum þingmaður ráðherra og formaður BSRB fyrrverandi. Hann reynir að finna rauða þráðinn í samræði við Gunnar Smára. Þeir ræða stöðu sósíalismans, stéttabaráttu og vinstrið í okkar heimshluta. Yrsa Rokka Fannberg, leikstjóri, og Elín Agla Brím, handritshöfundur, ræða einnig við Gunnar Smára nýja heimildamynd, Jörðin undir fótum okkar. Hún fjallar ellina og lífið, bregður upp svipmyndum af lífi fólks á elliheimilinu Grund, töluð mynd. Hilmar Þór Hilmarsson, prófessor, sem nú ykkur hlustendum og áhorfendum að góðu kunnur. Hann fer yfir heimsmálin í samtali við Gunnar Smára. Þeir ræða stóraukin útgjöld NATO-ríkjanna til hermála og breytta heimskipan í margpóla heimi. En við hefjum leik á neytendamálum og kannski nokkuð óvæntum snúningi á dómi Hæstaréttar í vaxtamálinu fyrir vikunni. Arion banki hótar nú auknum vaxta álögum á lántakendur vegna dómsins og það ýmislegt sem bendir til þess að þetta gæti verið einhvers konar upptaktur að samráði. Breki Karlsson hjá Neytendasamtökunum segir grafalvarlega og mögulega ólöglega merkjasendingu að ræða milli bankana. Við ræðum við Breka eftir andartak. Samkeppniseftirlitið hefur haft afskipti af þessu máli í dag. En það verða að koma hér stuttar auglýsingar og síðan Breki Karlsson sem nú bara verða svona fulltíður gestur, gæti maður sagt, hér við rauðaborðið. En það ekki vegna þess að við viljum ekki hafa Breka öllum stundum, heldur vegna þess að málin sem að Neytendasamtökin að berjast í núna, þau eru ansi snúin og það varðar miklu að réttur okkar neytenda sé virtur. En ekki fara langt, örstutt skilaboð og svo hefst dagskráin. Ég heiti Kristinn Sigmundsson og styð Samstöðina. Samstöðin óháð sjónvarpsstöð sem fjallar þjóðfélagsmál á vandaðan og yfirvegaðan hátt. Ég skora á ykkur að styðja hana með því að gerast áskrifendur. Samstöðin ómissandi. Kvennaverkfall 24. október. Taktu daginn frá. Kvennaverkfall í 50 ár, 1975 til 2025. Kennarar þrefalt líklegri en ófaglærðir til að halda áfram í kennslu. Börnin okkar eiga skilið fagmennsku og stöðuleika. Fjárfestum í kennurum. Kennarasamband Íslands. Samlokubrauð, maltbrauð, tékkneskt súrdeigsbrauð, brauð ársins, Bernhöfts bakari, íslenskt handverk síðan 1834. Öflugur og ódýr auglýsingamiðill 40.000 manns sjá eða heyra þætti samstöðvarinnar í hverri viku. Ef þú vilt auglýsa, sendu póst á samstöðin@samstöðin.is. Allir þættir samstöðvarinnar á YouTube. Já, við hefjum leik á að ræða það sem hefur vakið töluvert mikla athygli í dag, að hagfræðingur hjá Arion banka, hann lýsti því yfir að líkur væri á því að nýfallinn dómur Hæstaréttar í máli Neytendasamtakanna og fleiri gegn Íslandsbanka myndi leiða til þess að bankarnir muni hækka vexti til að verja sig fyrir þeim sveiflum sem markaður framtíðarinnar gæti borið með sér. Og þetta hefur mætt ansi hörðum viðbrögðum. Við vitum að Samkeppniseftirlitið hefur sent frá sér tilkynningu vegna þessa
og Breki Karlsson hjá Neytendasamtökunum, hann var snöggur til þess að varpa upp spurningum lögmæti ummælana og Breki komin hingað að rauða borðinu. Vertu velkomin. Takk. Og nánast daglegur gestur hjá okkur í þessari viku. En það er ærið tilefni til. Hver eru þín viðbrögð við því að nú sé komin einhver óvissa og bankarnir þurfi að verja sig með því að hækka vexti? Þú lýstir dóminum sem fullnaðarsigri, en þeir eru eiginlega hóta nánast bara verra ástandi en áður. Það má horfa á þessi ummæli með tvennum hætti. Annars vegar, og hvoru tvekja er grafalvarlegt, annars vegar er þetta kolrangt hjá manninum og hins vegar er þetta kolólöglegt. Ef við horfum á seinni hlutan, þetta er kolólöglegt, að það má ekki fyrirtæki á markaði á samkeppnissviði mega ekki senda svona merkjasendingar til samkeppnisaðila hvað þeir kunna hugsanlega að gera í framtíðinni. Ef þú segir, já, við ætlum að hækka vexti, hvað gera þá hinir? Þeir gera það líka. Þannig að þá er þetta orðið að samráði. Og það er bara kolólöglegt og varðar alltaf 6 ára fangelsi. Þannig að það er ekki nema furða að samkeppniseftirlitið hafi slegið fast á höndina á honum fyrir þessu ummæli. Var það vegna umkvörtunar þinnar? Hafðirðu samband við samkeppniseftirlitið? Ég tilkynnti þetta bara leið og ég sá þetta og finnst bara að samkeppniseftirlitið hafi brugðist við alveg hárrétt og mjög skjótt og það er vel. Já, Og svo er það hitt að þetta er beinleiðis líka rangt hjá manninum, því að ef þú ætlar að miða við seðlabankavexti þá ertu í fyrsta lagi þá er ekki verið að fastsetja vextina, heldur verið að fastsetja vaxta álagið. Og þetta er álagið ofan á tryggustu eignir bankana sem eru fastegna lán með veði í eignum fólks. Og hvergi nokkuð tíman hafa bankarnir tapað á slíkum lánum. Þannig að það er fyrsta lagi er þetta rangt að þeir þurfi að hækka vexti. Það er hægt að gera þetta á margan annan hátt heldur en að auka enn á vaxta álögur Íslendinga. Nú er samt. Þetta geta bankamenn í öðrum löndum og öðrum Evrópulöndum, þar sem eru sömu lög sem við erum að fara eftir og sem Hæstiréttur dæmdi eftir og dæmdi íslenska banka til að fara eftir. Það er ekkit öðruvísi hér en annars staðar. Þannig að ég vísa þessum ummælum, fyrsta lagi vísa ég þeim til samkeppniseftirlitsins og hins vegar til föðurhúsana. Maður veltir í fyrir sér, sumir myndu segja að hann var að sýna á spilin, þessi hagfræðingur sem að tala svona, aðrir myndu segja að þetta veri hótun. Í þriðja lagi þá getur maður velt fyrir sér, er þetta einhver fílu viðbrögð vegna dómsins? Aðeins fá sjónarmiðin á því. Þarna er náttúrulega að segja að hann ráði ekki við starf sitt. Að íslenski bankamenn séu það lélegir að það eina sem þeir geta gert er að hækka vexti þegar eitthvað bjátar á. Þetta er bara næringur, ég segi bara vinniði vinnin ykkar, þetta er það sem bankar eiga að gera, þetta eru tryggustu eignir ykkar, það er bara álag ofan á seðlabankavexti, þetta er einfalt mál, þetta er ekkit engin kjarnorkuvísindi. Nei. Við erum með svona líkingamál að í ólöglegu samræði það færi menn í gönguferðir í Öskjuhlíðina en þarna hrópa menn bara á torgum. Þarna hrópa menn á torgum. Og ég er svona að velta því fyrir mér hvort þetta voru einhver mistök hjá manninum að tjá sig með þeim hætti sem hann gerði eða hvort bara bankarnir eru farnir að líta á sig sem slíkar stofnanir að þeim sé allt leyfilegt. Já, ég veit ekki hvort þetta var einhvers konar handvömm eða yfirsjón en alltíðan þá tel ég þetta brjóta í bága við lög. Og þetta er ekkert smámál, þetta getur varðað alltaf 6 ára fangelsi hjá starfsmanninum. Heldur það verði látið á það reyna, verður saksókn? Það er á höndum eftirlitsins, samkeppniseftirlitsins.
Mér fannst árétting eftirlitsins sem var send út í dag vera fín og það var slegið fast á hendur bankanum fyrir að gera svona og aðrir bankar ámyndir að vera ekki að flíka framtíðar áformum sínum í fjölmiðlum það á að ríkja samkeppni, það á ekki að koma sér saman einhverjar sameiginlegar aðgerðir. Nei. Hvað segirðu við þessum ummælum, þessi hagfræðingur hann heitir Kári S. Friðriksson og hjá Arion banka sem fyrir segir samkvæmt hans skilningi þá felst í dómi Hæstaréttar að bönkunum beri að festa sig við stýrivexti Seðlabanka Íslands, þannig verður vaxtamunurinn þegar bankarnir veita fasteignalán fastur eins lengi og lántakan varir að því að kemur fram í frétt Moggans þess vegna í 30 til 40 ár eins og algengt þegar kemur að útlánum til fasteigna kaupa og þetta dregur hann saman sem óásættanlega einhverja áhættu. Þetta bara stenst ekki skoðun, þetta eru tryggustu eignir bankans og ég segi bara loksins geta þeir ekki fært mistök sína útlánum á öðrum sviðum yfir á herðar lántökum sem eru að borga fasteignarlánum eins og þeir hafa talið sig mega í skilmálum sínum ef það gengur illa í einhverju fjárfestingu hér eða illa í einhverju lánveitingu til fyrirtækja þá samkvæmt fyrri skilmálum sem eru dæmdir ólöglegir þá tölduðu þeir sig mega færa það bara þetta tjón eða tap yfir á neytendur. Þeir þurfa bara að fara að vinna vinnuna sína betur. Já. Samkeppniseftirlitið segir að gera verði þá kröfu til keppinauta á viðskiptabankamarkaði að það ekki sjálfstæðar ákvarðanir vaxtakjör sín. Það er mergurinn málsins. Það er mergurinn málsins og að svona samræming eins og þarna er varpað fram er bara líðst ekki. Já. Og einnig segir til þess að samkeppni þrífist þurfa fyrirtæki að búi til ákveðna óvissu það hvernig keppinautarnir hyggist bregðast við utanaðkomandi aðstæðum hverju sinni. Þeir eins og þú hefur bent á, þetta virkar eins og einhver geirneld samtrygging fyrirtækja sem eiga að vera að keppa á frjálsum markaði og undirbjóða hvert annað og berjast okkur sem viðskiptavinni. Exakt. Það er markmiðið með samkeppni að fyrirtæki á öllum mörkuðum bjóði samkeppnishæft verð, samkeppnishæfða þjónustu og að gæðin séu samkeppnishæf og á þessum sviðum keppast menn og á sviði nýsköpunar að koma með nýjar leiðir til þess að þjóna eldri tilgangi. Þannig að ef þú ert að úttala þig það að það sé bara eina í stöðunni sé bara hækka þá náttúrulega það bara gengur ekki, þá virkar kerfið ekki og þess vegna eru viðurlög við því. Já, og þess vegna lýsirðu þessu máli sem grafalvarlega máli. Þetta er grafalvarlegt að grafa svona undan samkeppni. Já. Ég hef oft sagt það að aðför að samkeppni er aðför að neytendum og þetta varðar líka bara margra ára fangilsi. Ég veit að þú ert að ferð og flugi og það er mörg horn að líta. Þakka þér kærlega fyrir að líta við hérna hjá okkur við Rauðaborðið til þess að varpa ljósi á þetta málbreki. Takk fyrir. Bestu þakkir. Og við höldum áfram eftir andartak, kæru hlustendur og áhorfendur, nýr kafli eftir smástund. Góðir fjölmiðlar eru mikilvægur partur af því súrefni sem sérhvert samfélag þarf á að halda. En góðir fjölmiðlar þeir þurfa ekki endilega að vera hlutlausir, en þeir verða að vera sjálfstæðir. Alveg eins og góðir háskólar og traustir dómstólar þurfa að vera sjálfstæðir. Þeir þurfa að þjóna fólkinu, ekki valdinu. Ég heiti Þorvaldur Gylfason og ég styð samstöðina. Hvar skrá ég mig í áskrift? Samstöðin.is. Við erum í útvarpinu á FM 89,1.
heimsmálunum með Hilmari Þór Hilmarsinni, prófessor sem stattur í Bangkok. Hann hérna kominn í gegnum Zoom. Vertu velkominn, Hilmar. Takk fyrir. Herðu, það sem það var varnarmála ráðherrafundur NATO og það komu tíðindi þaðan meðal annars hingað til Íslands sem að okkar varnarmálaráðherra, sem reyndar utanríkismálaráðherrann, Þorgerður Katrín, sagði að við þyrftum að stórauka útgjöld til hernaðar. En það eru augljóslega mikil átök innan NATO. Það þeir sem eru löndi sem eru í austri, eins og Eystrasaltslöndin og Pólland, að þau vilja auka herútgjöld og eru kannski komið lengra en aðrir í því, og síðan það eins og Norðurlöndin og löndin í norðri sem að styðja þessa stefnu, en hins vegar andstaða í suðri, Spáni, Ítalíu, Frakklandi, Portugal, sem eru lönd sem að kannski líta ekki svo á að þeim standi einhver ógn af Rússlandi, það sé engin hætta á að rússneskir herir ráðist á þessi lönd, að þau draga lappirnar, gætu hinnir sagt. Þetta eru lönd sem að telja sig kannski hafa eitthvað annað við peningin að gera heldur en að eyða því í hernað, sem að miða við hvernig varnarmálaráðherra Bandaríkjanna, sem enda við kalla sig stríðsmálaráðherra, þegar hann talar við bandaríska fjölmiðla, þá segir hann að það sé verið að vinna í því að auka framlög NATO-ríkjanna til varna Úkraínu, og sá peningur mun fara til þess að kaupa bandarísk vopn sem að muni leiða til efnahags uppgangs í Bandaríkjunum að framleiða vopnin sem að Evrópa kaupir. Getur þetta haldið svona áfram, þessi togstreita inn í NATO, Hilmar? Já, sko, það þetta eins og bendir á, þá eru löndin sem eiga landamæri við Rússland eða eru nálægt Rússlandi, reyndar Pólland á landamæri við Rússland, ekki meginlandið en Kaliningrad. Sko, Pólland komið í við varum að skoða bara hvernig áætlunin fyrir 2025 hjá NATO, 4,48%, þeir eru 4,5%. Pólverjar eru náttúrulega stendur mikil ógn af Rússlandi. Ef að Úkraína fjalli, sem ég heldur hún ekki gera alveg, en þá náttúrulega komin austurlandamæri við Rússland, en svo þeir með landamæri við Kaliningrad sem mjög viðkvæmt svæði, og síðan Litáen að stefna á 4% á þessu ári og Eistland 3,73% og Lettland ætla ég að segja, Eistland í 3,38 sýnist mér. Sko, þessi lönd náttúrulega stendur mest ógn af þessu. Svo vekur athygli að Danmörk að fara í 3,22 og Noregur í 3,35 og þeim stendur mikil ógn af Rússland út af Eystrasaltinu, og svo náttúrulega Noregur út af Svalbarða og bara stór efnahagslögsaga sem liggur á Rússlandi. Þannig að Noregur og Danmörk virðast vera lönd sem eru að auka, svo náttúrulega stendur líka bara Danmörkur ógn af Donald Trump út af Grænlandi. Þeir eru að auka sín verulega mikið, aðeins minna í Finnlandi. Ég má skjóta inn, Hilmar, varðandi Danmörku, því að það svolítið á skjön, þess að þeir hafa ekki landamæri að Rússlandi, en það sem að þú ert að benda á að þeim standi ógn af Donald Trump, og þeir hafa verið að boða gríðarlega hernaðaruppbyggingu á Grænlandi, meðal annars held ég hafi verið nefnt 5 freigátur sem ætlað að smíða til þess að hafa við Grænland, sem þá líklega freigátur sem að geta siglt í ís og öðru slíku, og þeir eru að byggja upp herflugvelli, og það gríðarlega hernaðaruppbygging á Grænlandi sem að kannski stærsta breytan á bakvið þessa hækkun í Danmörku. Já, sko, Danmörk náttúrulega, Danir tók ekkert náttúrulega, þú veist ekkert vel í þessa hugmynd Donald Trump að Bandaríkin tækju yfir Grænland. Auðvitað vill Grænland sjálfstæði til lengdar, og Danir hafa ekki bolmagn. Þegar þú komið með Rússa og Kínverja svona mikið inn á þetta svæði, þá hafa þeir ekki bolmagn til þess að standa í einhverju stórveldasamkeppni við Kína og Rússland, en það Danmörk langt í frá að vera stórveldi. En þeir eru að auka sinn viðbúnað, bæði því það er pressa á því að auka, NATO að pressa á það að auka viðbúnað á norðurslóðum, almennt séð, en síðan líka hlýtur þeim að vera mjög illa við þessa tilburði Trump og þú nefndir hermálaráðherrann, hernaðaráðherrann, Secretary of War. Hann var spurður í Bandaríkjaþingi, ég sá það bara á YouTube, hann var spurður á því hvort að varnarmálaráðandi væri með plön til að taka Grænland með valdi, og hann gat ekki neitað því, hann sagði bara við erum með plön í allt, og hann neitaði því ekki, hann játaði því heldur ekki, en þarna náttúrulega töluð spenna, og já,
Og svo náttúrulega liggja Danir af Eystrasaltinu og það náttúrulega siglingarleið og annað orðið mjög hættuleg svæði, það er ekki landamæri, en það orðið hættuleg svæði og Noregur að vísa með stutt norðurlandamæri við Rússland. En svo það löndin sem hún nefndir þetta í söðri eins og Spánn og Portúgal og Frakkland. Þessi lönd öll í eitthvað 2%. Bretland með 2,4% af vergri landsframleiðslu til varnarmála með þetta árið áætlunin. En ég meina, þó að Spánn sé bara með 2% og Trump bara tala að henda þeim út úr NATO og setja tolla á þá, að Spánverjar hafa undanförum 10 farið úr innan við 1% og stefna því að þessu var að fara í 2%. En þeir hafa verið að auka verulega mikið sín útgjöld. En þeir voru allavega nægilega heiðarlegir þegar mætti að síðast NATO að segja að þeir hafi ekki efnað þessu. Þeir eru bæði í landi með mjög þunga opinbera skuldabyrði og svo náttúrulega ríkisfjármálin þeirra í verulegu ólagi og þeir bara ráða ekki við þetta. Þeir eru samt á 10 ára tímabili að tvöfalda hlutfalli, fara innan við 1% í 2% með við þessa áætlun. Þannig að þeir eru að gera töluvert mikið, en þeir eru bara nægilega heiðarlegt að segja að þeir ráða ekki við þetta. Ég held að sé augljóst að landið svo Frakkland, það sem eru bara óeirðir eða mjög erfitt ástand og maður sér ekki hvernig Macron ætlar að lifa af sem forseti mikið lengur, búin að vera með 5 forsætisráðherra á innan við 2 árum held ég. Svo Bretland í vondri stöðu, þeir eru reyndar að koma í 2,4% og svo Ítalía mjög skuldug og í erfiðri stöðu og Portúgal að fara í 2%. Þau hafa öll gert töluvert en þau eru samt öll langt frá markmiðinu og Pólland komið í Pólland komið í þeir eru komið töluvert langt í 4,5%, þeir eru komið lengst allra. Þannig að þetta alveg rétt sem hún segir, ef þú ert Pólland 40 milljónir manna tæplega og Spánn 50 milljónir. Þetta ekki lítið lönd, þetta eru stórlönd, það vísu ekki í ríkasta flokknum, en þetta allt saman töluvert mikilvæg lönd. Að það allt annað viðhorf í Póllandi gagnvart Úkraínustríðinu heldur en á Spáni. Ég held að þeim í Madrid finnst bara alveg fjarstæðukennt að þeir sjáu rússneska skriðdreka fara inn á Spán eða herskip koma þarna að ströndinni. Ég held að þeim finnst það fjarstæðukennt og ég held að ég vil eins og Portúgal sem að fyrir 2%, þeim dettur þetta ekki til huga. Þannig að þú sér það gríðarlegu munur, það alveg helmingsmunur á því hvað þau leggja til og það bara alveg eðlilegt og ég meina og Bandaríkin sjálf ekki nema 3,22% og mér skildist að Donald Trump að hann ætlaði ekkert að fara með 5% með Bandaríkin. Raukin voru þau Bandaríkin búin að vera að borga 5% svo lengi en það svo mikið meiri heilnend svo lengi, svona 3,3% að ég sé ekki að þeir séu, það ekki á milli frá 2023, 2024, 2025 þá bara eiginlega framlag Bandaríkjanna alveg óbreytt í vergri landsframleiðslu, hlutfall af vergri landsframleiðslu. Þeir eru ekki að auka við sitt, menn þú sérð alveg greinilega að það eru lönd og ekki síst til og svo Danmörku og Noreg, þau eru að taka þetta töluvert alvarlega, ekki eins mikið í Finnlandi og Svíþjóð, en þessi stóru lönd eins og Frakkland, Ítalía, Spánn, þau bara geta þetta ekki, þau myndu þurfa að gera svo mikla breytingar því þessi lönd eru öll, þetta er þjóðir eldast og þegar þú ert komið með þá stöðu að þú ert að herra hlutfall þjóðarinnar að vera eldra og þá náttúrulega bara gerist með aldrinum með einstaklinga að þau þurfa meiri heilbrigðisþjónustu og svo fyrir fólkið á eftirlaun og þeir eru allir með einhvers konar velferðarkerfi, sérstaklega eins og Þýskaland og Frakkland með einhver velferðarkerfi að velferðarkerfin verði ósjálfbær. Þú getur verið með velferðarkerfi ef þú ert með mikið af ungu fólki sem að vinna og að borga háa skatta sem getur borga eftirlaun og heilbrigðisþjónustu fyrir eldri hluta þjóðarinnar en þegar meiri hluti þjóðarinnar verður í kategóríu að þurfa meiri heilbrigðisþjónustu og eftirlaun og alls konar félagslega þjónustu að þá getur ekki borið þetta uppi lengur. Og ef þú ætlar líka bæta því við ofan á þetta að fara með útgjöld til varnarmála sem eru kannski 10-12% af vergri landsframleiðslu 10-12% af ríkisfjármálunum segjum að ríkið sé með svona 35-50% af vergri landsframleiðslu séu laun og starfsemi ríkisins fyrir lönd sem eru 40-50% þá ertu að fara að tala 10-12% eða eitthvað svoleiðis hlutfall af ríkisútgjöldum til varnarmála fyrir lönd sem í algjörum vandræðum af því að tekjurnar eru að minnka, þjóðirnar eru eldast, útgjöldin eru að aukast
á þess að gera nokkuð skapaðanlut og alltaf að bæta þessu við. Þetta ekki hægt, en það var Spánn bara sagði það. Þetta voru einu sem þorði að segja þetta, en auðvitað vita hinir þetta, þeir bara vil ekki segja þetta því að þeir vita að Trump myndi bregðast mjög hart við. Og þú sér náttúrulega Donald Trump, hann kemur ekki saman ríkisfjármálum heima hjá sér. Það government shutdown, síðast í yfir sig að vera að loka, ríkisstjórnin stölu verið litið loka vegna þess að það ekki að koma saman fjárlögum. Þeir hafa ekkert, en það sé ég enga tilburði á þessum töflur frá NATO að þessi auka sín útgjöld til varnarmála, þeir eru auðvitað náttúrulega landið óbúðslega ríkt og svo þetta, þeir eru yfir 3%, en þetta eru miklar upphæðir, en þeir eru ekkert, maður sér enga tilburði að þeim að fara í 5%. Nei, ég fletti þetta upp í Alþjóðabankanum, sjá hérna útgjöld til hermála. Mér langaði að skoða Írland sem ekki í NATO. Það er 0,2% af landsframleiðslu sem að fara í hernaðarútgjöld meðan það eru 2,3% hinum megin hérna hjá Bretunum. Ég bara leyfa Írunum að fljóta þarna með að þeir taka ekki þátt í þessu. Nei, þeir eru með hlutleysi stefnu og ég held að þeim finnist voðalega fjarlægt að það sé ráðist á þeir, alveg sem tekur Ísland, reyndar við erum með örgari stöðu að því leyti við, það má svo sem deilan það hvort að varnarbandalag auki öryggi, það getur gert við að skotmarkin, við upplifum það heldur ekki, ég held að Íslendingar upplifi það ekki, að það sé neitt líklegt að sé ráðist á okkur, við erum í allt annari stöðu heldur en Noregur og Danmörk eða talanlega Finnland, allt annari stöðu og þessi tala sem hún ekki á listanum, ég bara með tölur yfir NATO-ríkin sem ég að vitni í, en þeir upplifa það bara ekki að það sé einhver yfirvofandi innrás frá Rússlandi inn í til þeirra. Íratum gera það ekki og ég held að við gerum það ekki heldur. Ég meina þess vegna skiptir miklu máli fyrir landið svo Írland og Ísland og Möltu og Austurríki og að vera ekki að skipta sér á mikið af þessum málum. Ég meina, auðvitað viljum við hjálpa Úkraínu þó að við höfum engar skuldbindingar gagnvart Úkraínu út af NATO. Nákvæmlega engar. En við höfum hjálpað þeim, það bara byggja hvernig við gerum það. En mér hefur alltaf fundist og reyndar ríkisstjórnin ósammála okkur það að við eigum að gera það ekki á hernaðarlegan hátt, það er náttúrulega sérstöðu og ef við erum ekki tilbúin að fara að herfa þess, náttúrulega okkar verka landsframleiðsla, hún er svo lítil í heildina, þetta myndi ekki skipta svo miklu máli. En ég held að þeir upplifi sig ekki þannig að þeir bara sjá herskip koma að Írlandi til að taka Írlandi. Þess að það þetta ábúðslega ósamstæður hópur. Þú sér það líka þegar það kemur að því að fjármagna, fyrir Úkraínu búið stofna sjóð sem eitthvað $2 milljarðar. Þá þetta Norðurlöndin, reyndar Hollandi í þessum pakka og svo Kanada. Við erum í þessu pakka, það kom fram hjá Þorgerði Katrínu eftir fundinn að við munum leggja fé, hún sagði náttúrulega ekki upp að hérna, en við ætlum að halda áfram að kaupa vopn og senda á vígvöllin, þó svo að við komum fram svo sem í öllum könnunum að almenningur er mjög á móti því. Já, við getum alveg lagt, af því að eins og ég hef oft sagt, þá eru vandamálin í Úkrænumönnum ekkert síður mannafli og einhverja meira vandamál heldur en vopnið sem þeir eru með. En íslenska ríkisstjórnin, hún vill ekkert hlusta á það og hún telur eflaust að okkar framlög séu táknræn, en ég held að loka sendiráðum í Moskvu sem átt að styrkja okkar stöðu, að kaupa vopn þegar við getum gert aðra hluti sem skipta ekkert minna máli og það vita allir að við erum herlaust og vopnlaus þjóð. Mér finnst þetta að vera ekki sína mjög góða dómgreind. Mér finnst ekki, þjónar ekki okkar hagsmunum. Ég er ekki að segja, ég skilji ekki sömuleyti við, ég býst þér á þeirra að segja, ok, við erum bara með táknrænt framlag til að sýna samstöð og hún er örugglega undir mikilli pressu frá, ég veit að framkvæmdastjóri NATO hefur búin að vera að hringja í allar áttur og þrýsta á öll löndin. Þannig að það getur vel verið ríkisstjórnin með þessu svo, ok, við bara verðum með í þessu táknrænt en þetta er ekki miklu peningar. En ég er samt sem áður að segja að við getum alveg verið með myndarlega aðstoð til Úkraínu sem nýtist landinu hernaðarlega án þess að koma með fara í vopnakaup. Sem ég held að sé bara, það er á skjön við okkar sérstöðu. Við höfum alltaf sagt, við höfum sérstöðu. En það er eins og ríkisstjórnin sé einhvern veginn að koma því á að við séum ekki með sérstöðu. Og ef það tekst,
þá endar bara með því að vera sagt þið hafið enga sérstöðu lengur, þið eru að kaupa vopn, þá getið þið alveg verið með her og þið getið alveg farið í 5% eins og aðra þjóðir. Og Donald Trump segir það bara núna alveg fullum fetum á hverjum fundinum með öðrum að öll NATO-ríkin hafi lofað að fara í 5%, þá öll lendi nema Bandaríkin, því að ég held að Bandaríkin, ég sé enga tilbyrði þáttu á þeim ennþá allavega, en hérna, hann undanskilur ekkert Ísland í því máli. Nei, það kom fram á þinginu í vikunni að þá var Sigmundur Davíð Gunnlaugsson sem formaður Miðflokksins, hann var að segja að ríkisstjórnin ætti að tala við Trump og að bjóða honum hingað og hvort hann var að stinga böði að bjóða honum í golf og eitthvað slíkt. Og Kristrún svaraði því forsætisráðherra að þau varu svona að eiga samskipti við hann. Myndi mann á það sem að John Bolton sagði hérna fyrir ekki svo löngu síðan að Íslendingar ættu alls ekki að vekja athygli á sér hjá Trump vegna þess að það myndi leiða til þess að hann myndi rukka okkur pening fara upp í 5% og hann brást við hérna gagnvart yfirlýsingum forsætisráðherra Spánar með því að segja að hann var að íhuga refsitolla á Spán sem kannski erfitt vegna þess að Spán inn í Evrópusambandið, þá vil hann líklega setja refsitolla á Evrópusambandið í heild og eða að henda Spáni út úr NATO. Þetta var í fréttum vikunar. Já, þú sér það sko, Spán 40 milljónir manna og hann getur tuskað þá til svona, henda þeim út úr NATO, þetta er náttúrulega hótun og hérna og leggja þá tolla, ég er ekki sem að Trump viti það sko að Evrópusambandið er tollabandalag, það sem er sameiginlegur tollur og hérna þannig að þetta er svona, skilurðu, mjög furðulegt, en hvernig heldur hann að fara þá við forsætisráðherra Íslands, ef hann fer svona með Spán sem Spán 50 milljónir manna hér þetta er fyrir eitthvað stórt land. Ekki stórir eins og Frakkar og Ítalir en þeir eru stórir. Hvernig heldur að fara með Ísland? Ég er alveg sammála John Bolton, það síðasta öllu sem þú vilt gera er að vera áberandi þegar þú ert lítill og veikur í svona leðjuslag. Og Trump, hann ber ekki virðingu fyrir neinum öðrum en þeim sem er sterkur og stór. Hann ber virðingu fyrir Kína, hann ber virðingu fyrir Rússlandi og sést hvernig hann hefði ekki búið, það hefði enginn við Evrópu leiðtóki fengið aðra þessi móttökur í Bandaríkjunum eins og Putin, hann ber virðingu fyrir honum, hann ber virðingu fyrir leiðtoga Norður-Kóreu, hann ber virðingu fyrir prinsinum í Sádi-Arabíu, hann ber virðingu fyrir svona sterkum aðilum, hann ber enga virðingu fyrir veikum aðilum sem vil ekki borga reikningin sinn og hann myndi bara segja við því bara borgi, you pay your bill, það er hans skilaboð og það síðasta að mínum dómi, og ég heyrði þetta sem að þú ert að segja, það væri það síðasta öllu, ég sammála John Bolton var fyrst í þjóðaröryggisráðgjafi hérna Donald Trump og ég er algjörlega sammála honum og ég nefndi annað dæmi, ég er í Austur-Asíu og land sem ég hef oft komið til sem heitir Singapúr, sem er lítið land, sem er líka 6 milljónir manna, þeir eru með til reynda mjög öflugan hér með við stærð, en þeir segja alltaf þegar að koma upp stórvelda átök, til dæmis átök betið Bandaríkjana og hérna og Kína, þá vilja þeir vera í skugganum, þeir vilja helst ekki láta sjá sig, þeir vilja halda sér algjörlega til hlés og það eru fáar þjóðir í heiminum klókar í hérna alþjóðasamskipti svo Singapúr. Þeir eru mjög klókir, þetta er ríkasta í verkefni landsframleiðsla ríkasta landið hérna á svæðinu. Þetta er lítið, þetta er svona álíka fjöldi og Danmörk, eitthvað svoleiðis, 5-6 milljónir. En we want to be in the shadow. Þeir vilja vera í skugganum, þeir viljum ekki, þegar að koma átök þá halda þeir sér alveg til hlés og vilja ekki láta vekja athygli á sér og allra síst vilja þeir fara að láta tefla sér með Bandaríkjunum, þeir kaupa bandarísk vopn, F-35 orðstöður til dæmis, þeir vilja alls ekki láta tefla sér á nokkurn hátt með Bandaríkjunum þannig að þeir séu á móti Kína eða eitthvað slíkt, þeir algjörlega halda sér til hlés, vera í skugganum, en mér skilst það eins og sumir íslenskir stjórnmálamenn vilja bara vera eins og rokkstjörnum í hérna í sviðsljósinu. Þegar að við erum með mjög veikan málstað og Donald Trump er businessmaður, þú bara borgar þinn reikning og það fyrsta sem að kæmi ef hann færi að halda fund með Íslendingum, ég ætla bara að vona að hann komist ekki svo neðarlega á listan á meðan hann er forseti og hann fari að horfa á Ísland, að þá náttúrulega myndi hann sjálfsögðu segja að þið eru ríkt land, þið hefið alveg efni á því að borga eins og aðrir og þið verðið engir svona free riders, þið verðið ekki neinn laumufarþegar. Það er það sem hann myndi segja. Ég get ekki ímyndað mér að Donald Trump myndi segja það. Að við verðum undanskilin og þess vegna er það síðasta öllu sem þú vilt gera og ég er algjörlega sammála John Bolton
með fullir virðingu fyrir íslenskum ráðherrum að hann algjörlega með þetta á hreinu og algjörlega með þetta rétt. Fyrir utan það að hann sagði það sem við vorum búin að segja löngu áður, að hann myndi leggja áherslu á að ef að það kæmi að því að við ættum að gera eitthvað, að þá erum við tilbúið með plön hvernig við ætlum að hjálpa til á norðurslóðum og þá hvernig við getum elt björgun og öryggi og eftirlit á norðurslóðum og þá væri þetta aðalega að við myndum byggja upp á landhelgisgæslu. Það er það sem hann nefndi og ég heyrði alveg á John Bolton að hann vissi algjörlega hvað hann var að tala varðandi Grænland og varðandi Ísland. Hann var mjög vel inn í öllum málum. En þannig að þú nefndir þarna Kína, það er líka tíðindi þar fyrir viku eða svo, að þá lýstu kínversk stjórnvöld yfir að þau var að endurskoða útflutning af fágætum málmum og hljómaði nú svona eins og það væri sérstaklega til Bandaríkjanna. Trump brást við með því að hóta 100% auka tolli á Kína sem að í samtölum okkar að við vorum að tala okkur inn á það að væri erfitt að sjá fyrir sér að Bandaríkin myndu gera vegna þess að það væri eiginlega augljóst að það myndi skada Bandaríkin meira heldur en Kína. Að einhver leyti þá er afstaða Kínverjana í þessu svolítið athyglisverð að þeir mæta þessum hótunum Bandaríkjana með svona koma með sinn leik augljóslega með skilaboðum að þeir ætli ekki að láta hótanir Trump beygja sig. Þannig að þarna er orðið svona svolítið spennandi, svona spenna þarna á milli. Einhver leyti gætu Kínverjarnir vera að hugsa svo að það bara er í þeirra hagsmunir að beygja sig ekki fyrir Bandaríkjunum, en að gera það líka með þeim hætti að önnur lönd sjáu eitthvað svona fordæmi í því til þess að búa til eitthvað svona blokk eða hóp ríkja eða bara vera fyrirmynd annarra ríkja að láta ekki Bandaríkin kúga sig. Já, þú sér til dæmis munin á Kína og Evrópusambandið. Þegar Trump er að tala við Evrópusambandið að þá tuskar hann bara Ursula von der Leyen til bara eins og hún bara gerir eins og hann segir henni 15% á Evrópusambandið. Þetta er helstu bandamenn Bandaríkjanna sögulega, helstu bandamenn farið illa með þá. Og þeir eru náttúrulega á hnjánum út af þó að þessum blaðamannafundi sem var haldið við framkvæmdastjóra NATO þá er náttúrulega Evrópa á hnjánum og getur ekkert gert núna. Við vill kaupa botn á Bandaríkjunum og borga tolla og lofa alls konar hlutum sem get ekki staðið við. En varðandi Kína, þá er Kína þeirri stöðu sem ég veit ekki þeir komist í. Þeir eru það sem að rare, þessi eru sjaldgæfir málmar og sem að þeir eru með sem þeir hafa yfirburðastöð í varðandi framleiðslu og flytja út í Bandaríkjana og þeir hafa brugðist við því að setja á takmarkanir og útflutning á slíku til Bandaríkjana. Og ég hef verið að hlusta bara á fjármálaráðherra Bandaríkjana, Secretary Treasury og síðan á viðskiptafulltrúa þeirra, Trade Representative sem er að semja við Kína. Svo held ég svo í lok mánaðarins á að vera fundur milli Xi Jinping og Donald Trump í Suður-Kóreu og þeir bregðast við mikilli hörku með því að takmarka útflutning á sjaldgæfum málmum til Bandaríkjanna sem er grundvallaratriði fyrir iðnaði í Bandaríkjunum og sérstaklega fyrir hergagnaiðnaðinn. Þannig að þarna hafa Kínverjar alveg svakalegt vogarafl gegn Bandaríkjunum. Og Bandaríkin hafa verið að reyna að takmarka útflutning á hátæknivörum til Kína til að reyna að hægja á uppbyggingu í hergagnaiðnaðarins í Kína með því að reyna að takmarka útflutning á tæknivörum til Bandaríkjanna. Það er sko að kalla rollback, það er að segja það er ekki bara það að halda aftur að Kína heldur að reyna að skrúa kínska hagkerfið niður. Og þetta er alveg eðlilegt í stórveldasamkeppni að stórveldið sem er númer 1, það vill alls ekki að stórveldið númer 2 verði númer 1 og muni gera allt sem þið geta að koma veg fyrir það. Og ég er ekki að segja að Bandaríkjamenn séu vondir. Ef Kínverjar verði númer 1 og Bandaríkjamenn númer 2 og svo myndi Kínverjar sjá að Bandaríkjamenn verði númer 1, þá myndi þeir gera þetta sama. Þeir myndi reyna að takmarka vöxtin í Bandaríkjunum til þess að halda forystu. Og þeir vilja halda forystu. Og þetta er bara því að þetta er bara einkenni stórvelda í þegar kemur upp svona barð. Þau har alltaf séð þetta áður þegar land sem var númer 1 verður númer 2 og þá verður alveg ofboðslega mikið spenna. En miðað við þetta vogarafl, og þú veist náttúrulega að þessi hugmyndum að beita Kínverja þrýstingi hefur líka komið frá Evrópu út á Úkraínu, það er að segja secondary tariffs, það er að setja toll á Indland, það virkaði ekki. Indverjar bara færa sér nær Rússum og sérstaklega Kínverjum.
og síðan varandi þetta með útflutninga sjaldgæfum málum og þá bara sletti bara Kínverjarnir skrúfu á Bandaríkin og þá segja Bandaríkjastjórn þá bara hvetjum við okkar bandalagsríki að hætta viðskipti með Kína. Það bara ekki hægt því að þetta svo stórt ef þeir fá ekki sjaldgæfa málma frá Kína þá munu mörg lykil fyrirtæki verksmiðjur í Bandaríkjunum iðnaði og líka hergagnaði að lenda í mjög miklum vandræðum, mjög fljótlega og þetta myndi lama alþjóðahagkerfið. Þetta svo útflutningsgeir Kína svo stærst í heimi og svo náttúrulega eins og við höfum talað áður mikil sérhæfing, það myndi fara að vanta íhluti í alls konar vörur út allan heim. Þeir tala svolítið mikið eins og þeirra í kalda stríðinu þar sem að voru Sovétríkin og Bandaríkin og Sovétríkin voru lokað hagkerfið. En nú þetta allt galið opið og nú var þetta í Úkraínustríði, þá eru menn alveg hættir að tala secondary tariff, það menn átt að sjá því að það algjört bull. Og Trump hann var svo klókur að þegar Evrópusambandið og NATO fór að tala að beita secondary tariff og svona, já ok, ég skal gera þetta en þið farið fyrst, þið byrjið á þessu secondary tariff og svo komum við. Auðvitað veit hann það að þeir munu aldrei gera þetta, því þeir geta þetta ekki. Og þeir vita að það myndi bara hrynja evrópska hagkerfið. Og þá bara segir hann, ok, þið farið fyrst og svo skulum við koma. En núna eins og hann vilji stíga fram fyrir skjöldu og fara í bara opið viðskiptastríð við Kína með því að setja á háa tolla sem að Evrópuþjóðurnar myndi ekki treysta sig að gera líka nema, ég veit ekki hvort að það má svo sem heyra það í bandarískum stjórnvöldum að þau séu að tala að einangra Kína viðskiptarlega sem að því það líklega þeir alltaf neyða Evrópu til þess að setja líka hátolla á Kína. Já, þetta verður aldrei vegna þess að þetta gengur ekki, enda Kínverjarnir fyrst að fyrra kjörtímabili Trump þegar hann var að hóta þeim að þá voru þeir vissu ekki hvernig átt að bregðast við og brugðust ekki við mikilli hörku, síðan núna bregðast þeir við mikilli hörku og ég heyrði það bara á fjármálaráðherra Bandaríkjanna og viðskiptafulltrúum eða trade representative, þeir höfðu mjög miklar áhyggjur af þessari hótun að takmarka útflutning og sjaldgæfi málmum til Bandaríkjanna og töldu að þeir myndu reyna að semja og svo líka kom Trump seinna þegar hann frétti að því hversu mikil harka í Kínverjunum sem mjög mikil, enda hafa þeir mikið vogarafl, að þá sagði að Bandaríkin vildu hjálpa Kína, þau verið ekkert að reyna að ógna Kína, þau vildu hjálpa Kína og ég meina auðvitað ekki þannig að út með stórveldi 1 og 2 þá eru þau ekkert að reyna að hjálpa hvort öðru, þau eru að reyna að grafa undan hvort öðru. Þau eru að reyna að grafa undan hvort öðru, þau eru ekki að reyna að hjálpa, en það tala svona. Þannig ég held að sé algjörlega ljós að Trump hefur ekkert vogarafl gegn Kína svona þannig að hann geti gert mikið. Hann hefur það gagnvart Evrópusambandinu. Því Evrópusambandið er í svo miklu vandræðum út af Úkraínu að það verður bara að gera eins og sem sagt. Þetta er eins og smáríki sem price taker, það verður bara að taka því sem gefið er. Ég meina lönd sem eru lítil, þeim sem það koma tollar, það bara að taka því tollin eins og hann kemur. Ég nefndi Singapúr áðan, þeir bara tóku 100% toll og gera ekki neitt, engin viðbrögð. En ef þú komin í landið svo Kína, þeir mun ekkert láta þess bjóða sér þetta. Og þeir eru ekkert háðir Bandaríkjunum eins og Evrópa hernaðarlega, þannig þeir myndi ekki, þetta verður ekki. Og þú munt sjá það í lok mánaðarins í október ef að Xi Jinping og Donald Trump hittast, þá verður ekkert gert við Kína sem verið að tala um. Og að tala að aftengja Kína alþjóða viðskiptakerfinu algjörlega fjarstæða. Það bara fáránlega hugmynd og það bara fáránlega hugmyndi svo þessi secondary tariff sem verið að tala út á Úkraínu sem ég held að ég menn séu búin að hættir að tala því sjá að það gengur ekki. En þú ert að gera ráð fyrir því Hilmar að fólk taki alltaf skynsamlegar ákvarðanir en það svo ekki. Ég lærði hagfræði og þá eru skynsamlega ákvörðunin svo þá kallaðum gains from trade, það sem ég kenni við Háskólann á Akureyri, gains of trade, þú stundar með sérhæfa sig, mikið sérhæfing og nota sína hlutfallslega yfirbyrði, svo við til dæmis við erum að framleiða fisk, við höfum yfirbyrði í því, við erum að selja hreina orku og alls konar hluti sem við höfum ákveðna yfirbyrði og lönd gera þetta og sérhæfa sig ákveðnum hlutum. Og svo stundaði viðskipti svo skiptaði á milli sín það sem kallað gains from trade, sem eitthvað hagnaður eða eitthvað svona ábati sem að þau öll fá vegna sérhæfingar og viðskipta. Þetta positive sum game, það sem allir eru betur settir. Heimurinn komin út þessum fasa. Hann komin í svona einhvern hefndarfasa, það sem eru tollar, það sem flestir tapa á, jafnvel allir, og það sem hugsunin svo, ok, það allt í lagi ef ég tapa, ef að óvinur minn tapar meira.
og við erum í besta falli í zero-sum game eða það sem enginn græðir og við erum að stefna í eitthvað sem að vera í negative sum game sem bara það sem allir tapa. En sumir tapa hlutfallslega meir en aðrir. Og Bandaríkin getur svo ok, við verðum fyrir einhverju höggi á endanum ef við förum í stríð við Kína og alþjóðlega utanríkisviðskipti muni minnka og það verður minni ábati fyrir öll lönd, en samt munu við vonandi ekki farið illa út úr þessu kynverættin. Þannig að sko, þegar hagfræðin ræður, þá ertu með positive sum game og þá eru menn að reyna að græða á viðskiptum og sérhæfingu og öllu þessu sem er verið að gera og mikill fjöldaframleiðslu, economies of scale. Þegar stjórnmálafræðin tekið við og pólitíkin tekið við, þá ertu komin í negative sum game sem allir eru að tapa og það það sem er að gerast núna. Að löndin eru fann að berjast, það trufla utanríkisviðskipti, leggja tolla, lækka hagvöxt, taka peninga framstöðuþætti úr einhverju gagnlegu athæfi, draga það inn í hernað sem er sóun og tala nú ekki það ef það leiðir til styrjalda sem líður þá til þess að viss hagkerfi eins og Úkraína sem auðlindaríkt hagkerfi, landi upp á 40 milljónir manna, 600.000 ferkilometrar, það bara eyðilagt. Þetta stemningin. Í utanríkisviðskiptum þá þetta orðið snúist alveg við. Þetta þetta hefndaraðgerðir og skemmdarverk og síðan kemur þetta líka fram í því að nota auðlindir heimsins sóa auðlindum með miklu vopnakaupum og hernaðarútgjöldum og það nú bara svolítið lögmál að ef þú ert búin að safna miklu á vopnum þá viltu fara að nota þau, þau verða notuð á einhverju tímapunkti og við erum alveg búin að sjá það hvernig áhrif þetta búið að hafa á Evrópu og Evrópa hefur ekkert efni á þessu og það verið að Seðlabanki Evrópu gefur bara viðvörun að eina aðalhættan eina Evrópusambandsins í dag sé hugsanlega óeirðir í Frakklandi. Ég meina, þetta ekkert góð staða, en það ekkert hugsun í dag, ekkert svo að eins og þessi hugsun sko, hagfræðihugsun, hún réði ríkjum á Bretton Woods-fundinum 1944 í Bandaríkjunum, þegar Bandaríkin setta á fót Alþjóðabankann, Alþjóðagjaldeyrissjóðinn og byrjuði að tala GATT sem var stofnað síðan, sem var WTO, Alþjóðaviðskiptastofnunin, þá var þessi hugsun sko að auka viðskipti, hækka algjörlega með kvóta og lækka tollan alveg niður í eins lítið eins og hægt væri, lágmarka tolla. Þetta var hugsunin sem var ríkjandi og Bandaríkin höfðu forystu og kenndu Austur-Asíu, það sem ég núna, þessi sérhæfing og viðskipti, hvað allir græddu á sig og mörg lönd í heiminum, sérstaklega Austur-Asía og Kína, fóru eftir þessari formúlu og Japan og urðu rík á þessu með gríðarlegur útflutningur og allt útflutningsdrifið. Núna þetta bara snúist við, nú verið að reyna að eyðileggja þetta kerfi. Alþjóðaviðskiptastofnunin ónýt. Stofnunin sem stefndi því að lækka og náði miklum árangri að lækka tolla út allan heim og tók Kína inn og Rússland og allt saman og lækkaði tolla sem stuðlaði að hagvexti. Nú bara búið að eyðileggja þessa stofnun og þetta allt komin mínusar í staðan fyrir plús og þetta auðvitað mun allir tapa, en það í alþjóðasamskiptum við tala relative gains og relative loss, að land sem í stórveldasamkeppni getur séð sér hagi að gera þetta ef að það getur valdið andstæðingnum meiri skaða heldur að það sjálft verður fyrir, en varðandi Bandaríkin og Kína þá held ég að ég hef enga trú á því að Donald Trump muni halda þessu til streitu eða reyna að halda þessu til streitu, en það tónninn hjá hann hefur breyst í hann að segja, ég vil bara hjálpa Kína, ég vil vera góður við Kína og hann að segja þetta því hann sennilega að það var að tala í lok mánaðarins, hann myndi hitta Xi Jinping í Suður-Kóreu og ég get ekki ímynd að vera hann alltaf að grípa til aðgerða sem leiði til þess að hergagnaðinnaðurinn í Bandaríkjunum fá ekki lengur hráefni til þess að geta framleitt vopn. Skilur þú það? Nei, en eins og það erfitt að ráða í Donald Trump að hann til dæmis hitti Putin í Alaska og virtist hafa komið á þann fund algjörlega óundubúinn
las eitthvað út úr því sem að væri að fara fram á þessu fundi sem að síðan reyndist að vera bara engin innistæða fyrir. Þannig að ég myndi spá einhverju slíku út á fundinum með Xi Jinping að Trump komi þar og haldan geti einhvern veginn heillaðan með einhverjum hætti og svo rennu fyrir honum eftir einhverja 2-3 vikur að það bara alls ekki og þá getur vel verið að hann farið yfir í einhvern allt annan gír og vilji hrekja Kína út úr því svona alheimsskipan sem að Bandaríkin byggðu upp á eftirstríðsárunum sem að Trump í sjálfu sig bara virðir á engan hátt sjálfur og þá langar mig til að spyrja því ekki þá líkur á því að flýti fyrir uppbyggingu einhver svona annars konar kerfis, ekki kannski sem að tekur yfir allan heiminn eins og alheimskerfi Bandaríkjanna gerði kannski eftir fall Sovétríkjanna en að það verði að flýti fyrir uppbyggingu einhvers kerfis fyrir Kína og ríki á suðurhveli jarðar að byggja upp einhvern form á svona alheimsskipan sem að hendar þeim betur heldur en að vera einhverju svona húskarlar í heimskerfi Bandaríkjanna. Já, sko það er náttúrulega við vitum það sko við vorum að tala Bretton Woods-fundinum heimsstyrjaldar síðari eftir sko 1945 til svona 1991 þegar Sovétríkin falla, þá var heimurinn tvískiptur. Bandaríkin hefur sett á fót svona vestrænar stofnanir eins og Alþjóðabankann, Alþjóðagjaldeyrissjóðinn, Marshall-planið fór í gang. NATO var sett á fót fyrir öryggismál. Evrópusambandið var sett á svona efnahagsstofnun, efnahagsuppbygging, sameiginlegur markaður. G7 var sett á fót og svo framvegis. Þetta eru stofnanir sem voru sett á síðan, en Sovétríkin voru með Warsaw Pact, eða Varsjárbandalagið, Comecon, sem var Council of Mutual Economic Assistance. Það voru Sovétríkin voru með sérstofnanir og þá vartu með svona tvískiptan heim. Það sem voru vestræna kerfi sem Bandaríkin leiddu, Western Order, og síðan var það Soviet Order. Það voru heimskipan Sovétríkina sem voru allt aðra stofnanir. Og þessi heimskipan, hún þannig að þetta er safn af stofnunum. Núna, síðan gerist það, Sovétríkin falla, að þá verður þessi vestræna bandarískleita heimskipan, hún verður algjörlega ráðandi til 2017. 2017 gerist það að Kína og jafnvægisgengi verður stærra hagkerfi heldur en Bandaríkin. Og þá breytist þetta aftur og þá eru Bandaríkin aftur með þessar stofnanir sem þeir eru með eins og Alþjóðabankann, Alþjóðagjaldeyrissjóðinn, NATO og Evrópusambandið hluta sem pakka G7. Og Bandaríkin eru líka í Asíu með fyrirbæri eins og Quad sem er svona samráðsvettvangur fyrir Ástralíu, Indland, Japan og Bandaríkin og í öryggismálum og svo AUKUS sem er bandalag Ástralíu, Bretlands og Bandaríkina. En svo eru Kínverjarnir komnir sem búnir að, og nú er heimurinn aftur orðinn tvískiptur, það er þessar vestrænu stofnanir sem ég var að nefna sem eru eittar af Bandaríkjunum og svo er komin annar heimur sem er leiddur af Kína aðalega, en Rússar eru með þeim í þeim pakka og þá er þetta að tala BRICS-löndin sem eru svona mótvægi við G7. Þú ert að tala New Development Bank sem er svona kallað BRICS Bank sem er í Kína sem hefur eiginlega öll tæki sem Alþjóðagjaldeyrissjóðurinn og Alþjóðabankin hafa til þess að aðstoða lönd í Asíu og víðar. Þú ert komið með Asian Infrastructure Investment Bank sem fjárfestingarbanki Asíu sem reyndar Norðurlöndin öll eru aðilar að Íslendingar keyptu hlutafé í þessu banka, við erum að gera eitthvað við eigum í þessu banka og það eru mörg lönd sem gerðust aðilar að þessu banka með þess að Bretland og mörg lönd, stór lönd sem gerðu Bandaríkin voru mjög reiðir því þegar þessi lönd gerðust aðilar að þessu banka því að vildi ekki að nýrði alþjóðlegur. Mér minnir að við höfum lagt inn 2 milljarða í stoppfé þarna á sínum tíma. Það voru töluverðir peningar, þannig við eigum hluti í þessum banka, ég veit ekki hvort við erum með starfsmenn eða neitt þarna, ég veit ekki hvort það hefur nokkuð verið, ég var sem þetta hafi neitt verið ræktað, en allavega við erum aðilar, þannig að við eigum, það fyrir örugglega íslensku ráðherra á hvern einasta aðalfund hjá þeim og svo framvegis. Og svo eru svo eru Kínverjar með Belt and Road, Belt og braut, og þeir eru líka með Shanghai Cooperation Organization. Þannig að það eru BRICS Bank, fjárfestingarbanki Asíu, það eru Belt og braut, það eru Shanghai Cooperation Organization. Þetta er bara stofnananet sem hefur orðið að nýrri heimskipan. Þannig heimurinn er ekki eins og hann var eftir heimstyrjöldina, það voru bandarísk heimsmynd, eða vestræn heimskipan og síðan sovjesk. Núna er þetta orðið bandarískt vestrænt á móti Kína og ég sé ekki að Rússar sé að reyna að búa til
sína eigin heimskipan þó að þeir séu mjög valdamiklir í Evrópu staðir í dag vegna Úkraínu þeir allavega mikill ótti við Rússland sem Evrópulönd talda það bara að Rússland minni bara taka yfir alla Evrópu, ég reyndar ekki í þeim hópi sem talda það, en allavega þarna komið stofnananet sem að Kínverjar eru búin að koma á fót og þarna bara 80-85% af öllum mannkyninni borð í þessum stofnunum og til dæmis Tælanda sem ég núna, þeir vilja komast í BRICS. En þeir eru samt þeir eru með samning varðandi varnarmál við Bandaríkin frá 1954 og eru til dæmis að láta, að kaupa vopn frá Bandaríkjum en þeir kaupa vopn frá Kína líka, en svo þeir láta Bandaríkin þjálfa fyrir sig hermenn og eru í alls konar samstarfi við Bandaríkin, þeir eru í samstarfi við Bandaríkin varðandi að hreinsa jarðsprengjur við landamæri í Myanmar, Laos og Kambódíu og eru vinna með Bandaríkjunum en eru að vilja komast inn í BRICS til að hafa betri aðgang og þá eru þeir að hugsa betri aðgang vegna viðskipta við Kína en þeir eru líka ágætt í samstarfi við Rússland, það engin viðskiptabann en neitt slíkt hér gagnvart Rússlandi, þannig að Rússland eru vel með í þessum pakka og við sáum til dæmis núna þegar að Donald Trump fór að hóta Indlandi varðandi tollana að þá var Módi sem hafði ekki hitt Xi Jinping, leiðtoga Kína árum saman, allt í einu mættur á Shanghai Cooperation Organization fund til að hitta Xi Jinping og Putin. Þannig að eina sem þessi refsitollar gerðu var það að hann fór bara að tala við Xi Jinping eins og þeir vera aldavinir. Það spenna alltaf verið mikið spenna á milli Indlands og Kína og enn landamæradeilur og alls konar vandamál. Að þarna voru þeir mættir eins og aldavinir og þannig að þarna var Indland líka komið inn og þetta er alveg sérstaklega slemt því að ég var að tala Quad sem er svona öryggissamráðsvettvangur fyrir Ástralíu, Indland, Japan og Bandaríkin og þarna voru Bandaríkin búin að ná Indlandi inn. Indland hefur alltaf viljað vera hlutlaust, Indland 1,5 milljarðar manna hér bil og þeir vilja bara spila frítt og ekki vera háðir neinum og eru náttúrulega þeir segja að þeir séu fjórða stórveldi, Bandaríkin, Kína, Indland og Rússland og þarna er Indland sem var komin í Quad með Bandaríkin allt í einu farið að mæta á Shanghai Cooperation Organization meeting í Kína. Þarna er búið að hrekja þá í fangið á Kína og þetta er það síðasta öllu sem þú vilt gera ef þú ert Bandaríkin að gera Indverjana reiða og þá ertu búin að veikja bandalagi Bandaríkjana í Asíu. Þannig að maður skilur ekki hvað þarna er á seiði. Þetta þjónar ekki hagsmuni Bandaríkjanna frekar en þessi hugmyndum að leggja ofurtolla á Kína og sé því það að þetta hérubil einokun Kína á mörgum sjaldgæfum ámur sem Bandaríkjanna þarf alltaf að vera skrúa fyrir það og nú eru Bandaríkjamenn í paniki eða ég er miklu áhyggjur af því. Vonandi tekst að leysa það í lok mánaðarins í Suður-Kóreu. Og ég spái því að það muni fást samkomulag milli Bandaríkjanna og Kína sem verður nokkurn veginn bara óbreytt ástand. Ég hef enga trú af því að báðir aðilar muni sjá þá á endanum að þetta gangi ekki. Og það er alveg rétt sem hún segir með Donald Trump að hann er ekki maður sem vinnur út smáatriðin. Þess vegna hefur hann þegar hann talaði að leysa Úkraínustríðið á einhverjum einum degi eða eitthvað, eða yfir áður en að fara í Hvítahúsið, auðvitað var þetta bara gekk þetta ekki upp og hann hefur ekki náð neinum árangri. Þú sér þegar kom upp átök milli Kambódíu og Tælands ekkert fyrir löngu síðan að þá hótaði hann tollum. Það hafði áhrif en það sem réð úrslitum var það ASEAN sem er stofnun Suðaustur-Asíuríkja að þar var maður sem heitir Anwar Ibrahim sem er forsætisráðherra Malasíu sem að gat gert samkomulag með öllum þessum smáatriðum og öllum þessum viðkvæmum málum sem bæði í Tæland og Kambódíu voru óánægð með en þau sáu þetta er ekkert gott fyrir okkur en þetta er skárra heldur en að fá yfir okkur stríð sem myndi standa í 2-3 ár eða eitthvað og valda mikilli eyðileggingu. Þetta myndi Tæland vinna það stríð á endanum en það er mikið tjón en þetta var munin, Donald Trump hann var eins og fíll að hann hótaði þeim tollum og það skipti máli því þau fóru 39% tollum í 90% sem er miklu skárra sem hann lækkaði tollunum 39 í 19 ef þau myndu ekki berjast og en það var einhver sem að vann alla heimavinnuna og öll smáatriðin en það er ekki til í Evrópu. ASEAN,
þar svona pragmatismi að þeir fundu samkomlag og öll ASEAN-löndin voru algjörlega samstíga það yrði að semja, þó að það væri vondur samningur, þó að það væri vondur Kambódía að vera hundóanað og Tæland hundóanað með þetta, eða þess að vildu voru ekki sérstaklega ánægð með þetta, en þess að þetta er skárra og öll ASEAN-löndin voru sammála það og Kínverjar, þeir eru með svona non-interference policy, skiptast þeir ekki beinlínis af þessu, en þeir senda við skilaboð að þeir þurfið að semja og lýstu við sérstaklega stuðningi við Malasíu og þeir eru í formennsku ASEAN og Anwar Ibrahim, þeirra aðgerðum, settu þrýsting á að þeir verðið að semja, en þú sérði í Evrópu þegar það kom upp átök, að þá er sagt ok, það má ekki breyta landamenn, sem ég er alveg sammála, það á ekki að ráðast á önnur lönd, sem ég er alveg sammála, en þá er sagt ok, vistu viðbrögðin, ekki semja, þið farið í stríð og þið vinnið stríðið, þið fáið bara réttu vopnin hérna hjá okkur og þið segrið Rússland á vígvellinum, þó að Rússland sé með kjarnagóp, 6.000 kjarnagóta, þið bara segrið þá, þetta er allt þessi hugsað, algjörlega mun á hugsuninni. Það datt engum til hugar að segja við Kínverjum þetta ekki til hugar að segja við, sko, það er álíka mikið fólksfjölda og munur og stærð og hagkerfi og fólksfjölda milli Tælands og Kambódíu og Rússlands og Úkraínu. Það er álíka mikið mun, hlutfallin svipuð, var þetta stærð hagkerfisins og fólksfjölda. Það er álíka mikið munur. Þá hefði Kínverjum sagt þau bara Kambódíu, ok, við bara látum ykkur hafa réttu vopnin og þau bara farið og sigrið Tæland, því Kambódía er algjörlega í bandalagi mjög ákveðið með Kínverjum. Það datt þetta engum í hug að segja þetta við Kambódíu, þau fá bara réttu vopnin og þau vinni bara stærðarlandið. Pressan var öll á friðarsamninga og jafnvel og sagt ok, þið fáið samkomulag sem ykkur báðum þykir vera vont, en það er skárra og í alþjóðasamskiptum þá ertu yfirleitt ekki að velja milli ykkur á góðra kosta. Þú ert með damage control, þú ert að velja skárri kostin af vondum kostum. Og þarna var það gert. Hins vegar varðandi Úkraínu, þá var hægt að semja held í Istanbúl fljótlega eftir að stríðið hófst, en þá var hugmyndin nei. Rússland er vondi kallinn sem ætlar að breytast í stórveldi og taka alla Evrópu og bara allan heiminn, eða ég veit ekki hvað, og þið sigrið stríðið. En núna reyta tónn orðin svo að því Bandaríkin eru hætt að íta Úkraínustríðið frá sér og segja bara Evrópusambandið ok, þið skulle bara vinna þetta stríð, en þið gerir það á ykkar eigin kostnað, þið skulle selja ykkur vopn ef við eigum við til, en þið skulle gera þetta sjálf bara og þið getið gert þetta, auðvitað vita þeir geta þetta ekki og svo segja líka ok, við skulum leggja á sekundari þar sem þið gera þetta fyrst og svo núna talar Evrópa um það nei, nú viljum við semja og vopnahlé en ekki friðarsamninga og þá er enginn í þessum hópi sem að gera það sem ASEAN í Asíu gerði, það er að búa til friðarsamkomulag sem að bæði löndi voru óánægð með en ákvað að fallast á og það var ekki sameiginlegur þrýstingur á að semja. Þarna í Evrópu er þannig að við skulum berjast, við hjálpum litla landinu til að sigra stærra landið. Skýt með það þó að þeir séu kjarnorkuveldi, því þeir mun aldrei nota kjarnorkuvopnin þó að það séu að tapa stríðinu og það er hugmyndi frá þeim. Þetta er miklu munurinn og svo er þetta með Donald Trump sem hann má eiga það sem hann á því hann er búin að ná vissum árangri í Miðausturlöndum, það sé mjög brothætt, hann hefur gert það, hann verður að eiga það sem hann á, Biden gat það ekki, hann náði vissum árangri þar, en hann er ekki maður sem að býr til fer í smáatriðin og Evrópa gerir það ekki, það er ekkert land í Evrópu og Evrópa segir bara fyrst vinnið í stríðið eða segir bara vopnahlé, engir friðarsamningar og föllust ekki á nein rök Rússa, engin, við ræðum þau ekki einu sinni bara vopnahlé og þá verður þetta bara sjálfvelda og þó ég hefði séð framkvæmdastjóra NATO, hann bar sig ansi vel á þessu blaðamannafundi sem var í gær sem ég horfði á, hann bar sig ansi vel en Evrópa og Úkraína hafa aldrei verið fjær því að ná árangri í að ljúka þessu stríði núna, það er ekkert í spilunum sem bendir til þess og það er enginn sem þeir eru ekki eins og að hugsa friðarsamninga ekki eins og að hugsa hvað geti litið út, heldur ekki Úkraína og Bandaríkjamenn eru búin að sjá þetta og þá bara skella þeir í lás og segja ok, við erum hættir þið getið unnið stríðið ef þið haldið að gera það en þið gera þá eigin reikning og við erum að fara Þarna ertu með dæmi kannski leiðtogarnir í Evrópu sem að hafa fylgt þessari stefnu
og haldi sér svo lengi við hann að þau geti ekki farið út úr henni og geti ekki horfst í augu við kannski sem að blasir við mörgum að ef einhver að vinna á vígvellinu þá verður það Rússar, þannig að staða Úkraínu verður bara verri og verri eftir því sem að tími líður. Þegar Bandaríkin búin að draga sig út úr þessu þá þarf Evrópuþjóðirnar að fjármagna stríðið með kaupum vopnakomi frá Bandaríkjunum. Það er ekki samstaða að taka gjaldeyrisvarasjóði Rússa sem eru geymdir í belgísku bönkum, þannig að þá verður að gera þetta út úr skattfé landana sem er erfitt að sjá að sé að gerast og það hefur bent á það í síðustu viku eða í þessari viku að framlög til stríðsins hafa minnkað á undanförnum mánuðum eftir að Bandaríkin drógu sig úr hlé, þannig að Evrópa hefur ekki undan, þannig að það mun öllu líkir leiða til þess að staðan á vígvellinu verði ennþá verri, en eins og stjórnmálastéttin hún bara er búin að tala svo lengi sigur í stríðinu og að megi alls ekki semja, það er eiginlega ómögulegt fyrir hann að bakka út úr þessu. Ég tek þetta sem dæmi vegna þess að þú ert að tala viðskipta stríðið milli Bandaríkjanna og Kína áðan og að það gæti ekki stigmagnast vegna þess að Bandaríkin myndu skaða sjálfa sig meira. En ég tek dæmi að hvernig Evrópuleiðtogarnir hegða sér að það er oft þannig að þetta stigmagnast með einhverjum hætti og menn taka ákvarðanir sem að gagnast þeim í raunverulega ekki og sömuleyti má horfa á samskipti Bandaríkjanna og Kína á undanförnum árum að það sem er látið vera sem svona upptaktur af einhverju viðskipta stríði og jafnvel bara alvöru stríði við Kína, að við verðum að halda Kína niðri, Kína má ekki vaksa umfram okkur, að þá er eiginlega allt sem að Bandaríkin gera flýta þeirri þróun, eins og til dæmis að á sama tíma þeir eru að veikja alheimsskipanina sem að Bandaríkin komu á eftir stríð, að þá eru þeir að setja refsitolla á Indland sem að rekur Indland í fangið á Kína. Þeir eru með refsiaðgerðir gegn Rússlandi sem að ýtir Rússlandi í fangið á Kína, bæði hernaðarlega og viðskiptarlega og sjálfur sér þá hafa þeir kveikt á og ýtt undir uppbyggingu á einhverju annari heimskipan til valkostar við þeirra þá heimskipan sem að þeir er þeirra heimavöllur en þeir á sama tíma eru raunverulega ekki að rækta því að Donald Trump held ég að fyrirlítir allar alþjóðlega stofnanir og vill helst ráða skipan heimsins í samtölum við Putin og forseta Kína og kannski einhverja svona aðra stóra kalla í heiminum. Þannig að einhver leyti þá stefna Bandaríkjanna er ekki að þjóna Bandaríkjunum. Nei, sko, Trump hugsaði eins og fasteignarsali, hann heldur að það sé hægt bara persónuleg vinátta manna að hún hafi eitthvað að segja. Trump, hann sagði á fundinum í Alaska hef ég heyrt sko að Putin vildi gera eitthvað fyrir sig og vildi væri vinur sinn og vildi gera eitthvað fyrir sig og svona í alþjóðasamskiptum þá er engin svona vinátta. Í alþjóðasamskiptum þá er bara harka og samkeppni. Það er ekki vinátta. Vinátta hefur voða lítið að segja í alþjóðasamskiptum, mjög lítið að segja. Þetta snýst bara hagsmuni og samkeppni milli aðila og það er engin bróðir í leik, það er ekkert svoleiðis. Þannig að það Trump var með þessa hugmynd. Ef þú veist að tala varðandi stríði í Evrópu þá er verið að tala núna að búa til sameina sjóð til að kaupa vopn á Bandaríkjunum og það er verið að tala einhverja $2 milljarða sem er töluverðir peningar. Og þetta koma frá Danmörku, Noregi, Svíþjóð held ég og Hollandi, eitthvað Þýskalandi. En það var ekki, svo var eitthvað fleiri lönd sem voru komin inn í pakkan. Sagði framkvæmdastjóri NATO, hann sagði tilgreindi hvaða lönd það væru. En sko síðasti pakkin sem að Biden fikk í gegnum bandaríska þingi var $60 milljarðar. $60 milljarðar. Og ef það var að segja mér það að Úkraína gat ekki unnið stríðið við Rússa þegar hún var að fá $60 milljarðar frá Bandaríkjunum, ef hún er að þá að fá 2 milljarðar frá Evrópu og Bandaríkin búin að segja sig frá stríðinu, hvernig á það að vinnast? Það blasir við. Þetta er fáránleg hugmynd og það hallar stöðugt meira á Úkraínu. Við vitum ekki hvernig þetta endar en það er greinilega stefnan að reyna að halda þessu áfram eins lengi eins og hægt er og auðvitað það getur þetta enda ansi illa fyrir NATO ef stríðið tapast algjörlega. Og en ég meina mér hefur alltaf fundist alveg frá það upphafi að þetta stríð myndi að það hefði þurft að gera sem var gert þarna í Asíu
að slökkva á þessu eins fljótt eins og mögulegt er, og það voru öll Asíuríki hérna algjörlega sammála um að þetta slökkva á þessu eins fljótt eins og mögulegt var. En það er ekki það sem að maður sér í Evrópu sú hugsun, og það er líka það var líka það sem að Angela Merkel var að segja með í viðtalum við podcastið í Ungverjalandi sem var mikil frétt fyrir svona 10 dögum síðan. Hún var að segja að við höfðum möguleika á slökkva á þessu áður en að koma að innrásinni. En það var bara ekki vilji til þess í Evrópu að mæta Rússum á diplomatískan hátt. Heldur var hernaðaríkjan, eða það að mæta, bara láta hart mæta hörðu, var orðið ríkjandi og þess vegna fór sem fór. Já, hún nefndi dæmi, hún nefndi sérstaklega Pólland og Eystrasaltsríkin, Eistland, Lettland og Litauen. Ég var að hlusta einmitt á George W. Bush sem var forseti á þessum tíma, forseti Bandaríkjanna, og takti því að Putin var á þessum fundi í Búkarest 2008 þegar það talaði að Úkraína færi inn í NATO. Hann var á þessum fundi. Ég meina, ég sótti NATO-fundi þar sem forsætisráðherra Rússlands var. Hann var á þessum fundi og svo vildi Merkel 2021, þá vildi hún fara, þetta var undir lok tímabilsins sem hún var kanslari, fara að semja og finna einhvern samningshlut, og Þjóðverjar voru byrjaðar á slíkum hlutum, jafnvel að reyna að auka viðskipti við Rússlands til að gera Rússland háð sér efnahagslega, og það myndi stuðla friði. En hún sagði að Eistland, Lettland og Litauen og Pólland, og það sama sagði George W. Bush, að Merkel var alveg brjáluð á þessum fundi, og George W. Bush var mjög reiður, þetta er bara viðtal sem er á YouTube, hann var mjög reiður út í hana út af því að hún hefði sett fótinn fyrir þetta að Úkraína færi inn í NATO, og þá var hugmynd George W. Bush forseti Bandaríkjanna að þetta væri svo gott fyrir lýðræði, það væri verið að taka lýðræðisríki sem náttúrulega voru bara einhverjum ólíkarar sem réðu öllu þarna og stjórnuðu öllu, það var ekkert lýðræði þarna og áttu þingmennina líka, og þetta var svo gott fyrir lýðræðið, og hann pressaði, og það var allra aðla Bandaríki sem höfðu að segja þetta, og þetta var ákveðið, en það var aldrei neins samstaða í NATO þetta mál, og enda náttúrulega ef að NATO hefði alltaf að leipa Georgíu og Úkraínu inn í NATO, þá hefðu getað gert það á þessum fundi þess vegna, en það var bara ekki samstaða það. Þegar Eistland, Lettland og Litauen sækja aðild að Evrópusambandinu, þá var algjör samstaða í NATO að leipa þessu löndum inn, en það fóru þau tiltölulega fljótt inn. Þau fóru 2004, Pólland 99. Það var algjör samstæðin að NATO að hleypa Pólland inn. Það var aldrei neinn samstæð þetta. Það sem var gert hins vegar var það var engin samstæð þetta á fundinum, að Þjóðverjar, Merkel var alveg brjáluð á þessu fundi og var algjörlega mótið þessu, en samt var sett í fundagerðina að Úkraína færi inn í NATO. En svo var engin samstæð að hleypa Úkraínu inn. Ég tel að hafi verið mjög mikill ábyrgðarleysi að láta færa til bókar að Úkraína og Georgía færi inn í NATO ef það var vitað að það myndi ekkert, var engin vilji til að gera það, að það yrði ekki gert. En það sér það, þetta er í apríl 2008 sem fundurinn í Búkarest í ágúst, þá verði átök í Georgíu, og Georgía átti líka að fara í NATO á þessum tíma, og síðan Krímskeiðið tekið 2014 og síðan 2022. Og Merkel var að segja að þetta vakti gríðarlega mikla reiði hjá í Eystrasaltsríkjunum, og Póllandi, mjög harða orð yfirlýsingar hvort Merkel, og hún var eiginlega sagt að hún hefði betur bara haldið sér saman og verið ekki að tala, þau eru mjög reiðir út í þetta, en ég er alveg sammála þessu, ég held til dæmis að við Evrópusambandið, þau út með Kaja Kallas sem er mjög mikil harðlínumanneskja, sem yfir öryggis og öryggis og utanríkismálum Evrópusambandsins, og Rússar þeim er það illa að þeir eru búin að gefa út handtökuskipun á hana, og sem náttúrulega verður ekkert framkvæmd, en allavega það er mjög mikil harka. Og svo er varnarmála, svo sem fyrir með varnarmálin hjá Evrópusambandið frá Litauen, og þetta er mikið harðlínu fólk, og líkurnar á því að þú náir að semja einhvern skapaðan hlut þessar aðstæður er eiginlega engan, en það er svo sem ekki til að reyna það. Og mér þykir afskaplega vænt með þessi Eystrasaltsríki, ég er búin að vera að fara þarna í 30 ár og kenna þarna í 20 ár og svo framvegis, og vonandi að þessi lönd verði ekki fyrir neinum árásum. En ef að það var að fara að semja við Rússa, þá þurfa þeir sem eru í forystu, ef þeir eru að tala um einhverja friðarsamninga, þá þurfa þeir sem eru í forystu að vera frá einhverjum löndum
sem að útiloka ekki samninga eða sem sagt ekki, þú setur ekki mesta harðlínu fólkið í forystu. Þess vegna ég veit, ég má ekki segja þetta, en ég alveg sammála Merkel. Ég meina, ég fullri virðingu fyrir öllu þessu fólki. Þá finnst mér hún vera hæfust til þess að hefði verið hæfust að finna eitthvað flöt af þessu máli, en það varð ekki. Og þó að framkvæmdastjóri NATO beri sig vel á fundi í varnarmálaráðherrafundi í Brussel og tala dróna og drónavarnir og alla skapaðan hluti, hafa þessi lönd aldrei verið fjær því að ná einhverju samkomulagi, og þetta var engin greiði gerður við Úkraínu með þessum máli, að þessi lönd halda að þau hafa verið einhverju vinir Úkraínu. Ég meina, ef það hefði verið þetta segjum að það hefði verið þetta kríja, segjum að Rússland sé ekki kjarnorkuveldi og það hefði verið þetta bara við sigrað á hefðbundin hátt á einu ári eða einhverju svoleiðis, ég veit það ekki, og sigra því, það hefði einhvern tíma verið einhver raunhæfur möguleiki, en það var aldrei neitt raunhæfur möguleiki. Og svo það annað, að þessi leiðtogar, við vorum að tala sko, heimurinn var tvípóla á Sovéttímanum, á kalda stríðinu, svo var hann einpóla svona frá 91 til 2017 og svo hann núna orðinn tvípóla aftur með Kína í staðinn fyrir Sovétríkin, að þessi leiðtogar, þeir lifa eins og þeir lifa í einpóla heimi. Það sem að Vesturlönd geta beitt viðskiptaþvingunum og þvinga alls konar hluti í gegn og hafi yfirbara hernaðamátt og geti þvingað Bandaríkin tala um þess að þeir geti farið og svínbeitt Kína í dufti, eitthvað svona, lokað viðskipti við Rússland og þá bara muni Rússland hrynja. Sko á þessum tíma, eins og vorum að tala um, þá er BRICS komið í gang, BRICS-banki er komin, fjárfestingarbanki Asíu er komin, Belt og braut Kína er komin, Shanghai Cooperation. Þetta er bara komin ný heimsmynd, þetta er bara tvískiptur heimur, og þessi heimurinn sem er ekki leiddur af Bandaríkjunum og Vesturlöndum er miklu fjölmennari og er með miklu hraðari hagvöxt heldur en hinn hlutin. Þetta er allt saman eitthvað bara loftkastalar. Og því miður er það bara eitthvað svona óskikja sem hefur ráðið stefnu Evrópuríkjana undanförnum árum, sem hefur náttúrulega grafið undan öryggi Evrópu. Ég er alveg sammála, þetta flýtir fyrir sko hruninu, því þetta líka því það sko að núna er alþjóðaviðskiptastofnunin, hún er ónýt. Hún er ónýt stofnun, alveg handónýt. Sko, það er eitthvað sem heitir líka international order, sem þú tekur Sameinuðu þjóðirnar, sem er enda all löndur í, sem er algjörlega ónýt stofnun, því miður. Stofnuð eins og heimurinn var 1945. Bretland hefur sæti í öryggisráðinu fasta fulltrúa, en ekki Indland, sem er 1,5 milljarðar manna. Þetta er algjör tímaskekkja. Það er búið að eyðileggja þessa stofnun, sem hefði geta haft eitthvað að segja, og alþjóðaviðskiptastofnunin sem er stofnun sem þetta hét á GATT, General Agreement for Tariffs and Trade, stofnun sem var sett út sem var gríðarlega afrek varðandi að auka frjáls viðskipti í heiminum. Það er búið að eyðileggja þetta algjörlega, þetta er ónýtt. Hilmar, því miður þá höfum við alltaf svo mikið að tala, við vildum að búa í heimi þar sem að við hefðum ekkert að ræða í þessum samtölum okkar svona breytingarnar í heimsmálu, því að þær eru fæstar vísaðar til góðs, allavega fyrir okkar heimsluta. En ég ætla að setja komu núna og fá að heyri þér aftur í næstu viku. Ég reikna með að heimurinn skaffa okkur næg umræðuefni. Já, þakka kærlega fyrir. Takk kærlega. Og þetta var Hilmar Þór Hilmarsson, prófessor sem er staddur í Bangkok, en við ætlum að halda hérna áfram við rauðaborðið, við erum alltaf að reyna að skilja hana heim. Næsti kafli er eftir augnablik. Við lifum á tímum þegar þörfin fyrir opna og gagnrýna umræðu er brýnni en nokkru sinni fyrr. Ég heiti Ólína Kjerúl Þorvarðardóttir og ég styð og vel samstöðina, sjálfstæðan og óháðan fjölmiðil. Alþýðufélagið er eigandi samstöðvarinnar. Markmið félagsins er að auðga og bæta umræðu í samfélaginu. Allir geta gengið í Alþýðufélagið með því að skrá sig fyrir áskrift að samstöðinni. Samstöðin.is. Allir þættir samstöðvarinnar eru fáanlegir á öllum helstu hlaðvarpsveitum. Já, nú ætlum við að fjalla bíó, eða kannski ætlum við að fjalla ellina og dauðan. Það er
mynd sem var sýnd á Riff og núna sýnd í Bíóparadís sem heitir Jörðin undir fótum okkar og eftir Issu Róka Fannberg sem leikstjórinnar og hér líka Elín Agla Brím sem handritshöfundur. Þetta myndi segjast vera falleg mynd. Þau heirt það ekki? Jú, maður fær að heyra það. Já. Og kannski myndi ég taka undir að hún í raun og veru lífið fyrir dauðan og mennskuna fyrir dauðan. Svolítið að dauðin tekur okkur í nokkru bitum. Hann gleypir okkur ekki bara í eitt skipti. Já. Hann nagar okkur. Já, þetta er ferli sem við göngum öllum í gegnum á einhverjum tímapunkti lífsins. Og myndin svolítið svona skráir það með nærmyndum af höndum og húð og svona hvernig ellin leikur okkur. Já. Og það jóvart. Hvað segirðu? Það jóvart. Nei, öldrun náttúrulega, þú veist, einhvern hluti, það svona hlutverk í lífinu sem við kannski forðumst að horfa í augu við og hvernig við nálgumst að líka með einhverjum ljóðrænum hætti að því að það mikilvægt að gefa því skinn, þú veist, að setja ekki bara inn á stofnun og gleyma því, heldur að horfast í augu við að það líka alls konar fegurð og litabreitingar í því að eldast. Það tilgangur í myndinni að búa til einhverjum umfjöllun sem getur orðið okkur til stuðnings þegar foreldrar okkar eldast eða við eldust. Já og kannski við spyrjum okkur líka, þú veist, hvernig við viljum að fólk kveðji, þú veist, hvaða aðstöðu viljum við að fólk fái og hvaða líf, þú veist, maður ennþá lifandi, alveg þangað til, maður það ekki. Já. Og það stærsta breytingin. Þótt að ég hef verið að tala að gera tækt og það er stærsta breytingin þegar maður hættir að vera til. Já, og það svona alls konar núansar sem þú veist, eins og hendur en líka hjartsláttur. Leita hjartslætti. Já, leita hjartslætti. Ég spurði svona því ég var með geðlækni í spjalli fyrir ekki svo lengur síðan og hann var að tala að skáldin hafi búið til fyrir okkur einhver svona umgjörð til þess að mæta tilfinningum okkar og öðru slíku. Og sömuleyti þessi mynd alveg í þeim anda. Þetta er heilandi mynd öldrun og dauða. Já, ég held það og við fórum náttúrulega við ræddum þetta mjög djúpt en þegar við vorum að skrifa handrit og undirbúa myndina sem líka áhugavert, þú veist, hvernig marga tilfinningar og augnablik hafa, þú veist, það ekki svart og hvítt og hvernig hlutinni geta verið fallegir og sorglegir og fyndnir, þú veist, annarkvort í bland eða sitt og hvað. Og það má vera eitthvað sem sorglegt, getur verið fyndið í leiðinni. Já, það bara mjög oft þannig og heilandi, þú veist, minnst að þetta er stór orð að segja fyrir mynd sem ég hef búið til eða við búið til en ég held einhvern veginn að svona setja fingurinn á mennskuna finnst mér mikilvægt og fallegt og mennskan náttúrulega alls konar líka, held ég. Herðu, byrjum á byrjunni, á hverju gerði þessa mynd? Var þetta lélegt svar? Nei, mjög gott. Þess vegna skipti ég yfir í næsta þegar þetta var fullustu svar. Maður gleymir stundum spurningunni, þú veist, þegar maður byrjar að tala. Það allt í lagi. Já. Þannig bara samtal. Já. Þetta er ekki yfirhersla. Nei. Á hverju gerði þessa mynd? Mér fannst, ég hef búin að þekka hann heim lengi. Ég hef unnið á Grund sem sjúkraliði og í umönnun í mörg ár. Það mörg að ég man vall eftir því, hverju mörg. En mér fannst mikilvægt að sýna líka fegurina við það að vera fullorðin. Þú veist, maður heyrir oft, ég orðin svo ljót, ég orðin byrði á samfélagið og stundum hef ég grínast með að við erum falleg þangt að við erum fertug og svo erum við ljóti í ykkur ár og svo erum við aftur falleg þegar við eldumst og einhvern veginn að sjá lífið, finnst mér ótrúlega fallegt að sjá allt lífið í mannesku og þannig að það var, held ég, útgangspunkturinn að gera þessa mynd, að sýna
Óður til gamals fólks. Já, í raun og veru. Ég verð að segja það og hérna svona útgangspunkturinn var kannski hérna skrýntestinans Andy Warhols sem eru þegar hann fær fræga fólki til sín 1960 og þau sitja fyrir framan vélinni og það er látið rúlla eins lengi og það voru 3 mínútur og einhvern veginn þetta var fræga fólkið, fallega fólkið og mér langaði að gera þetta hérna við fólkið og grund var mér alltaf bara, það var aldrei spurning hvert ég myndi taka okkur öðru heimili og einhvern veginn, þú veist, og það að fá þessa sérimunu því að fólk er búin að fara í lagningu og fá að sitja fyrir framan vél og vera mikilvæg og falleg og hafa þessa virðingu fannst mér bara ótrúlega dýrmætt. Íslandi geti þetta Andy Warhol dæmi verið hérna myndirlega sem Snorrarnir tóku á kaffibarnum, ég veit ekki, þau eru kannski unga til að með til því. Já, ég man eftir. Það var svona fallega smarta fólkið í bænum. Já. Þannig þetta er fallega smarta fólkið á grund. Já. Já. En þú talar þetta sem þá svona eins og, hvað við segja, svona einkalega reynslu þín að hafa unnið þarna. En þú talar svolítið þetta eins og þú viljir boða þetta út fyrir að það sé upplifun sem þú verður fyrir hérna fegurðina í ellinni. En þú vilt að aðrir sjáu það líka. Já, þú veist, þú leggur ekki stað að gera kvikmynd bara til að setja hún í skúffu fyrir sjálfa þig. Já, eitt er að hitta fólk svona bara svona einkanlega tala við það þetta er mjög ljóðræn mynd og sem þetta verður þetta er svona ljóðræn upplifun sem hver veit fær, en ég heyri bara þú að tala eins og að við sem samfélagið, við hérna lokum gamla fólki frá, við horfumst ekki augu við þetta, að komi tíminn til þess að draga það fram, þannig að við sjáum það og meðtökum það. Þú veist, nú er ég ekki manneskja sem finnst gaman að alhæfa, en ég held samt að það tíðkast aðeins þessi neikvæða umræða að eldast þegar í raun og veru er þetta stóðirna sem við, þú veist, byggjum samfélagið á og hérna og maður má ekki gleyma því, þú veist, að við komum þaðan líka og kannski er það sem ég er að tala að fá það út fyrir heimilið að hérna, þú veist, að eiga stundum og stundum held ég að maður veit ekki hvað maður á að segja eða hvernig maður á að vera en ég held að bara nærveran sé nóg oft og vera, þú veist, vera svona til staðar og það er, maður vonast til að, já, það vakni, maður vonast alltaf til að það kveiki í einhverjum tilfinningum og hugsunum hjá fólki þegar maður gerir kvikmynd. Þótt að ég segi ekki alveg hvað það er. Nei. Enda þá getur þú bara að skrifa kjallaragrein. Já. En þú sagðir hérna að við komum þaðan, hvað áttu við með því? Að við komum af þessu fólki? Þú veist, þetta er okkar forför og þetta er, þú veist, kynslóðin sem, þú veist, líka Ísland byggði á einhvern veginn og það var svona mér sterkt að það er náttúrulega líka viss breyting, þú veist, þetta er í raun og veru fólki sem ég tók upp er kannski síðasta fólki án snjallsíma sem kann einhvern veginn að sitja og láta daginn og njóta og líka þessi núvitund einhvern veginn sem er til staðar, þú veist, og ég held að í svona kapitalíska samfélagi þá erum við alltaf svo upptekin af hvað við gerum og hvað þú hefur gert og hérna en líka einhvern veginn að mæta manneskinu bara svo sem hún er á þessum tímapunkti finnst mér mjög svona mikilvægt og fallegt og hérna og hefur gefið mér rosalega mikið. Hellin er svipað og stundu talaðum að í sundi sko þá sita allir í pottinum og það getur ekki komið með hérna axlabúðana eða kaskettið eða merki stöðu sína í samfélaginu. Já. Og menn getur svo reynda í sundutónum. En hellin er þá einhvern veginn þannig að hún afhjúpar okkur og við erum bara það sem við erum. Og bara. Já, og það er kannski bara allt sem við erum. Já, allt sem við erum. Allt hitt var hjóm. Já. Og það er einhvern veginn svona, þetta fangar einhvern veginn kjarnamennskunar á þessum tímapunkti og hérna, og nú hef ég þekkið hennan heim vel og þú veist, myndi ég segja og já, það er svona, ég veit ekki hvað maður getur bætt við. Já. En ef ég má aðeins að því að þú vilt draga fram fegurðina og mennskuna. Maður gæti hugsað sér svo að það er nú ýmislegt sem gerist á grund sem að getur verið grimmt, getur verið svona bara erfitt, en er ekki myndinni þinni.
Ég ekki, það alveg svona, þú veist, erfiðu tónarnir þarna líka og mér fannst, þú veist, hræðslan mín fyrst og fremst þegar ég gerði myndina var að gera krútlega mynd og sæta mynd og einhvern veginn, ég hef séð fullt af myndum elliheimili og það var alltaf einhvern veginn gert þegar börn, eða þú veist, það var svona krútlegt og fyndið og skondið og Disney-vætt einhvern veginn. Já, og mér finnst ég við samt ekki forðast erfiðleikana þóttu sé ekki alveg og hérna, þú veist, það alveg tónararna sem sínaða líka og hérna en fólk sem ekki illa áttað held ég að segja kallað. Já, og auðvitað, þú veist, það ekkert ég held að engum langa til að missa heilsun og heimili sitt. Það bara staðan í dag að þú ferð á dvalarheimili eða hjúkrunarheimili, alltaf vera að breyta nöfn á þessu. Já. Ég kalli þetta elliheimili af því mér finnst elli ekki ljótt orð. Þannig að hérna, og það þú veist, en ég held að myndin forðast það ekki, en ég lagði alltaf út frá, nei, við gerum það ekki, á einhverjum tímabund þegar við vorum að vinna handrit þá töluðum við líka stofnunina, þú veist, hvað að vera á stofnun og allt þetta, en svo fljótlega kom í ljós að með því að hafa sjónarhornið alltaf á heimilisfólkinu og þeim, það líka viss svona pólitísk ákvörðun, þú veist, ekki vera þau fá vægið, þú veist, við vitum hitt. Það eru fáar senur sem að minna mann, eða þú veist, sem getur verið þá stofnunin, það kannski þegar það kemur maður á göngungrit og það svona kaffitími og allra, það svona svolítið, stofnunin svolítið svona ábyrrandi. En yfirleitt þetta mjög nærri, kvikmyndatakkan mjög nærri fólki. Það maður velti fyrir sér sko hvernig þetta var gert eiginlega, bara kameruna bara svona langt frá höndunum á fólki. Þær voru mjög nálægt fólki og hann hafði einstaka góða nærveru þótt hann talaði ekki íslensku og ég var... Kannski út af því? Já, þú veist, það líka bara svona blíleiki og líka þú veist að ég segi þetta alltaf einhvern veginn að vita að setja gardinu á réttan stað, bollan á sinn stað eftir tökur og ganga frá. Þannig að þau treystu honum einhvern veginn fullkomlega og ég var náttúrulega líka með og trausti var til staðar fyrir myndatökuna. Þú veist, þetta fólk sem ég sinni daglega. Þannig að það einhvern veginn djúp vinátta fyrir töku líka sem var mjög mikilvægt. Sem að segja það náttúrulega, maður finnur fyrir trausti sem að fólki gefur. Stundum verður maður svolítið hissa á því. Já. Að það virðist ekki trufla, þeir virðist ekki trufla fólk. Fólk bara í einlægum samtali. Já. Já. Mjög erfið mál. Já. Og það eins og það viti ekki af ykkur. Já, það hvað maður að segja, galdur. Eða þú veist, við náðum því en það ekkert sem var gefið þegar maður lagði stað með myndina en ég mjög ánægði að þetta tókst og varandi stofnun þá held ég að það til fullt af myndum sem fjalla stofnanir, kannski ekki á Íslandi og mér fannst það hefur verið gert og þetta líka mynd sem kemur frá einhverjum sem þekkir heiminn, ekki kvikmyndakina sem kemur inn og fer, þú veist, ég ennþá að vinna þarna í dag og þannig að það varð fljótt ætlunin þótt að við töluðum stofnun og hvað stofnun þýðir en ég held að við snúðum því einhvern veginn í hvað það þýðir fyrir fólkið. Og það kemur, þú veist, í raun og veru að þessu eins og við vorum að tala Andy Warhol að gefa þeim vægi, þú veist, að gefa þeim orðið eða, þú veist, gefa þeim þennan stað og það var líka svolítið því að láta fólki vera svolítið svo, ég veit ekki hvað þetta kalla svona nakið eða svona með svona flata skráningu á viðkomandi þannig að þú kemur eiginlega bara og ég þá líklega trúin að þú sýnir þá hver þú ert á bakvið það ekki. Er það ekki þessi Andy Warhol? Nei, ég meinti, þú veist, að þú veist, með því að gefa þeim þessa virðingu og þessa upplifun það þú veist, en það líka pólitísk ákvörðun að sýna mennskuna frekar en stofnunina, þú veist. Og stofnunin þá ertu að tala að það mikið álag að vera á stofnun. Þegar ég var ungur drengur eiginlega, þá vann ég á Kleppi. Og það rann náttúrulega upp fyrir mér eins og flesti sem að koma þangað inn að stærsti vandi fólksins sem þarna inni að vera á stofnun. Það það sem að veldur mesta svona
ef fólk sýnir agressjón eða sýnir eitthvað deyfð, þá er að sumin þetta bara eðlileg viðbröð við að vera bara í fullkomlega óeðlilegu sambýli. Þannig var nú fólk náttúrulega nauðungavist og svona, eða kannski ennþá grófra. En þú ert að tala stofnun og þú ert að tala þetta, það sem fólk eiginlega lokað inn í óeðlilegu mannlegu samfélagi. Já, en ég er ekki, þú veist, mér finnst samt, þú veist, allavega það er reynt að gera þetta heimili fólks. Þannig að þú veist að þau hafi sína sjálfsákvörðun og fá að ráða sér sjálfum. Fólk má alveg fara út þegar vill fara út, þú veist, og þannig að það er ekki alveg hægt að bera saman við svona, og ég held að margir eru líka orðnir óöruggir heima og finnst gott að það sé einhver nærvera og einhver sem lítið til þeirra, þótt þetta er ekki dansa rósum og þetta er erfitt og hérna en ég held að það sé samt reynt að leyfa þeim að ráða eins mikið þau geta, þú veist, og hérna þú veist, en stundum þetta er náttúrulega bara flókið, stundum þarf maður náttúrulega líka að dobla fólki í alls konar þegar þau vilja það ekki, að því maður veit að þeim fyrir bestu og Ég var alls ekki að draga það þannig upp að fólk ætti ekki að vera á stofnun. Ég er bara að segja það að vera á stofnun getur verið álag í sjálfum sér. Það er náttúrulega bara, þau tala þetta sem eitt stærsta áfall lífsins að fara á elliheimili. Þú veist, það er, já. Mamma fór á hjúkrunarheimili síðustu svona missirinn og var mjög ánægð með það fyrst. En svo var hún með svona elliklöp og fleira og áttu í erfiðleikum með stofnunina. Einangraði sinna herbergi, vildi ekki vera frammi af því að það var eiginlega ókunnugt og fekk svona eins og stundu gerist þegar fólk með elliklöp, þá fekk svona létta svona paranoíu tilfinningar að eitthvað væri að taka dótið sitt og sem er hluti af þessu að vera allt í einu komið þarna. Já. Og en í myndinni, þú veist, ég held að flestir voru samt alveg meðvitaður hvar þeir eru og hvað, þú veist, á þeirri deild sem ég tók upp, þá fólk í raun og veru flestir bara mjög skýrir. Já, en einhverjir voru þarna sem að munda ekki og... Já. En maður getur verið skýr þótt maður man ekki. Gott samtal þarna sem að maðurinn er að tala eitthvað og hún man ekki. Og þau eru að eiga við það hvernig eiga í samskiptum þar sem að við eigum sameiginlegar minningar og þú manst þar ekki. Já. Og þannig er ótrúlega missi fyrir þann sem að man að hafa ekki félagan með. Já. Mér fannst það svona einhvern veginn því ég horfði á efnið því að kom, þá fannst mér þetta svona að horfa í augun á honum og sjá sorgina að hafa miskonuna sína. Og hann sagði eitthvað svona, þetta er synd að þú manst ekki þessu. Já. Þetta hefur verið talað að þetta sé sérstakur söknuður að sakna manneskjuna sem hún stendur fyrir framan. Já. En sem ég segja að þetta er alkoholista geti deilt þessar reynslu að sakna manneskjuna sem er horfin. Herðu, Elín Agla, því að þetta er myndir hennar Írsu og þú ert ekki hjálpa þess að er ég ekki að deila kannski umræðinni. Hvernig fannst þér þessi mynd? Mér finnst hún mjög áhrifamikil og falleg auðvitað, hún er mjög falleg. Ég held að eins og bara fyrir mig í byrjun þegar maður byrja að tala þetta það fyrir svona að hugsa hvernig svona samskipti við eldra fólk því ég bjó í hefðbundnu samfélagi á Ströndum lengi þar sem að þessi gömlu voru þar voru ennþá stúsast og vinna og höfðu sitt hlutverk þannig að ég fekk að upplifa það líf. Svo kom til Reykjavíkur og þá verður þetta svo aðskilið sem sagt ég bara hitt eiginlega ekkert gamalt fólk mínir afar og ömmur eru dáin og þá fyrir ég að hugsa svona fyrir bara, þú veist, þess að dóttur mín eða unga fólkið, ef þú ert ekki með einhvern aðstandanda á elliheimili, þá kannski bara hefur eiginlega engin samskipti við gamalt fólk. Og þá sérstætt var þetta, þú veist, hvað töpum við eitthvað á því eða skiptir einhverju máli eða er það bara rosa þægilegt, þú veist, einhverju aðri sjáum það og við getum bara sinnt okkar hugðarefnum en er eitthvað sem að vantar eða sem þurfum að misvið þannig að það er líka álag af stofnuninni eru til dæmis börn að heimsækja aldraða að börn skynja oft stofnunina
Það var mín reynsla með dóttur mína þegar við vorum að heimsækja pappa að stofnunin fór alveg, henni fannst sko eins og pappi væri í fangelsi sko og kom þar út og fannst, svo sá hún alltaf eftir því að hún hafi verið svo inn í sig þegar í þessum heimsóknum. Þannig að þegar mamma fór á stofnun þá reyndi hún allt sem hún gat til þess að vera sko opin. En ég skynjaði bara gegnum hana að sko sem að maður kannski fattar ekki með fullorðin sko að þessi heimur sem að maður gengur inn í, af því að sumuleit næmt barn, lesið allt saman. Það ansi mikið valdájafægjan inni og sumir eru bara viðfangin og þetta ekki alveg heimili og það alls konar svona hluti sem að barni skilur sko. Og sem ekkert auðvelt fyrir okkur að horfast í augu við. Þetta eru foreldrar okkar og það eitthvað við þetta svona setup eða þetta sem svolítið erfitt að horfast í augu við. Þó þetta sé líka fallegt og gott og getur tikkað einhvern svona lista þróað samfélag, þarna rosa góð þjónustu aldraða. En það eitthvað svona persónulegt eða tilfinningalegt sem ég held að sé erfitt að sjá að horfast í augu við. Persónunar eru svolítið, það eru komnar á síðustu metrana, þetta háaldra fólk. Þetta ekki gamalt fólk, þetta bara háaldra fólk. Og komið inn á hjúkrunarheimili eða elleheimili, þetta ekki hjúkrunarheimili? Ég held að í dag kallast þetta hjúkrunarheimili. Já. Held ég. Já. Og það má heyra það svolítið að það ekki virkir þáttakatur. Svolítið vant því að það kannski ekki hlustað gaumgæfil á það sem að segja. Og það kannski gerist löngu áður og kemst á þennan stað að við hættum að heyra það sem eldra fólk segir. Það svolítið þannig. Við erum með aldursfordóma og þú þarft ekki að vera neitt sérstaklega gömul þegar þú veit ekki þannig að hafa vita neinu sem svolítið öfugt við það að því að við komum úr mannkynssögunni. Þetta er alltaf verið öfugt sko. Það litið á sem sérstök verðmæti að ná viskunni út úr þeim sem hafa lifað langan tíð, hafa þekkinguna og reynsluna til þess að geta horft yfir kannski erfiðleika dagsins, hafa gengið í gegnum margt, en við lifum á samfélagi sem við bara alls ekki heyra þetta. Var þetta ekki fyrir bara í bankahruninu að það hafa talað einn eldri mann sem var með eitthvað svona eftirlitshlutverk í bankunum og hann var látinn hafa einhver svona hot-skrifstofu og það nefndi enginn að tala, þú veist, þegar hann var að segja við höfum nú kannski séð áður svona uppsög, þú veist, það einhver merki eitthvað að því ég man söguna en það voru, þú veist, þessir 28 ára eða 33 ára gaurar sem bara, þú veist, ég ekki að fara að hlusta á þennan eldri sem hefur einhverja yfirsýn og samhengi og reynslu til að miðla. Og það verðist eins og svona almennt höfum við svolítið útskoðað því. En þetta ræddu við frekar mikið þegar við vorum að þróa myndina. Þú veist bara hlutverk fullorðins fólks og hvernig þetta hefur breyst í gegnum tíðina og það náttúrulega mikill missi við það að og kannski það eitt af því sem maður hefur lært að vera þarna líka að maður einhvern svona þú veist, af hverju erum við hætt, ef maður spyr sig, af hverju erum við hætt að hlusta á fólk sem veit miklu meira en við í raun og veru mjög margar hluti. Við viljum vita mest. Já. Við viljum vera best. Já. Og það eitthvað við að því að myndin þú veist, hún hæg og róleg svona þeirra tempói og ég held bara að það sitja í gegnum myndina að þá eitthvað við að fá að horfa inn í heiminn og horfa á þetta fullorðna fólk og þetta gamla fólk að það hreyfir við einhver svona minni að ég sakna þess að sitja með eins og ég man eftir sem krakkið unglingum með af og og það var ekkit að vera það var ekkit endilega að vera að greina eitt eða neitt eða að ræða eitthvað það bara var þessi stöðuleiki og þessi svona fegurð og þessi mennska sem allan ég finn í mér að ég sakna og ég held að svona almennt sakna þess svolítið og minnst myndin bjóða innsýn inn í það það eitthvað þó þetta sé sorglegt og sumir orðin smá heilabilaðir og það dauðin bara á rúmstokknum en það eitthvað þar sem að samt gefur mér ró og staðfestu og svona ég veit hver ég og hvar ég En það eitt að það sé svona hægara taktur og ég tek svona persónulega vitur þetta borð og það í svona annað hvert skipti það sem afi og amma heimilið sem eiginlega
var bara bjargarhingurinn í uppeldinu. Man geta hvarið, það bara kyrrð og ró og eitthvað slíkt. En svo það heitt sko hvort að við hlustum á fólki sem að eins og að hafi eitthvað að segja og maður skynjar það bara á síðustu árum á vinnumarkaði og löngu áður og kemur upp í hára á elli að finnum maður það á eldra fólki að það hefur skynjað að fólk ekki að hlusta á það og það bara sér það bara í augunum og viðbröðum að það segir eitthvað en það er ekki gilt af því að við teljum að vitið sé starfsmaður á besta tíma starfsævina sem kannski 37 ára. Svo hörnum við bara mjög rætt eftir það. Já, þú veist, og það er náttúrulega bara vestrænt viðhorf sem er einhvern veginn sem er sorglegt. Er þetta vestrænt eða eru við sérstaklega slæmið þessu Íslendingar? Ég held að þetta sé vestrænt. Ég held að mörguleiti setja vestrænt líka. Vestrænt, ekki bara á Norðurlöndum og en ég veit það ekki, ég hlusta náttúrulega líka þú veist ég held að þetta sé vestrænt viðhorf að mörguleiti. Þetta er náttúrulega algjört rof í mænkisögunni. Alveg frá því að við komum úr hellunum þá höfum við haft það öfugt sko. Það berum við virðingu fyrir gömlu fólki. Já. Og það er kannski, þú veist, ég veit ekki hvort manni, þú veist, en það er svona spurningar sem að vonast til að, þú veist, áhorfendur sitji eftir líka og spyrji sjálfan sig, þú veist, þótt að myndin segir ekki hvað átt að hugsa, þá er maður náttúrulega vonast til að fólk taki með sér eitthvað, þú veist, einhverja tilfinningu eða spurningar eða ég er mjög lítið fyrir að gefa svör heldur að svona vakna til vitundar. Það mér svona ræða umfjöllunarefni myndarinnar. Men þetta er eitt í huga því að tala þetta vestræna menningu að ég var eins og í Afríku og þar er náttúran mjög kvik, hann ég fekk að vera smá sýkingu í eyrað og bólnaði upp á hótel eyrnalæknis sem að var maður sem að var svona 65 ára líklega. Hann sagði mér sögu sína að hann hefði farið sem ungu maður frá Tókó til Þýskalands og lært til læknis og starfað þar sem læknir og átt bara ágætisferil. Og ég spurði hann af hverju kemur heim og ég held að þetta væri svona að maður væri alltaf á leiðinni heim og eitthvað svona. Hann sagði ég get ekki hugsað mér að verða gamall maður í Evrópu. Það sem að fólk bara deyr eitt í blokkaríbúðum eitthvað svona. Ég ætla að eyða elli minni í mannlegu samfélagi. Þetta sagði mér. Já. Og það var svo margt annað í samfélaginu í Afríku sem myndi mann á þetta að kuldin í okkar samfélagi er komin náttúrulega út yfir allan þjóðarbál. Sko. Já. Og þess vegna þú að búa til óðu mennskuna. Ef þú værir í Vestur-Afríku þá værir kannski ekki að fjalla þetta vegna þess að þetta er það sem að fjallum það á annan máta ef maður skildi, þú veist. Já, þetta er náttúrulega bara, og það er náttúrulega mjög, þú veist, það er ekkert, þú veist, það er náttúrulega fylgir, þú veist, að eldast að vera einmanna, þú veist, og við kannski mist makan og mist börn og... Eins og kom fram í myndinni, það eru allir farnir sem að voru með okkur á einhverjum stað, ég man það ekki. Og það er náttúrulega líka bara mikill einmanleiki að kveðja lífi líka, þú gerir það einhvern veginn þótt þú sért umkringdu fólki þá er þetta upplifin einhvern veginn sem hún fer eini gegnum og ég man að það var ein kona sem sagði að vísu við barnabarni en sem sagði mér þetta að hún var svona kveðja, var alltaf lengi að kveðja og kvaddi svo ekki en svo sagði hann þetta er miklu stærra og merkilegar en ég nokkuð tíma hélt það er svo mikið af fólki og svo mikið af litum og regnin, það veist að eitthvað svo fallegt við það líka. Mennar sá hún fólk og liti og þannig að og þetta er svona er mér alveg kært, þú veist, hvernig við kveðjum lífi finnst mér mjög mikilvægt, þú veist, í hvað aðstöðum gefum að fólki og þú veist hvað virðingu og reisn er borið fyrir þessi tímapunkti nú ólst ég upp í Svíþjóð þannig ég hlusta mjög mikið á sænskt útvarp og kannski eru, þú veist, ég held að
heimilin þar séu bara, ég held að Ísland samt með mun betri aðstöður fyrir fullorðið fólk en í Svíþjóð. Það sem fólk látið bara, það bara hryllingssögu sko, þú veist, sem svona... Það svo hæli. Ég bara aðstöðna, þú veist, ég vil ekki einu svona setja orð, þú veist, fyrir fram að myndaðilega, en þú veist, það sem þetta virkileg stofnun og ekkert hugsað, bara hugsað fjármál og einhvern skilvirkni. Já. Þannig að þótt að, þú veist, það margt neikvætt við það, þá held ég samt að hér sé líka, þú veist, oft hugsað fólk á mennskan máta líka, sem við getum líka verið stolt yfir, þú veist. Og það líka náttúrulega í stofnununum að þá það oft starfsfólk sem að þetta marg laga, sko. Og það maður tala stofnununa. Þetta ásvo sem við allt, sko. Við getum talað að fjölmiðlar séu slæmir, en þetta góði blaðamenn og þú veist, þetta bara, þannig heimurinn. Já. En þetta standa frammi fyrir dauðanum erfiðasta verkefni sem við og eiginlega magnað að fólk skuli ekki bara missa vitið frammi fyrir þessu. Og við viljum náttúrulega ekki helst vita af því, við viljum þegja yfir því að við erum öll dauðvona hérna við þetta borð. Já. Við viljum ekki horfast í augu við það. Það náttúrulega bara svona ríkjandi dauðafóbía hér og í vestrænni menningu almennt, sko. Við höfum einhvern veginn og svona stofnanavætt það, sko, útýst dauðanum og ég held að svona almennt eru við svolítið vandræðileg. Já. Og erfitt að tala það, sko. Ég veit ekki fyrir ykkur persónulega, en þú veist, þegar maður fyrir að ná miðum aldrei og yfir. Það, þú veist, það stutt á hvernig verður þetta og verði ég bara hætti fólk að hlusta á mig eftir 10-20 ár og allt sem ég búin að gera og reyna að hugsa og fatta og eitthvað og bara hefur enginn og verði bara, þú veist, ég finn í mér þannig tilvistarótta þetta. En hvað skiptir líka máli þegar þú kemur, þú veist, hvað raunverulega mikilvægt, þú veist? Þegar þú ert á þessum tímapunkti lífsins. Það allt sem þú, já. Þetta svolítið þraut, því að maður gæti sagt svo, hverju að spyrja hvað skiptir máli í lífinu og ef þú spyrð fólk sem á banalegunni, þá það náttúrulega svara bara sem fólk á banalegunni, það ekki að vera það sem mikilvægt fyrir því núna. Nei. En ef við ættum að lifa, það alltaf verið að reyna að fá gamalt fólk hérna, hvernig náður svona löngu lífi og ég bara drekk svo mikið Pepsi eða eitthvað. Það ekki alltaf, sko, þetta ekki alltaf til leiðsagnar fyrir okkur sem erum eða hvað? Nei, þú veist, það það ekki og en ég held líka einhvern veginn að það sem skiptir máli náttúrulega breytist, þú veist, líka með aldrinum, ég meina, það sem skiptir mig máli í dag öðru sem fyrir 20 árum og 10 árum og það ekkert rétt og rangt eða slæmt og gott, þú veist, það breytist einhvern veginn en til dæmis, já, en við ræddum til dæmis titilin á myndinni, þú veist, það í raun og veru höfundarverk, eða þú veist, það kom frá okkar samræðum og Elín getur nú sagt betur og fallegra til, þú veist, að hann kemur einmitt fjallar einmitt þessar stóðir sem við stöndum á í samfélaginu, þú veist, og þú mátt grípa bolta. Sko, það sem ég man mest eftir þegar við sátum á Brávallagötunni og vorum að ræða þetta, þú veist, hver er titilin að ræða? Og ég sagði, jörðin undir fótum okkar. Þá kom jarðskjálfti, það var nú reyndar, sem var svona ljóðrætti og það var fyrsti jarðskjálftin undan öllum þessum eldgosum sem var verið 2020. Þannig að það var eins og jörðin sagði, já, við skulum muna þetta. En ég held að þú veist, auðvitað þetta fólk á grund núna ekki orðið að jörðin undir fótum okkar, en þau svona mjög nálægt í, en þeirra foreldrar eru orðin jörðin og jörðin nærir okkur, en ég held að sko hugsunin sé líka þetta að reyna að stilla af hvar eru við í heimsmyndinni eða röðinni, þú veist, að því við erum svo mikið svona top animal, eða þú veist, við erum þetta sem að knýjum samfélagið áfram og allt snýst okkur og yngra fólkið. En svo heimsmynd aðeins sko bjöguð, að þegar sko við stöndum við erum fædd af forfeðrum okkar og við erum fædd af og nærð af jörðinni. En það einhvern veginn rosalega oft erfitt fyrir okkur að muna það, eins og við séum svona automat, að bara við búum til þetta, við búum til hagvöxtinn og allt kemur í gegnum okkur. Þannig ég held að það hefur verið svona að reyna að stilla af, sko við stöndum í þakkarskuld við það sem að undankoma
og jörðina sjálfa og reyna að muna það. Gamla fólki sé ekki framfærslubyrði okkar vinnandi. Og eins og þetta, eins og hvað oft fólk segir og þú er oft heyrt þetta, þú veist, ég vil ekki vera byrði. Þú veist, hvað er það? Þú veist, er ekki börnin byrða á okkur og hérna, við vorum byrða á foreldrum okkar og gamla fólki er byrða á einhvern nátt, en akkur er þetta svona ríkjandi. Tvisvar sinnum við gamall maður barn og svona fjallar þetta. Já. Við endum, það er óhjákvæmilegt, að við endum ósjálfbjarga. Og er ekki bara alltaf við sem byrða hvort öðru? Ekki nema að viljir deyja in your footsteps, eins og þið segja. Já. Það er þessi hugmynd að deyja í vinnunni helst. Já, einmitt. Það bara ekki trufla neitt. En talandi þú veist, þótt að fólk sé, þú veist, talandi það að þótt að fólk sé nærri dauðanum en við, vonandi, þá þau samt lifandi, þú veist, þannig að þótt að dauðin sé nærvera, þá held ég að myndin lífið á þessum tímapunkti lífsins rétt fyrir dauðan, skilu, þú veist, þannig að það er sem er kannski mikils virði. Já. Það líf, sérstaklega í nálægt dauðans. Stundum hroki æskunar segir það að ég vil freka að vera dauður heldur en svona. Já. Það kann ekki að svara því að þegar þú ert komin í þessa stöðu þá finnst þér lífið vera sko. En þetta er líka bara, þetta er náttúrulega reynsla sem við þurfum að gangi í gegnum og hérna, það var nú ein kona í myndinni sem sagði og segir, þú veist, hún er ennþá á lífi. Hún segir einhvern veginn, það er ekki það að ég vil deyja en ég er alveg tilbúin. Og mér finnst það svona, það situr í mér. Það er svona að vera sáttur, vera hvíldinni fegin. Það er svona, svífur hérna eitthvað aðeins yfir. Já. Svo ég vitnum aftur að þetta er svona engarlegt, að við vitnum aftur bara í mömmu. Þá man ég lögti því að hún var mjög hvíldinni fegin. Já. Og það var margt fallegt með að því að hún fær svona elliklöpp. Og þá verður æskan hennar einhvern veginn ljóslifandi. Þannig þegar maður kom í heimsókn þá spurðum hvort að Gunni bróðir sinn hvort ég heitt hann sem var löngu dáinn þannig að hún talaði mömmu sína og pappa sinn eins og þau voru á lífi og sömurinn þau hugsaði og út af þessu þá verður til hugmyndin að við séum aftur að fara til fólksins okkar því það var svo ljóslifandi fyrir hana. En svo komu líka augnablik það sem að hún var svona einhverju skeld gagnvart dauðanum eða getuleysi sínu eða einhverju slíku þannig að líka þannig að það er ekki bara svona ein leið til þess að þetta er svo stórt að það er allt í senn sko. Það var bæði eitthvað sem þú getur fagnað en líka eitthvað sem þú óttast. Já. Og þú óttast margt, ég mun að skilja fólki eftir og þú óttast verki og sársauka og hvað verður og alls konar reiknir. Herðu, þú talandi svona jörðinundir fótum okkar og að við stöndum á öxlum þeirra sem hafa komið áður. Þú gerðir mynd mömmu þín eða ekki? Jú. Það sem hún að vefa, það hlýtur að vera það sama eiginlega. Já, þú veist, já. Og svo mynd fjalla líka einhvern það að reyna nálgast viðfangsefnið sem er kannski ekki tilbúin í að verða viðfangsefni og svona, hvað sem tókstreitu og þú veist, bera sér saman og þannig að hún er einhvern marglega líka, þú veist, bæði, þú veist, kvikmyndagerð sjálfa og mæðgnarsamband og ég ætlaði mér að fjalla bara lífsögu hennar og hún var alls ekki til í það og ég held að hún var bara miklu vitrar en ég og ég held að þeim tímapunkti þá man ég var í skóla á Spáni og það sem ég skrifaði handriti og var undirbúið þetta og það fannst öllum ég ekki tilbúin að gera myndina og ég bara mjög fegin að ég fattaði það ekki því að þá hefði ég aldrei gert hana en einhvern veginn, þú veist, var ég nógu vitlaus og stundum er bara gott að vera vitlaus eða þú veist, að bara fara í hlutina og því að hvenær er maður tilbúin að gera sína fyrstu mynd en einhvern veginn, þú veist, hún eftir á held ég að hún vissi bara betur hvað og ég held að mér langaði til að gera hana og mér var nokkuð svona ég var bara tilbúin að ganga langt með það en einhvern veginn var hún með svona hvað var rétt og rátt meira á hreinu heldur en. Það er erfitt að gera mynd með móður sinni.
það var pínu snúið. Ég meina upprunalega yfirvaldi í líf okkar. Já, það var alveg snúið, sko. Og svona mörg augnablik sem voru bara frekar flókin, en útkoman held ég að sé tókst bara vel og ég hef verið heppin með samstarfsfólk og ég held að það sé svona kjarnina því að gera kvikmynd er að vinna með fólki sem oft veit betur en þú og getur dregið fram það besta og gefst ekki upp og eitthvað. Alltaf í myndinni jörðin til fótum okkar, það kvikmyndataka, klipping, margt sem sko mjög frábært framlag inn í myndina. Tónlist, hljóð. Ótrúlega vel gerð. En myndin sem gerði í milli þess að takja síðasta haustið hljóma líka svona eins og svona niður aldana og niður tímans. Já, það hefur greinlega, ég veit ekki, þú veist, hvaðan þetta kemur. Þú veist, mamma mín á þeim tímabili hélt ég hún, þú veist, hún var komið ykkur elli glaup sem í raun og veru hún bara skarpari en ég í dag. Þannig að ég held að eitthvað svona hræðsla við það að missa eitthvað. Það var því að hún hefur jafnað sig ekki það að þú hefur mest. Já. En ég held að sé eitthvað svona hræðsla við að missa eitthvað. Ég held að kannski... Svo þú ert með? Jafnvel. Ég þarf að fara í dáðleyslu til að fá fram... Þetta aðra mynd og komast að því? Já. En svona þú veist það og ég misti pappa minn 2020 í byrjun þegar við vorum að gera þessa mynd og ég held að það hafi ábygglega speglað eitthvað. Hann bjó í Kólumbíu, það var COVID, hann dó ekki á COVID en ég komst ekki og kannski var, þú veist, það var mjög erfitt og þannig að það líka eitthvað gjöf að geta hvatt foreldræðina og geta verið með þeim og átt þessa síðustu stund og eitthvað bara svona litli hlutir eins og setja krem á hendurnar eða sitja þarna og lesa upp ljóð eða syngja eða þögnin eða það líka eitthvað sem rosalega dýrmætt og þannig að síðasta haustið já og það var einhvern ég held ég ætla að leggja stað með þessa mynd en ég mjög glöð að Elín hringdi í mig og sagði ég þyrfti að gera mynd Árnestræpp því að það var alltaf fara í eyði sem það ekkit svo bara umbreyting í heiminum og þú veist hluti breytast Árnestræpp bara jafna sig og orðin skarpari heldur en aðrir staðir. Já, þetta panik. Já, alltaf hverfa. Og þannig að já, það eitthvað þema þarna sem ég veit ekki alveg hvaðan það kemur. Og þetta snerti við fólki þegar þú fengið velun og myndin hist og her og á svona kvikmyndahátíðar rúndi. Já. Og fengið góða viðtökur. En ég býst við að þú líka fengið svona viðbröð bara frá fólki sem að því að eins og ég náttúrulega horfi og að hugsa að því ég búin að kveðja báða mína foreldra. Og ég að horfa það og alls konar atriði sem að setja mig aftur í minninguna og einmitt þetta með hendurnar og hvernig strókið hendurnar. Þannig að ég býst við að þú fengið svona viðbröði á fólki. Já, ég vona það, þú veist, ég ekki nei við þessar spurningu. Nei, en ég hef, þú veist, nú hef ég sýnt hana og farið með myndinni og það alveg ótrúlegt, þú veist, í Kanada, það voru eiginlega árandur 80+ og spyrillin komstingin svona að spyrja mig spurninga og ég renn einhvern, þú veist, það rennur alltaf út á tíma því að fólk hefur bara mikla, þú veist, mikið að segja og í Kóru það var mikið ungu fólki og ég fekk alls konar skilaboð á samfélagsmiðlum frá ungu fólki sem vildi tala við mig þetta og hitt og ég held að það hefði komið kannski mest óvart hvað hún snerti djúpt við, þú veist, ungu fólki og einhverja svona tilfinningar sem þið geti ekki einu sinni sagt í orð hvað er og en auðvitað, þú veist, fær maður líka tilbaka og ég hef líka heyrt það frá ættingum að það var eins og við komu, þú veist, voru komin á grund aftur og það auðvitað ekkit alltaf auðvelt en maður vonast náttúrulega líka til að það líka fallegt að eiga sér minningar og það og já, þannig að hún hefur fengið ótrúlega viðbröð, þú veist, og bara alls konar. En svo bara þegar maður sýnt upp á grund,
þú veist, bæði svona aðstandum finnst mér vera mjög þakklátir fyrir myndina, af því að þetta er kannski verið að sýna eins og heilaglöp eða svona, þú veist, kannski fólki í svona viðkvæmari stöðu, en mér finnst bara, maður heyrir að fólk er ofsalega þakklátt sem eru aðstandendur fólksins í myndinni og líka inn á grund var mjög sérstök stemning þegar fólk var að horfa. En svo er þetta frábær mynd, sko, þetta er mjög ljóðræn, mjög falleg og tempóð í henni, sko, sem þú svolítið að tala með, hérna fannst það að vera ótrúlega fallegt og þægilegt. Þannig að bara til hamingju með þessa mynd. Já, það er náttúrulega líka, þú veist, þegar maður, þú veist, sér hann í bíó líka, þegar maður gefur svona tíma að fara og maður fær, þú veist, 1,5 tíma að sitja í þessu tempói, held ég að hafi gefið fólki mikið og það var mjög falleg, eins og Elín nefndi á grund og fólk sem mannalega situr ekki kjurt, bara var helgleipið einhvern veginn af myndinni og hérna, og það var ótrúlega fallegt líka og geta deilt í með sumum í myndinni sem komu og það var nú eitt sem sagði ég held nú að þetta er ekki neitt og Mér fannst svolítið merkilegt eins og sko á frumsýningunni það var miklu yngri áhorfendahópur og oft hlegið af því margt fyndið og skemmtilegt og góð stemning líka og svona og svo deginum eftir á grund þá var ekki hlegið á, þú veist, það var allt öðru hlátur svona punktar. Kannski líka heyri fólk. Já, og ekki það ekki verið, það var bara gaman að fá öðruvísi hvað það var öðruvísi, hvernig þau sá. Já, en það er hérna, en það er svona ég bjóst ekki við að maður gerir náttúrulega mynd og maður sýnir hann alveg fólki og maður er alveg meðvitað að en ég held að hún sé að snerta fólk miklu meira en ég átti nokkuð tíma að vona og ég fæ þetta bara út á götu og hérna ef ég mæti í sund. Alltaf ef þú gerir mynd mennskuna þess að mín þá snertir þessi fólki. Já, en þú veist maður veit aldrei hvort það heppnast eða ekki, þú veist það er náttúrulega hægt einhvern veginn. Já, heppnaði það þér. Ég ætla bara að óska til hamingju með þessa mynd. Þetta er stórkostleg mynd sem eftir að horfa á sem listaverk en er líka frábært innlegg bara inn í umræðu okkar okkur og öldrun og virðingu og Ertu ennþá að vinna á Elleimili? Já, ég var að vinna í morgun. Á grund? Já, og hérna mér finnst það mjög gefandi starf. Þú veist, ef þú gefur eitthvað af þig þá færðu mjög mikið tilbaka og fólk er oftast nær þakklátt fyrir og kannski Þannig þú trúir er það einu af fáið sem hlæja djókanum mínum en hérna Nei, en þú veist, það er mjög þakklátt og gefandi starf, þú veist, og maður, þú veist, einhvern veginn líka nær maður, þú veist, að maður er bara maður sjálfur og hérna, þú veist, ég lærði að vera með varaleit í vinnun og svona, það er mjög mikilvægt. En þannig, já, ég vinna þarna ennþá og já. Og þú trúir því að ef maður gefur, þá missir maður ekki eitthvað? Hvað meinar þau? Svolítið stemmingin í samfélaginu var þannig að það megi ekki gefa neitt af því að það tapar Já, nei, þú veist Þú orður öðru, því meira svo gefur þá meira færðu Já, og nú kenn ég líka og einhvern veginn, þú veist, finnst mér alltaf mikilvægt að vera gjafmildur af sinni kunnáttu og þú veist, bara ég held einhvern veginn og í gegnum tíðina, ég og Elín kynntumst nú þannig að hún var einhvern veginn skrifaði mér og ég sendi hana alls konar myndir og alls konar, þú veist, ég trú á því að maður sáu því sem maður Ég held að þú svara einnig spurningum með 10 blaðsjum, það var mjög ítilega góð og örlátt svar. Þannig, þú veist, og einhvern veginn líka bara með unga kvikmyndagerðamenn og þú veist, nú hef ég haft ótrúlega lítinn tíma í ár en þú veist, einhvern veginn að deila með sér og ég held að það sé ég bara skil ekki af hverju maður gera það ekki og það er svona, þú veist, já mér finnst líka mjög gaman að kenna og nú kenni ég skapandi heimildamyndir í Háskóla Íslands og það er líka mjög gaman að geta gefið af sér og opnað augu og mun eftir þeim sem gerða það fyrir mennan sjálfan og einhvern veginn miðla því áfram, finnst mér rosa gefandi.
gaman fyrir þig að geta gert það þangað til að verður of gömul og fólk nefnir ekki að hlusta á þig. Já, notaði tíma vel. Já, ég notaði tíma vel. Það kannski breytu við þessu hugafæri einhvern veginn. Ég veist þetta alltaf þess að ég hérna með svona spjalla þessu fólk sem búið með starfsaldurinn sinn, það hérna alveg sérstakir viðmælendur sem alveg nauðsynlegt að hafa, sem hefur einmitt þessa svona, hætt að standa í einhver svona átökum dagsins en hefur yfirsýnina og svona. Þetta hérna algjörlega ómetanlegt sjónarhorn sem við verðum að hafa, því við getum ekki alltaf verið að tala þá sem að olbúa sig áfram í samfélaginu, því að þeirra sjónarmið oft sko svo skökk og brengluð og Maður ekki verið að tala um að fá eldra fólk til að kenna íslensku eitthvað, það var svona bara fyrirsögnuna. Já, það var hann átt að taka gamla fólkið og setja það á leikskólana. Já. Þessi hugmynd kemur nú reglulega. Gott að geta nota þetta gamla fólk. Já, nýtist það ekki. Nýtast. Já, einmitt. Og þetta eitthvað svona, og þetta líka eitthvað sem ég lærði mjög mikið í síðasta haustinu, einmitt þessi nýting og líka, þú veist, bara svona atriði eins og þess vegna mæli ég með að fólk sjá þetta í bíó af því að þú veist, það eitthvað svo fallegt við fullan manneskja, þú sér hendur, hvað hún tekur tíma í það, hvað vel gert, þú veist, að búum rúm, þú veist, svona virðing fyrir þessum hlutum sem við einhvern tökum, sem við gefum engu gildi. Já, sengi sig hrist á réttan hátt, þannig að það sé jafnt í henni, það sé ekki eitthvað svona kokkull þarna. Hver vil sofa með þannig sæng? Hver vil sofa með þannig sæng? En þetta líka, svo sen líka um það að nú hef ég ekki getuna til þess að hafa sængina eins og ég vil hafa hana. Þannig ég verði að gera samkomulag við þessa mannesku að gera þetta eins og ég vil. Til þess að sængja sig eins og mín. Þetta margar mjög sterkar og áhugaverðar senur í þessu. Og takk aftur fyrir myndina og ykkur fyrir komuna. Takk fyrir. Yrsa og Elín Agla. En við ætlum að snúa okkur hér að öðru við rauðaborðið. Næsti kafli eftir augnablik. Frjáls fjölmiðlun á í vök að verjast allstaðar, ekki bara á Íslandi. Peningavaldið og sterku hagsmunaöflin eiga greiðan aðgang að stjórnvaldi og fjölmiðlum og eiga jafnvel sína eigin fjölmiðla. Þess vegna samstöðin svo mikilvæg. Hér pláss fyrir allar raddir, málin eru krufin til mergjar og samtölin eru stór og innihaldsrík. Samstöðin mikilvægt lýðræðistæki. Ég heiti Kristín Helga Gunnarsdóttir og ég styð samstöðina. Alþýðufélagið frábær hugmynd. Félagsgjöld í Alþýðufélagið eru krónur 2.750 á mánuði og renna óskipt til dagskrár og útsendinga samstöðvarinnar. Samstöðin.is Gerist áskrifendur á samstöðinni og taki þátt í að byggja upp öfluga og róttæka samfélagsumræðu. Já, við byrjuðum hérna í haust á viðtölum sem við köllum rauða þráðinn. Það fáum við fólk svona úr vinstrinu, úr sósíalismanum til þess að koma hingað og ræða stöðu sósíalismans stéttabaráttunar vinstrisins hjá okkur og kannski í okkar heimslunda. Og hingað kominn Ögmundur Jónasson, fyrrverandi ráðherra og þingmaður og formaður BSRB. Velkomin. Takk fyrir. Sko, ég held að kalla það í háskóla rannsóknarspurningu, sem að ég byrja alltaf hérna með að þegar nýfrjálshyggjan vinnur eða nær yfirtökum í samfélaginu að þá einhvern veginn koðnar vinstrið niður tíma og við getum sagt að verði bara samfélagssáttmálinn verði sáttmálinn nýfrjálshyggjunar. Svo hrynur nýfrjálshyggjan 2008 kemur í ljós að öll hennar loforð, og þetta komið fram svolítið áður, að öll hennar loforð stóðust ekki og hún fellur. Að þá myndum maður ætla að sko sósíalisminn sem að nýfrjálshyggjan lagði nokkrum áratugum fyrr myndi rísa upp, en það verði ekki. Það frekar að við sjáum upprisu einhvers, kallað istahægrið eða nýja hægrið, sumir vilja segja að þetta sé með fasíska taug og annað slíkt. En það þau öfl sem að raunverulega ráða stjórnmálaumræðunni á Vesturlöndum. Hvernig stendur á þessu hugmyndir?
Já, þetta nú svolítið margar spurningar, stóra spurningar og það nokkur svona stikkorð í því sem þú sagðir sem ágætt. Þú sagðir í bili og svo vísaður í frjálshyggjuna og sósíalismann og öldugangin í samfélaginu að það ekkert endanlegt í þessum efnum og við erum ekkert að tala óskaplega langan tíma. Hitt alveg rétt að frjálshyggjan og peningaöflin náðu yfirhöndunni. Það gerist á 10. áratugnum og þau eru enn í svona valdastöðu og það var annað sem þú nefndir líka, þú talaði sáttmála. Að það er ágætt að minna sig á það að lýðræðis þjóðfélag, réttaríkið líka, byggir á ákveðnu sáttmála. Hann byggir á því að við viðurkennum lögin, að við viðurkennum dómstólana, að við viðurkennum stofnanir samfélagsins og þessi viðurkenning hún þarf að koma beggja vegna frá. Hún þarf að koma frá almenningi og hún þarf að koma frá stjórnvöldum. Og það sem að gerast núna er að báðir þessir aðilar eða beggja vegna línunar út í samfélaginu og í stjórnaráðum heimsins að þá er þessi viðurkenningi ekki lengur fyrir hendi. Og það er hjá almenningi vantrúorðin á stofnanir samfélagsins, á þingin, jafnvel á dómstólana og stjórnvöldin náttúrulega er að sýna það í verki að þau virða þetta ekki heldur. Donald Trump, Bandaríkjaforseti, hann fyrir sínu fram allan heim núna. Hann yrðir ekki á Sameinuðu þjóðirnar. Jú, hann reyndar hélt ræðu þar daginn, en hann tekur ekkert mark á þeim. Hann blæs á Hæstarétt og dómstóla Bandaríkjana, hann blæs á bandaríska þingið og hann kemst upp með þetta. Og þetta er einnig að gerast víða annar staðar og þetta finnst mér vera áhyggjuefni og þar kemur hinn fasíska taug sem að þú vísar til því að það eru svo margir sem eru tilbúnir að svona falla á hnén og tilbiðja þá sem fara svona fram og það er vissulega áhyggjuefni. En það er líka komið að verkefni fyrir félagshyggjuna og fyrir sósíalista að horfa inn í framtíðina. En höldum okkur svona samfélagssáttmála, við gætum sagt að í okkar heimsluta, þetta er náttúrulega með, við erum að teikna mangi svona með breiðum penslum, þannig að einfaldanir í þessu öllu. Að á eftir stríðsárunum hafi verið samfélagssáttmáli sem byggði meðal annars á svona eignahruni sem hafi verið í seinna stríði og andspyrnurhreyfingar sem voru sósíalískar eða anarkistikar í landstæðar náðu völdum í Evrópu, höfðu töluverð áhrif á stjórnvöld í Bandaríkjunum, þrýstu fram mikið af kröfum verkalýðshreyfingarinnar sem voru þá áratuga gamlar kröfur styttingu vinnuvíkunar, aðgengi að ódýru og öruggu húsnæði, aðgengi að menntakerfi og heilbrigðisþjónustu og öðru slíku. Og þetta er sáttmálinn svona fram til 1980. En hann brestur og þá tekum við inn í nýfrjálshyggjan sem skilur eftir sig samfélag sem enginn vill. Það er eiginlega komið í ljós að það er ekki hægt að koma fram í stjórnmálunum og segja ég er fulltrúi þess sem að var. Ég ætla að verja ykkur fyrir þeim breytingum sem að er verið að boða hér eins og Trump er að boða breytingar og Farage er að boða breytingar og þá er einhver myndi kannski segja að þeir séu þá að boða breytingar svona langt aftur en ég er að tala það er enginn til að verja þetta 40 ára ríki nýfrjálshyggjunnar sem var þarna undan. En spurningin er í slíku andrúmi, af hverju mætir sósíalismin ekki til leiks og býður upp á nýtt samfélag? Af hverju er stór hluti að vinstrinu í vörn gagnvart því sem að verja leifarnar af grunnkerfum samfélagsins sem að nýfrjálshyggjan hafði algjörlega slátrað gagnvart þeim sem að koma til almennings og segja samfélagi sem við verðum að lifa í, það vill það enginn. Þannig við verðum að búa til eitthvað nýtt. Af hverju nær vinstrið og sósíalismin ekki að koma með tilboð nýtt samfélag? Í fyrsta lagi þá held ég að þessi greining þín sé rétt, ég er alveg sammála henni,
að því leiti að það verður til á síðari hluta 20. aldarinnar ákveðin sátt. Menn greinir á hversu hratt skuli gengið, sósíalistar og félagshyggju fólk vill bæta og jafna lífskjörin sem að hinir svona hægri öflin og fjármagnsöflin streitast á móti. En í grunninn samkomulag þennan grunn. Að flytja ákvarðanir frá lýðræðisvettvangnum yfir á markaðinn, að markaður færi okkur betra samfélag. Það eiginlega... Já, svo gerist það. Það er samfélagssáttmáli Nýfrjálshyggjunnar. Já, en við að fram að þeim tíma, fram að 9. og 10. áratugnum, þá ertu með sæmilega sátt hitt. Að skólarnir, að heilbrigðisþjónustan eigi að vera á höndum, vera á vegum samfélagsins. Og það er það sem þú byrjaðir á að vísa til. Þessum almennta stefna til aukins jöfnuðar og jafnréttis. Síðan er það rétt, síðan breytist hitt og smám saman koðnar þessi andspyrna niður á 10. áratugnum. Og ég hef stundum vísað til þess að ég var starfandi í sjónvarpinu á 9. áratugnum. Frá því í lok 8. og svo á 9. áratugnum, að ég tók á móti fjöldanum öllum af talsmönnum frjálshyggjuafla, Hayek og þeir komu Buchanan, fjölmargir komu hingað til lands. Það voru sárafáir vinstrimenn. Hinir voru að stofna hugveitur og hvað þetta heitir, allt saman think tanks á ensku kallað. En þeir bara fyrirfundist ekki á vinstri vagnum og ég fór síðan aldamótin einhvern tímann í kringum 2000, þá fór ég gaggjart til London til þess að reyna að svona fá inspirasjón, fá svona kraft í sálina og leita uppi hugveitur á vinstri kantinum. Og ég fór og heimsótti meðal annars hugveitur sem tengdust breska verkamannaflokknum. Og ég hefði alveg geta bara hringt í Þorstein Pálsson eða einhvern úr Sjálfstæðisflokknum og beðið ráða því að þeir voru komnir algjörlega yfir á þennan væng. Og þetta er það náttúrulega sem að hefur gerst að þessi öfl hafa náð yfirtökunum í samfélaginu öllu. Og við skulum taka núna dæmi, bara nýlegt dæmi hér, að hér mættu fulltrúar OECD daginn. OECD sett á laggirnar 1960 eða 61, tekur til starfa og byggir á gömlu Marshall-stofnuninni sem hafði umsjón með því að koma Marshall-hjálpin í lag. En þetta er svona í grunninn umsjónarstofnun með kapitalisman. Svona fyrst og fremst ráðin sem OECD gefur hvernig á að viðhalda þenslunni, hvernig á að svona haga sér sómasamlega á kapitalísku markaði. Þetta er verkefni þessar stofnunar og hún kemur hingað til lands núna daginn og segir okkur að það sé mjög mikilvægt að halda hér áframhaldandi þenslu, það sé jafngildi uppbyggingu, við megum gjarna fara að huga að vindmyllum og aukinni orkuframleiðslu. Þegar rétt fyrir hrun þá minnist ég þess að þeir komu og hvet okkur til að ganga harða fram í að einkavæða húsnæðiskerfið. Að öðru leyti væri við fínum málum, nema hvað að þessi skýrsla hún er birt daginn. Það er ekki náttúrulega nokkur maður sem gerir eina einustu athugasemd við sjálfan grunninn í hugsuninni sem áframhaldandi þensla kapitalismans. Og þar kemur eiginlega að því að hugsa til þess hvað hefur verið að gerast. Við erum búin að taka öll samskipti fólks og færa þau yfir í peningaleg samskipti. Þau eru ekki lengur félagsleg, þau eru öll peningaleg. Allt er fært til bókar. Og ég ætla að taka annað dæmi. Ég var starfandi hjá sjónvarpinu á Norðurlöndunum. Í 2 ár var ég fréttamaður sjónvarsins á Norðurlöndum og við fengum mikla aðstoð frá norrænu sjónvarsstöðvunum eins og við höfum alltaf gert og fengið það. En nú var orðin svo breyting á og þetta var innreið þessara nýju hátta. Það að hjálpin var færð til bókar. Við fengum hana enga síður en hún var færð til bókar og leið og gerir þetta, leið og sem sagt félagslega aðstoð verður að
tölulið í bókhaldsklata, þá gerist eitthvað. Og þetta tekið bara sem dæmi samskipti hvarvetna í samfélaginu. Þegar að ríkisstjórn Sjálfstæðisflokks og Alþýðuflokks tók til starfa hérna í byrjun 10. áratugurins, að þá eitt það fyrsta sem þeir gera, þeir fara að innleiða notendagjöld komugjöld í heilbrigðisþjónustunni. Hvers vegna? Til að afla peninga, ekki bara það, heldur til að innræta svona ákveðið hugafar, þetta sama hugafar, og þetta að verða við líði allstaðar. Og þessi öfl, þau hafa verið að seilast inn í öll svið mannlífsins, gera öll samskipti fólks peningalegs eðlis, auk þess náttúrulega að taka auðlindirnar kvótan, við höfum nú átt nokkra sameiginlega fundum hann, setja hann yfir á hendur markaðsaflana. Í síðustu ríkisstjórn þá kallaði Framsóknarflokkurinn einkaframkvæmd á vegunum hinar nýju samvinnustefnu. Það allt tekið og öllu snúið á haus. Og þetta, ef við lítum yfir samfélagið, þá sigur frjálshyggjunar fólgin í þessu, og þú spyrð réttilega og ég spyr líka og við eigum í samfélagi að hugleiða þetta. Hvað til ráða? Hvernig á að breyta þessu? Er þetta ekki verkefni fyrir þá sem að standa til vinstri í stjórnmálum? Vissulega, en þá þarf að vera líka vilji til þess og skilningur á því sem að hefur verið að gerast, og það þarf að virkja þann skilning á öllum sviðum, í sveitarfélögum, í ríkisfjármálum, í samfélagslegri baráttu allstaðar. Þú ert að lýsa eins og Nýfrjálshyggjan hafi skipt forrit í okkur. Að við hættum að horfa á heiminn eins og hann var, en horfum á hann bara peningarlega. Já. Við færum allar ákvarðanir yfir á markaðinu eins og við trúum að markaðurinn komið með rétt svar. Við höfum ekki trú á því að lýðræðisvettvangurinn komið með rétt svar, að við getum talað okkur niður á eitthvað, tölum niður afskipti ríkisins, færum markaðshugsununa fyrst inn í heilbrigðiskerfið og menntakerfið og svo einkavæðum það líklega á eftir. Því að þá skiptar ekki máli, því að við erum hvað sem að reka skólan eins og fyrirtæki eða heilbrigðisstofnun eins og fyrirtæki, þá skiptir ekki máli hverja á það. Þetta svona, við getum séð þess að þróun í, við getum ekki dæmi bara eins og félagsbústöðum, sem áður var Reykjavíkurborg sem að tryggði þeim sem að stóðu allra verst í borginni húsnæði með ódýrri leigu. Síðan kemur krafan það að það gangi ekki, það sé verið að undirbjóða markaðinn, og þess vegna verði að hækka félagsbústöða, verði að taka mið af venjulegri leigu eða markaðsleigu, og að þau verða að vera sjálfbær rekstur, sem að þýðir það að leigjendurnir verða að standa undir rekstrinum, sem að þýðir það að það er engin stuðningur lengur til þeirra sem að standa veikt, og þá kemur hugmyndur að þá styrkjum við það sérstaklega gegnum skattkerfið í staðinn fyrir að veita þér öryggi á því að hafa húsnæði sem þú ræður við að borga. Að þá áttu að láta borga húsnæði sem ræður ekki við, en átt síðan að fá svona húsnæðisbætur tilbaka sem að við vitum að stjórnvöld taka, og ég held að það hafi ekki verið hækkaðar í verðbólgunni í 4 ár áður en að leigjendasamtökin voru stofnuð. Þá lág þetta bara á hrörnaði hægt og bítandi. Þannig það er alls konar svona áhrif sem að verður, og svo þegar þú ert að gagnrýna og segir að auðvitað á eiga sveitarfélögum ber skylda til þess að lögum að tryggja þeim sem að standa verst öruggt húsnæði. Það er skylda samkvæmt lögum. Að þá er sagt, kemur móti með eitthvað svona markaðsrök, að þú raunverulega meigir það ekki. Því að þú ert að undirbjóða markaði. Nú er viðskiptaráð alltaf að fara með þess að gegn stuðningi til á húsnæðismarkaðnum, sem það tengist bjargi og svona almennum húsnæðisfélögum líka, og gott ef ekki stuðningi til ungra kaupenda. Segja það að þessi brot raunverulega á markaðnum. Svo allir vitið að á 20. öldinni þá eignaðist almenningur, kannski þriðjungur þeirra sem stóð efnahagslega verst í samfélagunum, eignaðist ekki húsnæði eða komst ekki í örugga leigu nema með opinberu stuðningi. Því að þetta fólk getur ekki búið við húsnæðisöryggi þar sem að húsnæðið sveiflast eftir markaðsverði og vextinni sveiflast eftir markaðsverði. Þannig það verður að búa til eitthvað kerfi sem að tryggir það. Þetta er bara, ef við höfum sagt þetta við eitthvað 1950, þá er enginn átt í vandræðum með að skilja þetta. Núna 2025, að þá er talað þessar aðgerðir sem eiginlega siðferðislegt brot
gagnvart sáttmála samfélagsins að það sé markaðurinn sem eigi að færa okkur allar lausnir. Þótt að 2008, þess að segir að það var allum ljóst að svo gerðist ekki og svo myndi aldrei gerast. Þó svo að kannski stjórnvöld hafi haldið áfram að reka stefnuna, þá held ég að öllum eftir 2008 hafi verið ljóst að loforð ífrálsinguna gengur ekki eftir, samt heldur þetta áfram. Þannig að þetta er svona dæmi kannski hvernig hvernig það er búið að færa okkur yfir á heimavöll ífrálsingunar, þar sem við höfum að heyja stjórnmálin. Já, alveg. Leið og þú opna munnin, þá er bara að flauta dómarinn og rekur út af. Já. En það er alveg rétt, en þetta er alveg hárrétt að það er skipt forrit eins og þú segir og það á við nánast alla. Og hvernig sem þeir hafa skilgreint sjálfa sig og þá við stjórnmálaflokka einnig, að allir fara að hugsa á annan veg, svona upp í stöðu til, svona megin straumurinn. Og ef við tökum dæmi það, til dæmis, að fyrirtæki sem eru rekin og í eigu almennings, við svona taka Ísafía, Keflavíkurflugvelli, það haga sér eins og argasta gróðafyrirtæki. Það er ekki að hugsa hag þinn sem einstakling sem að þarf á þjónustu að halda þarna og lágum prísum og svo framvegis. Alls ekki. Það er bara gróða hugsun þarna inn og öllu. Og þetta tegir sér líka inn í stjórnmálin. Þar hugsa menn á sama veg og það er líka alveg rétt að þú tekur þarna nokkur dæmi, ég get tínt til fleiri dæmi, ég man eftir því að ég reyndi sem ráðherra samgöngumála að tengja Leifsstöð, fólksflutninga frá Leifsstöð inn til borgarinnar, samgöngukerfi Suðurnesja. Þetta var kært til lesa, bara sem brota á heilari ritningu markaðarins. Og sama gildi þegar að var hafist handa að koma á strandsiglingum á nýjanleik. Þá var uppi fótur og vitt. Hvað á að fara að mismuna eitthvað, á að fara að niðurgreiða eitthvað, hvað stendur eiginlega til. Þannig að við þurfum að taka til í eigin svona hugarfylgsnum líka og eigin þangagangi og það þurfum allir að gera. Og hvers vegna er það svona mikilvægt? Jú, það er vegna þess að þessi öfl, ef að þau er ekki heft, ef er ekki settar reistar skorður við yfirgangi fjármagnsins, að þá fer illa og við erum að sjá þetta á svo mörgum sviðum, að þau öfl sem að hagnast á óvissu, ótta, óvild. Hver eru það? Það er náttúrulega hergagnaðiðnaðurinn, það eru fjármagnsöflin, það er raforkuiðnaðurinn, að þau vilja viðhalda spennu og óvissu og svo framvegis og það er það sem við erum að sjá gerast í heiminum í dag. Það er stigmögnun á öllum sviðum sem er kynnt undir af hálfu þessar aðila og aðeins sem einskot. Ég hef nú kannski einhvern veginn nefnt þetta áður að ég hef stundum verið að skoða ræður sem að Bandaríkjaforsetar fyrr og síðar hafa flutt. Eisenhower, John Kennedy og svo aftur núna Biden, Obama, Biden og Trump. Það er alveg, þetta eru tveir heimar sem þarna eru. Vissulega var Eisenhower svakalegur í Rómönsku Ameríku og víða. Menn voru að fylla þarna við málefni Kúbu og á slæmanhátt. En þú lest þessar ræður, þar sem vísað er í siðferði, morality, þar sem vísað er í að á heimsvísu þurfa að virða alla sem jafningja. Þegar að vísað er í varnaðar orð gegn hernaðarmaskinunni, að þau öfl megi aldrei, fjármagnsöflin og hernaðaröflin megi aldrei ná undir tökum í stjórn ríkisins, þá er þetta bara allt annar málflutningur en síðar er orðin. Og ef að beislinu er sleppt af þessum öflum og þau fara að ráða ferðin eins og gerist núna, alveg tvímælalaust, að menn segja sko, því meiri vopn, því meiri friður. Því meiri vígbúnaður, því meiri friður, sem er náttúrulega algjört rugl, en því meiri vopn, því meiri gróði fyrir þessi öfl, fjármagnsöflin og fyrir hergagna framleiðsluna. Hann skrifaði mjög góða greinu þetta Snorri Ásmundsson, myndlistarmaður
í Morgunblaðið núna fyrir nokkru 10. október held ég að verið. Ég var að lesa hann í morgun hattur, þessa grein mjög góð, það sem hann fer yfir þetta og orðar þetta frábærlega vel, þykir mér. Og það sem að við þurfum að gera... Hervæðingu hugafarsins. Hervæðingu hugafarsins, já. Og það er þetta að ef að við ekki hemjum þessi öfl, þá eyðileggja þau heiminn. Annarkvort sprengja þau hann í loftu eða að þau eyðileggja náttúruna. Það er það sem er að gerast. Brjóta niður samfélagin. Og það er enn eitt sem að þeim hefur tekist að gera. Að þau hefa búið til hennan græna kapitalisma. Að þegar þau verða þess áskynja, þessu öfl og fulltrúar þeirra, að nú sé heimurinn hræddur við að hann sé að ganga og langt í brennslu jarðefna og svo framvegis og nú þurfum við að hemja þetta. Heyrðu, þá bara græðum við á því líka. Þá fyrir við að selja loftslagskvóta og þá fyrir við að kaupa land hérna upp í Borgarfirði og víð landið, innlendir og erlendir aðalur fannir að gera þetta til að síðan að græða upp með trjám og þar verður til kvóti sem er að selja, gengur kaupum og sölum. Og þetta er að gerast út allan heim í Kanada, landbúnaðarland er tekið og fjárfestar gína yfir þessu, fara að gróðusetja tré og síðan versla með þennan kvóta. Sko, það verður svo mikil afbökun á öllum sviðum þar sem að þessi öfl fá að ráða ferðina. Það er ekki þar með sagt að á einhverjum sviðum getur ekki haft markað og virkjað markaðslögmál, en ef að markaðurinn og þessi öfl fara að ráða ferðinni mótun samfélagsins, þá fer illa. Og það er náttúrulega stóra verkefni fyrir félagslega sinna fólk. Það er að sveigja bæði eigin þangagang og umræðin í samfélaginu inn á félagslegri brautir. Ég var að velta því fyrir mér í morgun því ég var að lesa Eisenhower. Þetta er ræður sem hann flutti þegar hann verður forseti 1953 og sérstaklega ræða sem hann flyttur 3 mánuðum eftir hann verður forseti hjá bandaríska blaðamannafélaginu í Washington, fræg ræða, og svo aftur ræða sem hann flytur þegar hann lætur af embætti 1961 og John Kennedy tekur við. Þá var ég veltaði fyrir mér, hvers vegna segir hann þetta? Er það vegna þess að hann trúir því, vegna þess að hann er að tala inn í samfélag sem að vill heyra svona? Er það hann sem er að reyna að hafa áhrif í þessa veru? Hvað er það? Og ég held að það sé einhver blanda af þessu öllu. Þegar að þetta hverfur úr samfélaginu, móttökutækin sem óska eftir að fá að heyra þetta og að valda stólunum fara eða komast til áhrifa menn sem að tala eins og við heyrum talað í dag, því meiri vopn, því betra, þeim mun betra, að þá er ekki við góða að búast og þess vegna segi ég og þarna kemur að minni bjartsýni, vegna þess að það er svolítið átak að vera bjartsýnn í dag, það kostar vinnu, en ef það er stefna sem er hjá mér, þá skal ég ekki hverfa frá því. Og því bjartsýna í tilverinu núna er þörfin fyrir þessi sjónarmið. Hún er orðin svo yfirþyrmandi og við þurfum bara öll, hvar sem við erum stödd í samfélaginu, við þurfum að taka höndum saman að efla þessi viðhorf og efla þessa umræðu. Þetta er svona palestínst viðhorf. Ofbeldi er orðið svo gegndarlust að frelsi hlýtur að vera að koma. Stundum heyrir með þetta hjá þeim. Og það maður skilur það ekki alveg. Ef við ætlum að láta það koma, þá kemur það. En það er nefnilega það sem að við reddum nú. Andstæðingurinn getur ekki gengið lengra. Við hljótum að finna viðspyrnu. En ef þú færir svona nokkur ára aftur í tíman að þá fer hann ansi langt sko. Þú hefur ekki getað að sé að ríkisstjórn Trump er yfir. Nei, alls ekki. Þú nefndir hervæðingu hugafarsins. Hvernig ráðamenn í Evrópu tala í dag, ég held að bara fyrir svona 2 árum hefur verið óhugsandi, algjörlega óhugsandi. Þetta fólk hefur verið bara fjarlægt vegna þess að það væri litið á þessi sturlað fólk. Sko, hugsaðu það að þegar að forseti leiðtogaráðs Evrópu sambandsins segir fyrir rúmu ári síðan, 2 árum, það þarf að koma evróskum efnahag í stríðsham.
í stríðsam og hlustaðu bara á okkar eigin, forsvarsmenn okkar eigin ríkisstjórnar sem að eru sko bara þau ganga lengst fram í þessu rugli. Og Þorgerður Katrín eftir fund varnarmálaráðherra, hún satt sem varnarmálaráðherra, talaði að Evrópa yrði að bara stórauka útgjöld til hernaðar. Já, og núna eru þau takað upp þessar... Hún er að skamma Spán. Þetta er þannig, þetta er í því samingi. Það er að skamma Spán fyrir að hlýða ekki. Já, og nú er það að þau öll sem að vilja auka óttan og spennuna, þau fagna þessum drónasendingum náttúrulega yfir flugvöllunum í Danmörku og Noregi og víðar og eru algerlega gagnrýnislaus. Það er engin maður sem spyr. Í ríkisútvarpinu spyr enginn það hvort það geti verið að þetta sé komið annar staðar frá en frá Rússlandi sem ég persónulega tel að sé. Eða hvort að viðbröðun sé ekki aðeins of mikil. Já, en þetta því að viðbröð í það sem þú ert í stríðsástandi, það sem hættir á stigmögnun, þá eru viðbröðun þín skipta sko máli. Ef þú lætur allt eftir þér í viðbröðum, þá ertu náttúrulega bara að stíga skref í áttina að allsherjarstríði. En út af það gengur þetta. Það er að skapa ótta og byggja síðan á óttanum að fá meiri fleiri vopn og meiri peninga í vopn. Ég hef hlustað á fulltrúa Sjálfstæðisflokksins fyrirverandi utanríkisráðherra Þórdísi Kolbrúnu Gylfadóttur Reykfjörð og það sem að hún í öngum sínum bara fjall á kné og óskaði eftir meira fjárframlagi til vopnakaupa í Úkraínu, annars væri voðinn vís. Og Þorgerður Katrín utanríkisráðherra, hún talaði þessa veru og Kristrún Frostadóttir líka. Þau tala öll svona. Það eru búin að samþykkja það ráðherrarnir að verja stórkostlegum hluta af landsframleiðslu Íslands til hernaðarlegra uppbyggingar sem er líklega þannig að mannvirkjasjóður NATO verður að blessa það sem við eyðum 1,5% af landsframleiðslu í, sem eru svona 4,5% af ríkisútgjöldum. Já, og svo eru þau búin að þau eru að fallast á sífellt fleiri þætti sem að aðlögun að Evrópusambandinu krefst, eins og síðast í sumar núna á sviði utanríkismála, að við ætlum að fylgja stefnu Evrópusambandsins utanríkismálum í veigamiklum efnum, til dæmis hvað varðar efnahagsþvinganir. Og það eru efnahagsþvinganir á Rússland, en ekki bara Rússland. Við erum með efnahagsþvinganir, tökum þátt í efnahagsþvingunum gerum það á Sýrland, Venezuela til dæmis, og hugsaði hvernig menn er að fara fram gagnvart þeirri þjóð og hamra síðan á því að þetta sé svo fátækt mikil og miklir erfiðleikar auðvitað. Heimurinn er allur með þessar þjóðir og þessar þjóð í skrúfstykki. Og Bandaríkjamenn eru farnir núna að hóta aftökum innan og blessa aftökur í Venezuela, að hóta innrás í landið og segja að forsetinn þar hugnist þeim ekki og málsmitandi menn segja leyniþjónustunni að drepa hann. Já, ég meina Trump var að því í gær. Veistu, þetta er farið að hafa þau áhrif á mig að stundum... Þetta missa bjartsýnina þessu? Nei, alls ekki. Ég er alls ekki að missa hana. En ég er að reyna að venja mig af því að vera of stóryrtur, því að mér hættir stundum til þess, vegna þess að mér finnst ástandið vera svo alvarlegt, minnst það svo svakalegt, að það þurfi hófstilltari orð. Og við þurfum að höfða til hófstillingar og yfirvegunar. En þá kemur að þessu við erum að tala um hægri og vinstri, skiptir hægri og vinstri kannski einhver máli? Það er nefnilega að spyrja því að við förum svolítið yfir erum að tala um samfélagssáttmála og þá erum við að tala um svona
svolítið kannski meira hægfljótandi áhrif á menningu okkar og hugarfar og annað slíkt. Og þú tekur dæmi af Eisenhower sem hægri maður á 7. áratugnum og við getum tekið dæmi af kristilegum demokratum í Evrópu á 7. áratugnum sem að í dag í litrófi stjórnmálanna væru líklega bara ansi vinstramegin í pólitíkinni og sama með að þeir sem eru yst til hægri eða bara hægra megin í stjórnmálanna núna myndu bara ekki falla inn í stjórnmál eftirstýrsorna. Þeir eru eiginlega taldir vera hálfbilaði menn sem að væru eiginlega að tala eiginlega gegn samfélaginu, að brjóta niður alla grunnstóði samfélagsins sem við erum að byggja til þess að það getur orðið þjóðarheimili fyrir alla og þannig að það eitthvað sem hreyfir svona upp og niður og svo ertu kannski komin á nýfrjálshyggjuárin þar sem voru með vinstri menn sem eru bara miklu hægrisinnaðri heldur en hægri menninir voru 1950 og 1960 þó að séu svo stæmi þá segi ég nú þá eru þeir hættir að vera vinstri menn sko. Já, það er þannig að pólitík sem að dinglar inn í einhverju svona öldugangi hugafassis og að því að þú hefur tekið þátt í pólitík og ert hættur því þeirri pólitík að vera til einhverjum stofnanapólitíkinni að þá er það spurningin sko í baráttunni að þú gætir háð baráttuna inn í þessum flokkum sem að eru kannski bara kortappar sem að fljóta á einhverju öldugangi en hvað hefur þá áhrif á öldugangin ef að við horfum á það eins og listamaðurinn Snorri og ég fæ stundum fólks til þess að andmæla hernaðaríkjunni en því miður er það bara mjög fáir sem að gera það langflestir eiginlega gangast inn á þetta sé bara eiginlega skylda okkar að herfaðast og sama á við þú þekkir það að vera umræðu efnaðasmál og svona það er flókið að vera með umræðu af því að umræðan fer alltaf fram á heimavelli nýfrjálshyggjunnar þú þarf til að byrja á því að færa umræðuna yfir á nýjan vettvang til þess að geta hafið samtalið og það hefur bara stundum ekki bara tíma til þess þannig þá er spurningin eigum við að einbetta okkur að starfi innan þessara flokka sem eru þessi kortappar sem að ferðast eftir breytingu hugafarsins eða og með hvaða tækjum gætu við þá reynt að hafa áhrif á öldunar? Ég held að það sé ekkert einhlít svar við því. Sumir menn bara velja sér sinn vettvang, sumir gera það innan stjórnmálaflokka eða stofnana, aðrir utan þeirra. Ég var utan þeirra lengi, ég var í verkalýðshreyfingunni og geng síðan inn í pólitíska stofnun, svo hætti ég að starfa þar og fer bara út á Akurinn og hugsa sem svo, ég fer að tala við alla, ég fer að halda fundi og opna umræðufundi, ég fer í Rotary klúbba og Kiwanis klúbba sem ég hef gert og reyna að fara að hafa áhrif á umræðuna með þeim hætti og það er það sem ég valið mér. Ég hef farið inn á fundi eiginlega alveg óháð því hverjir það eru. Ég fór inn á fundi miðflokksins, marga fundi miðflokksins að ræða orkuna okkar á sínum tíma 2019 held ég að verið og fann þar samherja þar. En ég hins vegar kemst að þeirri niðurstöðu að þó að ég dáist að þessum orðum Eisenhowers og ég vitandi hvað hann var að hafa stað á Kúbu og annar staðar, þá dáist ég á þessum orðum hans og til skipta miklu máli að fólk í öllum flokkum, hvar sem þeir tæki upp friðarstefnu og gagnrýni á þessi hermagsöfl og svo framvegis, þá er ég enga síður þeirra skoðunar að þetta hverfist að verulegu leyti hægri vinstri. Vinstrið er bara orðið agnarsmátt núna en ég hef trú á því að það muni fara að rísa. Í Bretlandi þá er Corbyn að koma á stað með nýjan flokk og í Noregi er einhverjar hræringar líka og víðar. Þetta áættir og getur tekið miklum breytingum á mjög skömmum tíma, alveg eins og þú bendir á að Trump var óhugsandi í sinni mynd núna fyrir stuttu síðan. Þannig að það er margt sem getur gerst. Þannig að hver og einn svona velur sér sinn vettvang. Ég hef valið með þann vettvang að standa utan þessara pólitísku stofnana en fer þangað sem er eftirspurn eftir því að tala. En ég var komin að því að segja að það er munur á hægri og vinstri. Vegna þess að þessi öfl, hægri og vinstri í mínum huga, er spurningin hvort þú ætlar að láta þessi öfl ráða einu og öll í samfélaginu, þessi fjármagnsöfl, ætlar að gera það.
leyfa þeim að stýra samfélaginu. Þau ráðu því hvað ferðaiðnaðurinn þenst út hérna, þau ráðu því hvað selt hérna af vatnsauðlindum og hvernig farið með þær og hvað gert hér með vindmyllur og svo framvegis. Ráða húsnæðisverðinu. Húsnæðisverð, kvótan, hvernig efnahagskerfið þannið út og svo framvegis. Eiga þau að ráða þessu eða á að beina sinni félagslegan farveg. Þetta hægri og vinstri í mínum huga. Hvora leiðina viltu fara? Svo einhver svæði þarna á milli sem við getum vorið sammála hægri menn og vinstri menn. En þetta er hægri og vinstri. Ég til dæmis hefði hugsanlega fyrir 20 árum alla þó, frá lengra aftur í síma. Já, við skulum bara byrja á öðrum punkti og segja ég hef verið sammála því að eiga gott samstarf við Evrópuþjóðir. Svona þykir mjög lítið vænt Evrópu. Menningarleg svona rætur margt sem eftirsóknarvert og þangað að margir farið til náms og listamenn hafa fengið sína rætur þangað. Svo reynda fórst til náms í Skotlandi og Bretlandseyjum sem hafa alltaf verið mjög skeptískar til Evrópu. Þú er líka komið með það heim. Jú, ég er komið með það heim. Og síðan núna andstaða mín við Evrópusambandið, ég veit að það eru margir á móti Evrópusambandið svona úr hægri átt, ég er andvígur því algerlega á vinstri forsendum. Þannig að ég segi Evrópusambandið er markaðshyggju samfélag. Það er það. Það er samfélag orðið að styðja markaðslausnir og refsa þeim sem þar stíga út fyrir sviga. Og þegar þú komið með miðstýrt afl sem að stýrir markaðsþjóðfélagi, þá er hætt á ferðum. Friedrich Hayek, ég nefndi hann áðan, hann hefði komið hingað til hans, tók við hann langt viðtal. Hann sagði og segir í bókinni Til ánægðar, sem Hannes Hólmsteinn þýddi á sínum tíma, það er ótrúserdóm á ensku, hann segir, ég er ekki á móti skipulagningu í samfélaginu, en ég vil skipulagningu einvörðingu í þágu markaðar, ekki gegn markaði, og þar greinir á hægri og vinstri. Þannig að í þágu markaðar þýðir í þágu fjármagnsins og auðvaldsins. Nákvæmlega. Og þetta er sama, og svo við tökum fjármagnsaflið þarna sem við erum að rústa samfélögum út allt, peningavæða alla hluti. Eins er með hergagneiðran. Þar er það þessi fjármála og markaðsöfl sem að fitna þar. Og þannig að í mínum huga er þessi slagur hægri vinstri. Hann er annars vegar félagslega lausnir, félagsleg sjónarmið eða gróðaöflin. Þetta er bara valið. Man gæti sagt að þetta væri þá að stilla sig upp sem svona fullveldisbaráttu, fullveldi almennings gagnvart auðvaldinu. Og þú ert á móti Evrópusambandinu vegna þess að Evrópusambandið megni að þeim lögum sem þar eru sett, að það er til þess að tryggja markaðsvæðingu og tryggja markaðarins. Þá getur eitthvað sagt við þig. En ámyndur minnst hryggilegt að segja það, en auðvaldið við náðum miklu meiri völdum hér, þannig að meira að segja ef við myndum hleypa Evrópusambandið inn, þá eru þeir með svona 1 og 1 dót sem á að venda almenninga hvert auðvaldinu, sem við höfum ekki. Þannig að við erum ekki, þú ert ekki betur settur án Evrópusambandsins. Ég nefna það kannski. Vegna þess að ég held þetta sé bara bölvuð vitleysa. Vegna þess að við höfum ekkert síður, til dæmis í félagslegu efnum, en höfumst á þessi verkalýðsengunni margir hverjir, að við höfum náð svo miklu gegn réttindum launafólks í gegnum tilskipanir á evrópska efnahagssvæðisins. Alþjóðsambandið var með að stefnu að Ísland gengi í Evrópsambandið. Já, þetta er bara algjör, voruð þið með það? Já, þetta er ásmundi, ég held að það hefur verið svona 2008-2009 en sko, þeir við höfum fæðingarólafið, við vorum langt á undan þeim í því, og það er svo margt í veikindarétti og á mörgum sviðum sem við höfum staðið framar. Ég hef aldrei sagt að allt væri slæmt innan Evrópusambandsins. Við höfum ekki gert að ég sjá ekki hvítan blett á Evrópusambandinu. Ég geri það í ýmsum efnum. En það sem hefur gerst, og sérstaklega frá miðjum 10. áratugnum, er að markaðshyggjan hefur náð yfirhöndinni. Hún hefur náð yfirhöndinni. Og jafnvel þegar þið farið út í það að berjast gegn
umhverfisvá eða í sem sagt þá umhverfisins, þá það forsendum markaðarins líka. Og ég setti mig mjög vel inn í þetta, gerði það á vegum BSRB á sínum tíma og síðar hef ég gert það líka, að fylgjast með því hvernig þessi markaðshyggja hefur verið í reynd og refsingarnar sem hafa komið þegar ríki sem hafa alltaf að hverfa frá einkavæddri heilbrigðisþjónustu, einkavæðingu á innviðum samfélagsins, hver örlögin eru þar. Það það markaðshyggjan sem hefur yfirbyrðina. Ríkin láti borga fyrirtækjum skaðabætur fyrir að hafa ekki fengið að koma inn í heilbrigðiskerfið. Já. Þetta svona eins og minnir maður svolítið á þrælahaldi þegar þið voru að afnema þrælahaldi í Bretlandi og á reyndar í Hollandi líka, að það voru himinháar fúlgur sem þrælahaldararnir fengu frá ríkinu vegna þess að eignaréttur hafi verið skertur. Hugsaðir. Sama gerir því í Brasilíu. Þú nefndir Hannes Holmstein, hann tekur það átt sem dæmi hafi verið til fyrirmyndar að borga þrælaöldrunum skaðabætur. Í Brasilíu þá hafi verið að höggva niður skóginn, það hafi verið talað um Brasilíu sem lungu heimsins, en þar sem það borgar sig að höggva niður skóginn, þá var það gert, en þar sem það borgar sig að græða trén, Kanada og upp í Borgarfirði hérna, þá var það gert. Bara allt, peningarnir ráða öllu. Og það þetta sem þarf að gerast, að við þurfum að taka völdin úr höndum, taka völdin upp úr pinginu. Áfram þessa myndum með ölduganginn og svo hérna hægri og vinstri að berjast á stjórnmálasviðinu sem þá stjórnmálaflokkarnir en síðan hérna það sem að ræður ölduganginum eru alls konar hlutir. Það getur bara verið list og menning og bara kúltúr í samfélaginu. Það kúltúr í samfélaginu hvernig við komum fram við þá sem að standa veikt. Það kúltúr í samfélaginu hvort að við teljum að vera bara skynsamlegt að kaupa vopn til þess að drepa fólk. Þetta er svona djúpstæðar kúltúr spurningar sem að einhvern veginn getur komið eitthvað þrótt í okkur eða þá að þetta sé alltaf til staðar og það bara sé ráðist af einhverjum tíðaranda, hvort sjónarmiðið sé að ofan. Að það er ekki þannig að allir breytist. Þú nefndir hann eins og Eisenhower, af hverju var hann að tala svona? Eitt svari getur verið að segja bara hann var bara að tala inn í sinn samtíma en hann var ekkert endilega fullviss þetta eða... Nei, að hluta til hefur hann örugglega verið að gera það og það er einn maður sem oft kemur upp í huga minn sem að var málsvari þessa, George Kennan sem var síðan sendiherra í Moskvu, held ég, var rétt með. Hann var ráðgefandi og svona áhrifamaður í bandarískri utanríkispólitík lengi vel. Ekki alltaf hlustað á hann en svona uppistöðu til. Og hann sagði, Vesturlönd og Bandaríkin sérstaklega, við eigum að berjast, við eigum að sýna yfirborðið okkar í menningu og hvað var það frelsi. Við má sýna það í verki á þennan hátt, ekki með vopnum eða vígbúnaði. Nota bene þessi með bæði hann og Eisenhower náttúrulega, þeir voru málsvarar öflugs stríðskerfi, sko, þeir vildu hafa það, þeir vildu hafa það þó þeir gerðu þetta, en þeir hugsaðu svona. Og þetta var kúltúrun 1990 þegar að Sovjetríkin að liðast í sundur. Kúltúrin, meira að segja Thatcher, sá stríðshaukur og hérna, hvað hétur, Baker og Genscher og allir sem að fallast á þetta, heyrðu, nú komið tími til úr Sovjetríkinu að vara burt með vopnin. Færum vopnin frá svona hættusvæðum. Heyrðu, nei, það er núna þvert á móti fjölgum vopnum, færuðum nærkvort orðu, segjum upp afvopnunarsáttmálum. Keyruðu inn á átakasvæðin. Og þetta er kúltúrin og núna bara spyr ég er búin að gera það áður við þetta borð og af hverju förum við ekki að fara út á götuna með kröfu Ísland úr NATO, herinn burt, herinn að hreiðrum sig hérna, bara burt úr þessari hættulegu glæpa samkundu sem NATO er. Þetta er glæpa samkunda sem að núna að taka peninga frá, hún að taka frá þurfandi fólki, hún að taka þau frá velferðarkerfinu, hún að taka þau frá fátæku fólki og setja þau yfir í hergögn. Og veistu hvernig ég að vitna núna, þegar ég orða þetta svona? Ég að vitna í Eisenhower. Ég að vitna í ræðu sem hann flutti í apríl í Washington
D.C. 1953, búin að vera forseti þá í 3 mánuði, hann talaði svona. Hann sagði, við skulum minnast þess að ein árásarflugvél, hún þýðir 30 stórar skólabyggingar, 30 stórar skólabyggingar, 2 fullkomin sjúkrahús og svo framvegis. Og við erum að níðast á fátækum, við erum að níðast á atvinnulausum, við erum að níðast á þurfandi fólki ef við beinum þessu fjármagni í vopnaframleiðslu. Þetta var Eisenhower sem að talaði svona. Og ég segi, hvar eru stjórnmálamenn sem þora að tala svona? Ég reynda að veit um einn. Hann heitir Abdullah Öcalan og er náttúrulega í fangelsi og búin að vera þar í aldarfjórðung á Imraleyju í Tyrklandi. Hann er leiðtogi Kúrda og hann hvetur til þess að menn leggja niður vopn og segir, nú er komin tími til að beita svona skynseminni. Og ég ætla ekki að vera einn af þeim sem segir, þú fyrst, svo ég. Ég skal vera fyrst og við skulum vera fyrst. En við ætlumst til þess að aðrir geri slíkt því sama og hvar er umheimurinn, hvar er hann sem að réttir okkur hjálparhönd og hann skimar og ég geri það líka. Svo hjálparhönd kemur hvergi fram. En þá. Nei, en Eisenhower var hershöfðingi og það má segja að þetta sem hann er að leggja til sé til þess að tryggja öryggi. Að það er öruggara samfélag sem er með gott skólakerfi og góð jöfnunartæki. Það er minni valdaójafvægi og það er minni glæpir, minni vantrú á stjórnvöldum og fleira sem að náttúrulega er að eyðileggja okkar samfélag eftir nýfrjálshyggjuna. Þau eru að brotnað innan af vantrusti almennings á öll grunnkerfi og stofnanir samfélagsins. Og það sem að fólk horfir á það og vill raunverulega bara eitthvað annað. Ég vil þetta ekki, bara eitthvað annað. Og ég kýst þann sem hefur mestan háan. Þannig að þeir hefðu kannski betur farið eftir Eisenhower í Bandaríkjunum. Ég held það. Ég held að þessu leyti. Og svona töluðu menn. Eysteinn Jónsson, ef menn lesa ræðu Eysteins Jónssonar á Þingvöllum 1944, það er svolítið merkilegt. Þar talar hann mjög í þessa veru. Mjög þessi hugsun að við að fylgja því sem er réttlæti og beita okkur á alþjóðavísu í anda réttlætis, þá munum við best tryggja okkar öryggi og þetta held ég sé rétt. Og þetta eigum við að fara að gera. Það eru margir það víða sem að kemur erlendi sem að menn halda að þeir ekki búin að heyra ræðurnar þeirra Þorgerðar Katrínar og Kristrúnar og þeirra þessar nýjustu ræður halda Íslendingar séu á þessari línu. Það er því miður bara mikill misskilningur og Það er ekki satriði að þær ræður berist ekki víða. Já, það er rétt. Það er varandi nýfrjálshyggju hugarfarsins, við erum aðeins múin að tala um herrvæðingu hugarfarsins. Þá kemur það upp svona álitamál í nútímanum. Við getum tekið leikskólamálin sem dæmi. Af því að þar koma saman ágreiningur sem við getum talað sem svona fall velferðaríkisins, hugmyndurinn velferðaríkið. Hugmyndurinn velferðaríkið var það að það væri tilflutningur á fjármunum svona á milli kynslóða. Að fólk sem að væri komið svona á miðjan aldur og væri á hápunkti síns ferils og með hæstu launin, búin að greiða niður mikið af húsnæðisskuldunum, búin að börni farin að heiman og framfærslubyrðin minni, að það fólk borgaði með einhverjum hætti hærri skatta, annarkvort hærri tekjuskatta eða það veru eignaskattar til þess að fá peninga inn í ríkissjóð. Og þannig nú er ég að tala bara heildina, ég er ekki að tala skatta og fjármagn og slíkt. Og þeir eru fluttir þá til þeirra sem á þurfa að halda, sem er þá fólk sem er farið út af vinnumarkaði eins og hinn er eldri eða þeir sem eru öryrkjar, líka til barnafjölskyldnanna sem að hafa mikla framfærslubyrði, eru á jaðri vinnumarkaði eins og ekki komið með þau laun sem við munum kannski hafa seinna á ævinni, eru á jaðri húsnæðismarkaðarins, kannski að borga háa leigu eða eru að borga mikið af húsnæðislánum og annað slíkt. Og það er svona tilflutningur á milli.
staðan í leikskólamálinu er einhvern dæmi að þetta er að bresta þegar að gengur ekki lengur að við getum sagt bara níðast á starfsfólkinu, að starfsfólki vill fá hærri laun og betri aðbúnað og styttri vinnutíma og fleira. Það myndi þá leiða til kostnaðar í sveitarfélögunum. Sveitarfélögin segir við erum ekkert fyrir því, við erum alveg hingað bara við erum enga sjálfstæða tekjustofna en við erum háð ríkinu og ríkið tekur enga ábyrgð á leikskólakerfinu, þannig við setjum upp með þetta. Þannig við erum að breyta þessu og við rukkum þá bara fólkið sem kemur. Það margir sem koma hingað með börnin sem geta bara borgað. En þetta er algjörlega þvert á hugmyndina velferðarríkið. Já, vegna þess að það gerum við þetta í gegnum skattana og eins og þú ert að nefna, að tilfærslan hún á sér stað þar. En ég hef stundum leikskólarnir hafa sluppu aldrei almennilega þar inn, að ég meina heilbrigðiskerfið og skólakerfið fór inn og svo verið að draga það út aftur með komugjöldum og alls konar inn í og skráningagjöldum og öðru slíku, að vera að draga það aftur út á innan úr velferðaríkinu. En þessi umræða núna leikskólana, ég sé eiginlega engan stíga fram og verja eiginlega gömlu hugmyndina velferðaríki og tilflutning á fjármögnum til þess að létta undir með barnafjölskyldunum sem eru alveg börnin okkar. Mér heyrist þú vera að gera það reyndar núna með þessari ræðu og ég tek undir það að við viljum hafa þetta í gegnum skattakerfið, en ég velti því fyrir mér í framhaldinu og í tengslum við þetta. Hvernig stendur á því að það var margt sem að fátækara samfélag gat réð við fyrr á tíðin segist ekki gera núna. Hvað er það sem hefur gerst? Getur verið að rekstur samfélagsins sé orðin dýrari, og þá er ég ekki að horfa til þess að það eru komið betri lyf til sögunnar og betri úrræður framvís. Er það einhvern annan hátt? Já. Það er það að í tengslum við þessa markaðsvæðingu alla, þá hefur þessi rekstur orðið sífellt þyngri og erfiðari. Hugsaði það að þeir eru búin að taka núna, ríkið er búin að taka á undanförnum árum nánast allt húsnæðið utan af sér og selja það. Og svo ég var sáumstæður gert grein fyrir leigusamningum fram í tíman næstu 30 ár, leiktið 30 ára, milljarðatugir. Og þegar að ég sá að ekki bara skatturinn heldur ríkisendurskoðun sem á eftirlit með skynsamlegri ráðstöfum fjármuna, hún var búin að selja utan af sér til að leigja. Og borga leigu, það er eitt dæmi. Leigusalinn eða húseigandinn, hann fær byggingakostnaðinn á svona 7 ára fresti. Síðan ef þú tekur annað, og það er nú einn þáttur sem ég vildi nefna, að þið verum að tala svona almenningsálitið og almanna viljan, annars vegar og stjórna viljan, að flest þessi mál sem að vinstri sinna fólk vill sjá í framkvæmd njóta yfirgnæfandi stuðnings í samfélaginu, anstæða ekki að kvótakerfinu, heilbrigðisþjónusta fyrir alla og leikskólar fyrir alla og svo framvís. Þetta er almanna viljinn, þessu bara þröngvað í gegn. En ef við höldum okkur við þetta, að þessa milliliði alla, þeir eru allstaðar að skríða inn, allstaðar að gera rekstur samfélagsins dýrari. Orkumálunum, það er að koma sífellt fleiri milliliðir sem taka sitt, þeir segjast á heimasíðum sínum vera að færa niður verðlagið og vera samkeppnishæfur og svo framvís, en verðlagið er að hækka vegna tilkomu þeirra. Við erum að taka kvótavæðingu landsins, þú getur hvergi stoppað við foss eða fjall að þess að vera rukkaður, myndtekinn af bílnuðinum, númerinu, og þú ert rukkaður fyrir það. Hvert fara þessi peningar? Þeir fara að hluta til í milliliði líka, sem sjáum þessa staura og þetta dót. Hvað er það mikið? Ég veit það ekki. 20%, 30%. Þetta er líka orðin plága í Reykjavík. Er það þá þannig að það má ekki rukka beint fyrir stæði, til dæmis í Reykjavík eða annar stað? Ég er ekki að segja það endilega. Ég er að segja að þú markaðsvæðir þetta. Þegar Reykjavíkurborg bauð út þessa skattheimtu, þá
þá gerist eitthvað vofilegt. Þar eru þeir að hleypa fjármagnsögnunum aftur inn. Og þetta svona á öðrum sviðum líka. Og það sama gildir þetta og leikskólaplásin, svo komum við aftur á þeim, að leiðin sem á að fara til að ná í peningar sem vissulega þarf á ferðamannastöðum, sem vissulega þarf inn í leikskólana og svo framvegis, í gegnum skattkerfið. Það hefði engin maður andæft því, og sem millileið þá kannski, engin maður andæft því að innheimta skatt af hverjum manni sem lenti í Keflavík. Engin maður andæft því. Það var svona, kannanir minni mig hafi sýnt að það hefði verið almennu vilji til að taka slíku. Og ég held að almennt séð þá vilji menn fjármagna heilbrigðiskerfi gegnum almenna skatta. Ég meina kannanir sem BSRB stóð fyrir á sínum tíma, það sýndu þetta berlega. Og ég held að þetta sé sama með leikskólana. Ég held að það sé sama að fólk vill að þetta sé gert í gegnum skattkerfið. Þegar skólamáltíðirnar voru hérna uppi og í umræðunni árið og það var ákveðið að hverfa frá því að rukka eða niðurgreiða börn frá fátækari heimilum. Almennt voru menn sammála þessu, held ég. Vilja ekki hafa... Er þið almennt allt almennt. Bara allir sitja bara við sama borð. Sem ég leiður alltaf reyð síða það vegna þess að börn hafa enga tekjur og það ekki hægt að rukka börn og þjónustu. Nei, og bara það að setja börn eða fullorðna í þessa aðstöðu er ekki gott. En maður heyrir ekki varnir fyrir þessu. Maður heyrir að betursetti foreldrar þeir eigi að borga þá fyrir hinna verðsettu. Frekar heldur en að henni betursetti foreldrar eigi að borga það þegar að þau eru komin lengra fram eftir ævinni. Þá borga þau bara eignaskatta eða eitthvað svona, sem orðið vandamál vegna þegar eignaskattin voru felldið niður. Þá orðin gliðnunin á milli kynslóð orðið vandamál ekki bara í okkur. Þetta alls þar sem að foreldrakynslóðin hefur það efnaðslega miklu verið í samanburði við aðra kynslóði núna heldur fyrir 20 árum eða 40 árum. Þannig að það svona gliðnun sem þessi eyðilegging á þessari hugmyndum velferðaríkið sem komst náttúrulega aldrei almennilega til Íslands. Það víða annar stað þar sem hún var miklu öflugri. Það sem var meiri svona stuðningur á milli kynslóða. Við gerðum ægileg mistök, eða við segja, samfélagi gerði mikil mistök þegar það lagði af verkamannabústaði á sínum tíma og líka kauplegu fyrirkomulagið. Það var líka... Og hefðilegu vaxtabótakerfið sem var náttúrulega stuðningur við hefnaminni til þess að eignast húsnæði. Það var brotið. Námslánakerfið núna ónýtt, þótt að það fari ekki hátt. Það lengi sem að tekur námslán lengur, það hleðst upp peningur í þessum mentasjóði. Það hefur hækkuðu lánin upp í markaðsvexti af því það mátti ekki hafa niðurgreidda vexti. En svo eru reglurnar líka þannig að ef þú kemur að efna minna heimili þá færðu námslán, en það dugar varla fyrir húsalegu. Þannig að þú verður að fara að vinna á Subway eða eitthvað og svo þú byrjar að vinna á Subway að þá skert námslánin þinn. Þannig að þú færðu ekki, þannig að þú þarft að fara í fulla vinnu. Og fólk á efnaminni heimilum í háskólanum í fullri vinnu og fullu námi á meðan að þeir sem hafa stuðninga heiman geta verið í fullu námi án þess að þurfa að vera í fullri vinnu. Og þetta hefur bara gerst á kannski svona 15 árum án þess að heyrist múkk. Það eins og þetta sem ég býst við að kynslunum undan þér hafi verið að berjast fyrir þessu. Jafnrétti til náms. Já, mikið líf. Það þótti sjálfsagt, jafnrétti til náms. En núna ekki jafnrétti til náms. En það bara hringja bjöllur. Nú að hringja bjöllunum. Það eru nóg verkefni framöndan. Það svolítið að því að við erum að nefna svona nokkur dæmi að þá það kannski svona bara dæmi að því við erum að tala rauða þráðinn. Það eru margir þræðir sem hafa bara verið lagðir á jörðina. Og svo heldur vinstri áfram og reynir að koma einhverja kröfur innan á þá grundvelli nýfrjálshyggjunnar. Já. En þá að taka upp þessa þræði og vefa úr þeim. Já. Herðu, þú við gætum talað um 10. áratuginn og að því að kannski á Íslandi þá misti vinstrið fótana þar alveg klárlega. Við gætum talað um það. Þú tókst oft í að leita rauðum þráðum þar á 10. áratugnum.
Já. Og taldir þið finna eitthvað þráð? Já, ég teldi að framlag okkar á vettvangi stjórnmálanna og í verkalýðshreyfingunni, og áður ég horfa náttúrulega til BSRB fyrst og fremst, hafi skilað miklum talsverðum árangri, þó hann sé ekki sýnilegri en diskarnir sem eru þvegnir upp eftir máltíðina, það þvegið upp eins og borðað þeim aftur og svo framvegis, að ef ekki hefði verið okkar barátta á þessum tíma, þá varum við sokkin ennþá dýpra. Ég man eftir því að þegar að GATT-samningarnir fóru í gang á seinni hluta 10. áratugarins, þá var það BSRB sem vakti athygli á því. Og það voru samningar sem var byrjað að undirgangast markaðsvæðingu grunnþátta í samfélaginu. Og ef við hefðum samþykkt á einkavæða bókasöfnin og svo framvegis, þá var ekki allt snúið á skaðabóta. Og við stöðvum þetta. Við komum í veg fyrir þetta og þetta var hlutur sem ég tók upp í þinginu og VFG tók upp í þinginu, allur þingflokkurinn. Þannig er eitt dæmi. Við vorum að slást innan evrópsku og alþjóðlegu verkalýðshreyfingarinnar gegn markaðsvæðingu vatnsins, rafmagnsins og framvegis. Við til dæmis í BSRB komum í veg fyrir að vatnsveiturnar væri algjörlega markaðsvæddar. Hérna á 10. áratugnum, algjörlega, við komum í veg fyrir það með samkomulagi og sem breytti lagafrumvarpi sem að þá lá fyrir þinginu. Þannig að það er svona á ýmsum sviðum sem að við höfðum áhrif, við sem vorum meðvituð hvert kapitalið ætlaði sér og hvert það var að fara og okkur tókst að reisa skorður á ýmsum sviðum. Síðan finnst mér þess að varnir hafa brostið. Og nú að taka aftur úr við ekki bara við að reisa varnarmúra, heldur reyna að sveigja samfélagsþróunina inn á aðrar og félagslegri og uppbyggjarlegri brautir. Nú kemur önnur rannsóknarspurning. Þú segir að ef við myndum spyrja almenninga þá verður það meira og minna sammála sósíalískum vinstri hugmyndum. Gjaldfrjálst opinbert heilbrigðiskerfi, skólakerfi, húsnæðiskerfi, það sem að veri almenningur nyti ávaxtana í lágu verði og öruggu húsnæði, en það var ekki bara einhver ógnagróði verktaka. Og við getum kvótakerfið og fleira, fríðarstefna í utanríkismálum. Hins vegar ef við förum inn á þing og í forustu stjórnmála aflana, þá er allt annars konar viðhorf. Og þá er það spurning, og þetta er náttúrulega að því byrjum að tala svolítið hervæðingu hugarfarsins í Evrópu, að það er augljóst þar að stjórnmálastéttin þar er á einhverju annarri línu en megin þorri almennings vill. Þótt að segja að knýja í skoðanakönnunum eitthvað, þú veist, óttastu Pútín eða eitthvað, þá getur þú kannski fengið 60% eitthvað staðar. En hvernig stendur á þessum mun á milli forustu í stjórnmálum og almanna vilja? Er það vegna þess að stjórnmálafórustan er spillt, þannig að þegar hún kemst til valda þá snýr hún sér að hinum raunverulegu völdum sem eru fjármagnið og þjónar þeim, að hún finnur til sín að hún er komin með einhver áhrif og samsamar sig við þá sem að hafa völd fyrir og klofnar frá almenningi. Hvernig stendur á því að alþingi sem að almenningur kýs, það er sára sjálfta sem að það rennur í gegn einhverju lagabreitingar sem að styrkja stöðu almennings, ef að við tækjum kannski þína mynd af þetta væri fullveldis barátta almennings gagnvart auðvaldinu. Við sjáum eins og mörg dæmi þess að kröfur auðvaldsins renna þar í gegn bara eins og ekkert sé með yngri fyrirstöðu. Hvernig stendur á því? Er þetta eitthvað mannlegt að þegar að fólk kemst til valda og áhrifa þá samsamar sig með þeim sem að hafa líka völd og áhrif og gleymir umboðinu, eða er við í samfélagi það sem er ekki virt umboðið, þannig að ég er kosin fyrir hönd almennings en svo er auðvitað ger ég bara það sem er mér dettur í hug. Hvað veldur þessu? Ég held að sé margþætt og kannski ekki hægt að alhæfa það, en ég held að stjórnmálinn sé að sumuleyti eins og tískan, að hún grípur sig og fer sem eldur í sinum allt. Einu sinni voru allir með túpirað hár og svo voru strákar með buxum og svo framvegis.
Nema að þessi tíska sem við erum að tala stjórnmálatískan, hún inn í stofnanaveldi heimsins. Og svo smitar út frá henni út í samfélagið og það að vera faglegur að skilja hvernig stofnanaveldið hugsar og menn fara síðan á fundi til Evrópska efnahagssvæðið og menn horfa til Evrópusambandsins og menn horfa til OECD og alþjóða gjaldeyrisjóðsins og svo framvegis og þar allir að þessari línu, þessari markaðshyggju línu. Svo koma menn heim að fundunum og hafa skilið allt og koma skilabóðunum áfram inn í kerfið og kerfið verður einsleitt í hugsun og þetta að vera faglegur. Það að gera það sem allir hinn að gera. Allir aðrir að gera þetta. Já, bara, en allir eru kostur til þess að breyta. Það krafa almennings og við verðum langa tíma. Það þetta sérðu sem að hættan sem að við stöndum frammi fyrir og við hófum okkar spjall á. Við hófum okkar spjall á að tala sáttmála. Við hófum okkar spjall á að tala að lýðræðið og réttaríkið byggir á samkomulagi. Og ef að aðilar, altså almenningur annars vegar og stjórnvöldin hins vegar hætta að virða þetta samkomulag, þá hætta á ferðum. Og nú það að gerast að almenningur sem búin að kjósa stjórnmálamenn til að svona fara fram með það sem þeir lofuðu í kosningum og standa aldrei við neitt, að missa trú á þessi hefðbundnu stjórnmál. Að missa trún á það. Ef að það gerist samhliða því sem stjórnvöldin sjálf þau gefa lítið fyrir þær stofnanir sem við höfum verið að smíða á undanförnum árum, hvort sem eru dómstólar, þing Sameinuðu þjóðirnar, alþjóða glæpadómstólinn, enginn sem sagt virðir neitt báðum megin frá, þá hættan á fasismann. Þá hættan á því, eins og þú hefur nefnt, að menn horfi til þess sem að raunverulega breytir. Hefur sem kemur á friði á Gaza. Að vísu vill enginn Tony Blair þar sem aðstar á þetta, en það verður friður. Og já, það sem sagt Donald Trump sem að koma að friði. Menn reyna að kyngja ógleðinni yfir því að vitandi að sá sem að hélt þessu morðæði gangandi var náttúrulega sami maður og sömu öfl í Bandaríkjunum og hefði getað stöðvað þetta fyrir lifandis löngu. En engar síður þetta gerast og þá segir fjöldi fólks, þarna árangur. Og þetta svo hættan. Þetta náttúrulega það sem gerðist í Þýskalandi og með nasismannum og hefur gerst víða lönd. Þannig að það ástæða til að svona velja orð sín vel og fara fram af yfirvegun en fara að reisa skorður við þessum öflum og yfirgangi þeirra. Þú vilt ekki vera of stóristur gagnvart hinum stóristu? Ég sagði nú að NATO var í glæpasamkunda, þannig að það svo sem en það nú bara rétt nefn. Það var forsíða Moggans í vikunni eftir fundin í Egyptalandi, það sem var mynd af Trump að faðma Netanyahu, það sem var þjóðarmorðinginn að faðma þann sem að fjármagnaði þjóðarmorðin. Og þeir voru að kynna þar eitthvað sem var sagt fyrir friðarsamkomulag, en var raunverulega að þeir voru að skipta á milli sín Gaza. Trump ætlaði að gera þarna stórkostlegan business og Netanyahu fekk allar sínar kröfur framfylgdar. Og ég velti fyrir mér, hefði verið þessi mynd, segjum til dæmis að samkomulagi Hitlers og Stalins, það sem skipta á milli sín Póllandi, hefði það verið kallað friðarsamningur? Að nú væri loksins komin friður í Evrópu? Því að þetta eiginlega samskora samningur. Þetta eiginlega þeir sem að ráðast að og minnimáttar og rekja þá af landinu og myrða það og fremja þjóðarmorð voru að skipta góssinu. Og það kallað friðarsamningur. Og síðan þessi fundur í Egyptalandi og svo sér maður út allan heim verið að reyna að selja okkur það að þessi samningur sé friðarsamningur. Já, og Trump sé friðarhöfningi. Og hvers vegna fekk hann ekki friðarverðlauninu þessi mikli friðarfrömuður. Það var nefnt á þingi. Það var nefnt á alþingi og ný titlaður Nóbelshafi friðar segir að hún sé hans maður og hann segir að þetta sé frábær kona sem hefur talað fyrir uppreisn og ofbeldi í sínu heimalandi. Nei, þetta
Þetta öfur snúið, það var eitt sem hann nefndi líka þarna á forsíðu Mokkans held ég hafi verið, nei, einhverstaðar í fjölmiðlum kom það fram að hann vildi líka að hann yrði sýknaður eða veitt náðaður Netanyahu vegna spillingamála sem að það eru uppi og hugsaði það í Brasilíu, taka 2 dæmi, í Brasilíu þar kveðin upp dómur yfir fyrirhverjandi forseta fyrir að hafa ætlað að myrða eftirmann sinn og fleiri aðila. Bandaríkjamenn segja, heyrðu við kennum ekki svona, þetta ofbeldi, við hleypum ekki þessum dómara inn í Bandaríkin og þar við situr og svo hitt náttúrulega dæmi sem að allt og sjaldan skoðað. Hvað að gerast í Úkraínu? Hvað að gerast með auðlindirna þar? Hver að sælast eftir auðlindum? Getur verið að Rússarnir sé að horfa á auðlindir í Donbass og austur hluta Úkraínu? Getur verið að vesturveldin sé að sælast eftir þeim sömu auðlindum og báðir og fjármálaöflin þegar farin að éta upp allt land í þessari kornkistu Evrópu sem hún stundum var kallað Úkraína var stundum kallað. Ég fór að skoða að stofnunin Oakland Report skýrsla sem að hún gefur út hvað að gerast, svona hvernig fjármagnið að læsa klónum í eignir í stríðshrjáðum löndum. Þeir voru að skoða samkomulag sem að Trump stóð fyrir í Rúanda, milli Rúanda og Kongo og komst að þeirri niðurstöðu að það snýrist líka auðlindir í Kongo. Sko þetta eru bara erindrekar fjármagnsaflana og við eigum bara að segja okkur frá þessu fólki og það þess vegna sem ég tala um NATO sem glæpasamtök vegna þess að þau draga taum þessar aðila og eru að greiða götu þeirra og við erum þar bara eins og klappstýrur. Það var ólíkarkismi í Rússlandi, þannig að samfélags rekið í þágu ólíkarkana, þeirra sem hafa sölsað undir sig eignum og auðlindum almennings, að þá það sama í Bandaríkjunum og Trump neyddi Zelenski til að afsala sér auðlindum þegar hann var að reyna að koma á samkomulagi einhverju svona vopnahléi að þá nefndi hann að hann myndi aðstóða, Bandaríkjamenn myndi líka aðstóða Rússana í nýtingu auðlinda í Donbass og austurhluta. Og svo náttúrulega Gaza-samningurinn náttúrulega, ég hef sagt þetta væri svona svipað og samningurinn í Kjelnarlandinu sem á að taka Kjelnarlandi til þess að fjármagna borgarlínu að þá að taka Gaza af palestínumönnum og fjármagna uppbyggingu þar og svo fá þeir eitthvað svona, kannski fá að vaska upp eða eitthvað. Þannig að við erum komin í eitthvað svona ólíkarkískan heim þar sem bara verið að tefla og hrifsa til sín eigur á einhverju stórkostlega, kannski hefur þetta alltaf verið svona en þetta svo grímulust núna og þá kannski að því að kapitalismin breytir andlit og eðli. Á millistríðsárunum að þá var hann öðruvísi, þá reyndi hann að setja upp við blíða andlit. Í nýfrjálsríkinu þá var hann sigurvegarinn sem að braut niður grunnkerfi samfélagsins og svelti þau og fleira til þess að auka sín eigin völd. Það er núna 50 ár frá því að Íslendingar unnu í landhelgisstríðið. Núna síðan mistu við landhelgina í hendurnar á örfáum auðhringjum og ég sé ekki marga kvarta við því. Þannig að núna erum við komin í Bandaríkjunum til dæmis og þá erum við komin í svona eins og nýja tegund af kapitalisma og það sem alltaf nota ríkisvaldið til að aukast þannig að Trump notar ríkisvaldið til hótana hann notar ríkisvaldið til hótana ef að þú fjallar ekki rétt hann í fjölmjölum að þá ætlar hann að taka við styrk ef þú ert að rannsaka eitthvað sem hann kærir sig ekki þá tekur hann styrkinn frá háskólanum hann notar þetta, hann setur refsitolla á Spán af því að Spán vill ekki verja peningum í hernað sem umverulega peningar sem farið í Bandaríkin að kaupa vopn til að styrkja bandarískan hergagnaiðnað. Þannig að það verið ríkur komnir inn í ríkisvaldið og nota það bara fölskolaust til þess að auka sinna eigin auð. Þannig þetta orðið. Þetta minnir á fund sem var haldinn í Berlín á 10. áratug 19. aldar, 94 og 5 held ég, yfir áramótin.
þar sem voru að skipta Afríku. Nýlenduveldin voru að skipta Afríku. Og þetta bara nákvæmlega sama núna. Þetta bara nýlendu stefna 21. aldarinnar, þar sem þeir eru að skipta með sér hergósinu. Og við, almenningur, látum þetta viðgangast. Við látum þetta viðgangast. Íslendingar að taka þátt í þessu ósiðlega athæfi með því að styðja þetta framferði og við eigum að hætta þessu, við eigum að segja okkur frá þessu og ég vona að sú krafa fari að óma og endur óma. Það komið tími til. Almenningur rís upp. Hérlendis stundum það tilfinning sem að fólk fær að þetta svo stórt, að hvaða máli skipti hvað við gerum, hvaða máli skipti hvað ég geri. Þú kannastu þessar mótbæri? Já, skiptir öllu máli. Já, því stærra sem málið því meira skiptir máli að þú gerir eitthvað. Já. Herðu, Ögmundur Jónasson, takk fyrir að koma hérna að leita að rauðafræðum. Alltaf gamla hóðið. Takk fyrir. En við höldum hérna áfram að reyna að skilja þennan heim hérna við rauðaborðið. Næsti kafli eftir augnablik. Ég heiti Þórhildur Þorleifsdóttir. Á Samstöðinni fjörug, opin, skemmtileg og gagnrýnin umræða allt milli himins og jarðar. Samstöðin á erindi inn á öll heimili. Ódýr og öflugur miðill 40.000 manns sjá eða heyra þætti Samstöðvarinnar í hverri viku. Ef þú vilt auglýsa, sendu post á samstöðin@samstöðin.is. Ertu á leið heim úr vinnu? Stilltu á FM 89,1. Já, við viljum að ræða íþróttir og áfengi eins og við höfum reyndar gert áður hér við rauðaborðið. Ungmennafélag Íslands landssamband ungmennafélaga, stofnað á Þingvöllum 2. ágúst 1907. Maður mann eftir slagorðum heilbrigð sál í hraustum líkama og skiptir ekki mál að vinna, bara vera með. Nú það eru 26 sambandsaðilar þarna, 450 félög. Og ÖMFI skapar aðstæður þar sem gleði og samvinna eflir íþrótta og æskulýðsstarf allt land, segir á heimasíðu ÖMFI. En nú svo staða uppi að mörg smærri íþróttahéruð landsins glíma við alvarlega fjárhagslega stöðu og það var samþykkt á þingi ÖMFI nýverið að greiða 60 milljónir króna til héraðanna sem verst standa næstu 2 árin. Það annað mál sem að hefur verið sem sagt aðeins til umræðu í fjölmiðlum og það eru svona ólíkar skoðanir innan ÖMFI hvort þessum rekstrarvanda skuli mæta að einhverju leyti með, ef að segja, að gefa afslátt á lýðheilsustefnu og manni skilst að hreyfingin sé klofin í tvennt hvað varðar áfengisölu á íþróttaviðburðum og það sannarlega umdeilanleg leið til þess að rétta af rekstrarvanda samtaka og íþróttafélag eins og ÖMFI að selja áfengi og til að fá svona til ég tala ekki bara við sjálfa mig þetta þá komin hingað Árni Guðmundsson forvarnafulltrúi. Vertu velkomin Árni. Takk fyrir. Takk fyrir kærlega. Sko, ekki alveg ljóst að það lá þarna fyrir þinginu tillaga sem varðar áfengisölu og það var frestað afgreiðslu. Núna fólk inn í ÖMFI eitthvað að pæla í því hvað eigi að gera og ekki alveg ljóst að þetta tengist að einhverju leyti þessum rekstrarvanda og sem aftur veltur upp spurningunni peningar bara að trompa allt annað hér í þessu lífi? Já, það sem við fengum ábendingu foreldrasamtökunum þessa undarlegu tillögu þarna á sambandsríki ÖMFI. Já. Ungmennafélagshreyfingin hefur auðvitað verið í fararbroddi í lýðheilsumálum innan íþróttahreyfinganna þannig að þetta vakti alltaf athygli. Það sem líka athyglisvert það að ef maður kíkir á þingskjölin þá þarna þingmál 4 á þinginu
Það mjög metnaðarfull sko tillaga að efla lýðheilsu og alls konar svoleiðis hluti. Áskorun til stjórnvalda og ég veit ekki hvað. Eitt rekst á annars hótt. Heldur betur og þetta náttúrulega, þetta eiginlega mjög sérstakt. Sko ég hefði aldrei trúið því að UMFÍ hefði sko bara opnað þessa spurningu eða bara byrja þessu umræðu vegna þess að þetta svo fjarri sko ungmennafélagshreyfingunni og það sem hún hefur staðið fyrir að ég á elverð með átt á mig en það held ég að sé þannig að þetta sé ekki þetta mál fyrir þetta í nefnd sem eða einhver samráðshópi eitthvað. Ég held að það hljóti bara dag uppi þetta mál. Þetta ekki hægt. Þetta bara eins og að sita blanda saman vatn og olíu. Ég samt heyrt sko einhvern frá MFI í einhver útráðsviðtali fá tækifæri til þess að segja það sem að þú segir að þetta gangi ekkert í gegn en hann notaði ekki það tækifæri sko þannig að það eins og það sé kraumandi þarna inni og fólk skiptist í tvö horn. Tillagan sem þú nefnir, manstu hvernig hún var orðuð eða svona einhver andin í henni? Lýðheilsuvarnir. Nei, þarna var bara sko tillaga sem gekk út af það að hvernig ætti að selja áfengi, ekki hvort. Hvernig ætti að selja áfengi? Og það var það sem ég var svo rosalega hissi við því sko, hissa að lesa það sko. Og ég sko, maður nú eldri en 2 vetra í þessum bransa, maður sér auðvitað þessu öll sko áfengisbransan það til mikils að vinna að komast inn í íþróttahreyfinguna og þá gera mig bara það sem þarf til þess og ég veit ekki fyrstulega hvernig þessi tillaga kemst inn ég hef grunum það að þetta sé ekkert svo stór hópur sem vilji þetta raunverulega ég skil auðvitað að íþróttahreyfing getur átt í einhvers konar ekstravanda þá væri miklu betra fyrir okkur sem borgum með ánægju og skatta þessu landi að því opinbera kæmi frekar til mósu í íþróttahreyfinguna. Það bara ekki hægt. Sko, þetta svipað eins og sko, málflutningurinn gagnvart þessu. Gæti verið þessi að það fullt af fólki sem reykir. Við getum ekki gert við því ef við þá ekki farið að selja sígarettur svo fólk geti haft ánægjulega sígaretturreykingar yfir kappleikjum. Ættu við með ekki bara að selja dóp? Geti ekki hagnast vel á því veip löglegt og nikótínpúðar löglegt það er fínn peningur sem bransar þessna vill áfengisbransi koma að inn það sem ég segi það að þú getur ekki lagt lag þitt við áfengis eða tóbaksbransan ef þú ert að sinna forvarnastörfum og ef þú ert alveg íþróttafélag þá verður bara undirgangast það að þar eru ákveðin gildi í gangi. Þú getur ekki dílað við grunngildi íþróttahreyfingarnar sem heilbrigður líkami og heilbrigð sál. Og á sama tíma að vera með stúkuna mismunandi drukna eftir attökum. Manni finnst sko að samtökin sem MFI ættu frekar að reyna að afla sér rekstrarfjár hjá hinu opinbera ef það væri einhver leið með því fororði að réttlæta fjárveitinguna með því að þau séu að berjast gegn áfengisneyslu og öðru slíku. Já, sko mér þetta bara sko, það mörg snildin sem að UMFI hefur staðið fyrir og þetta eru óbóðslega sterk og virðuleg samtök og hafa aflað sér virðingar með miklu og góðu starfi. Næstu í 120 ára saga. Já, og hefur haft alveg svona grundvallar þýðingu í íslensku samfélagi hvað var þar uppbyldi æskunar. Mér þetta bara í hug til dæmis unglingalandsmót þarna UMFI það er frábært mót sem skipulagt algjörlega út frá þeim forsendum það íþróttur alls konar hluti þar og ýmislegt í gangi það líka sett á legg sem mótvægi gegn til dæmis unglingasamkomur sem ekki eins vel reknar þannig að UMFI hefur staðið fyrir því að vera svona skrásett vörumerki í gæða starfi fyrir unglinga þess vegna getur UMFI ekki komið með einhverja tillögum það sé við ætlum stundum að vera rosalega flott við alla en svo ætlum við að selja áfengi á viðböðum okkar. Og vekur líka spurningar trúverðuleika það er ekkert langt síðan framkvæmdastjóri MFI var hér að vara við veðmálum barna á internetinu algjörlega. Og það náttúrulega finnst manni að þessi samtök stígi fram með þessa ábyrgu hugsun. Algjörlega. En það er erfitt að heimfæra áfengisneyslu á íþróttaviðburðum ekki síst í tengslu við börn og það sem íþróttir hafa verið taldar standa gegn. Það er erfitt að sjá trúverðuleikan í þessu. Þetta er bara sorglegt. Þess vegna fannst mér svo skrítið til að það kæmi fram
að fyrsta lagi þetta væri til umræðu hvort þetta gerir þetta. Sko. Það eitt út af fyrir sig bara mjög áhugavert. Já, nú var til dæmis þáttur þarna áfengisölumál fyrir einhverjum 1-2 árum í Ríkissjónvarpinu og þar var framkvæmdastjóri UMFÍ mjög skelegur og algjör bandamál okkar sem við erum að vinna á velferð barna og ungmenni í landinu og þar vissi maður að þar átti maður Hauk í horni og allt þetta. Þess vegna kemur þetta svo rosalega kemur þetta svo sérkennilega og ég held þetta sé bara þannig að þeir sem eru í þessi ítrustu sérhagsmunaröfl þeir nota hvaða trygg sem og að þeir séu komnir með lappinnar eða hendina eða puttan þarna inn það alveg svakalega mikil það eiga öll ljósa blikka þegar það komið svo leys. Einhver hluti virðist líta það sem segul að laða fólk að íþróttaviðburðum af því að þú getur boðið í glas. Já, svo verður maður að velta því fyrir sér til þess með ákvarðanatöku í íþróttafélögum. Það er alltaf búið að vera mjög lærdómsríkt sumar öllum svona frá ýmsum sjónarhornum. Nú er þannig að við sem erum foreldrasamtökum gegn áfengissölu við höfum verið svona frekar aggressív í umræðinni. Allt sem við erum að bera á borð bara eitthvað sem okkur berst og okkur berast auðvitað töluvert að póstu þannig sem fólk lýsir yfir einlægri áanægju sinni með því að sé selt áfengi í stúkur og á leikjum og sé drukki á leikjum og okkur hefur jafnvel borist myndbönd af hegðun sem við ætlum ekki að birta og enda það ekki okkar hlutverk en okkur hefur borist alls konar kvartanir að þetta sé ekki gott og þetta sé óviðeigandi sem það á sama tíma geta forsvarsmenn íþróttahreyfingarinnar kalla það að fara í spjall til lögreglunar þeir eru komnir í yfirheyrslu út af áfengislagabrotum og þá verður maður að velta fyrir sig hvert við þá komin ef menn eru að verja þetta með af fullu afli alla tíma þetta sé ekkert í gangi. Þessi leiðindar upp að koma í samvættu Evrópuleikin hjá Bröndby menn koma í fjölmiðlum og segja þetta sé svakalega óstíláti danir á sama tíma að selja þeim áfengi alveg ótakmark allan tíma. Já, mikil tvöfeldni. Þetta alveg svakalegt. Þetta bara svakalegt. En í þessu tiltekna UMFÍ-máli fékkstu mikil viðbrögð frá almenningi Já, mjög. Og þá þeim sem eru gegn þessum skrifum? Já, ég held þetta sé bara, ég að velta fyrir mig svona með stjórnir í íþróttafélaga. Einhverju tilfellum eru ekki bara jársambandi. Nei. Eða sinna einhverju hagsmunum sem að þjóna kannski einhverju peningalegum hagsmunum félagsins fremur en þeim hagsmunum sem félagið á að standa fyrir sem eru uppbyldi æskunar, forvarnarstarf, heilbrigður lífstíl og allt þetta. Ég held að sé bara einfaldlega þannig og ég les landið þannig að margir foreldrar sem hafa gaman þegar að fara með börnakappleiki þeim leist ekki vel á þetta. Þetta eru kannski fólk sem hefur áhuga á því að drekka áfengi og horfa á knattspyrnu sem finnst þetta æðislegt. Það hefur hins vegar fyrirmyndar aðstöðu í vínveitingahúsum, í nágrenni, íþróttavalla eða hvar sem og þá má líka velta fyrir sig eðlilegt að íþróttahreyfingin sé nýtur opinbera styrkja sig í samkeppni við einkaaðila sem eru að reka einhvern pub, einhverju hverfi. Það mætir engin lengur af þeim sem hafa áhuga á því að drekka áfengi og horfa á íþrótt, þeim mæti ekki lengur á pubin til að drekka áfengi og horfa á fótbolta að vera fullir af því að íþróttafélagið með miklu betri verð og þjónustu og aðstöðu og annað slíkt. Þetta auðvitað, við erum komin í einhverja tóma vitleysu ef við erum að tala íþróttafélag sem einhvers konar uppbyldistarfsemi sem á að njóta opinbera styrkja. Já, og mér finnst líka bara eins og ég nefndi í inngangnum, mér finnst það mjög svona alvarleg spurning að peningaöflin einhvern veginn og peningarök og það að þú getur bætt rekstrar ákomu og þú getur selt þetta og selt hitt að manni finnst svolítið eins og flest önnur rök séu fótum tróðin. Algjörlega og ég held að hljóta að vera ungmennafélagsfólk út all land sem að velta þessu fyrir sér. Það hlýtur að vera með óbræði mununum og ef þetta verður raunin að ungmennafélag Íslands ætlar að fara að búa til eitthvað kerfi til að selja áfengi á viðbrunnsynum þá held ég að sé alveg fóki í flest skjóli. Já. Og þá erum við algjörlega búin að leggja skill í flötu undir vald peningana og sérhagsmunana og áfengissýnaðanis sem dapurt. Og við höfum áður rætt náttúrulega hvað þrýstingurinn óboðslegur, hvað verið að óta að okkur á internetinu og allstaðar, alls konar áróðri ýmist duldum eða bara algjörlega skefjalausum. Já, það því miður, það bara ungmenni, börn ungmenni eru markhópur
er markaður framtíðinnar, bara því fyrir sem við getum náðu sambandi við þetta unga fólk og börnin, því tryggari kúnar að vera þær sem slíkir. En ég sá að svona ykkar samtök það voru þið töluðu mannamál í yfirlýsingum á internetinu þegar komast á snóðir þetta ÖMFI dæmi. Já. Voru þær svona innblásnar af líka hörðum, þú segir þegar við fengið töluver viðbrögð frá bara almenningi. Eru menn mjög uggandi, þetta svona, þetta nú ekki alveg nógu gott eða eru menn alveg brjálaðir sumir hverjir? Sko, við fáum töluvert að póstum og við getum ekki vunni alltaf, við erum ekki mörg sem erum vinna í framtíðum í samtökunum þó við séum með 10.000 fylgjendur. Já. Og það er náttúrulega mjög lýsandi að svona stór hópur sem fylgir okkur því það við náum mikill og góður útbreiðslu en við fáum mjög mikið að pósta þess að fólk lýsir verið einstakri ánægja af þessu og svo fáum við líka fullt að pósta þess að fólk er óanægt og segist bara ekki treysta sér til að koma fram í eigin nafni sem er auðvitað getur alveg verið eðlilegt þannig sé það er auðvitað getur verið erfitt að vera kannski á móti stjórn félagsins eða eitthvað slíkt en það sem við finnum að það er vaxandi óanægja og sérstaklega þessi til að koma MFI hérna, ég hafði sjálfur hefði ekki haft veður á þessu ef ég hef ekki fengið fleiri en 5-6 ábendingar þetta. Já. Og þegar maður fer að kíkja út og lesa þetta þá er ég alveg viðurkenna það þegar ég sé þarna þessa dagskrá þá bara hugsaði mér er þetta MFI sem slíkt, það var alltaf fínt dagskrá fram öllu sko en Og taggarðu þá MFI og spyrðu hvað eru það að pæla? Nei, við höfum ekki farið það sko, við bara það sem við gerum, við erum bæði með heimasíðu og við erum líka með Facebook síðu og Instagram reikning og eitthvað slíkt og erum virkust kannski á Facebookinu en okkar hlutverk hefur verið tóltið það að miðla alls konar þekkingu í þessum málum og heimasíðun okkar sem er sko foreldrasamtök.is, það er alls konar fróðleikur áfengismál og sérstaklega að því að það sem er okkar markmið er þetta að vinna að venda barn og ungmenna og við sem stofnum þessu samtök fyrir mörgum árum erum fólk sem vann í æskulýðsbransunum og vinnur í æskulýðsbransunum og urðum bara var við það að fyrir svona hugsaði 15 árum kannski þá var foreldrasamfélagið þá með miklar áhyggjur af þessu áreiti áfengissinnaðarins gagnvart börnum og ungmennum. Þá var sem sagt, nú hefur þetta reyndar aukist en þá hafði fólk verulegar áhyggjur af því hver slæm áhrif þetta hefði uppbyldi æskunar hvað áfengisbransin var óbúslega ágengur. Þetta kom fram á fullt á svona foreldrafundur sem við vorum á þá bara sem ég var lengi í æskulýðsdómstofur í Hafnarfirði og þá heyrði maður bara hafnfirskir foreldrar á þeim árum, þeir höfðu bara miklar ágjörð því hvað unglingar voru berskjaldaði gagnvart alls konar tóbakinu þá og svo síðar hérna náttúrulega kemur veipið og allt þetta en það er einhver svona berskjöldum þannig að út úr þeim rannir sprettu við og það var alltaf ákveðið strax í byrjun og við ætluðum að vera ákveðin í öllum málflutningi. Við erum ekkert í einhverju svona friendly talk svo í slettinu á útlensku. Við förum bara beint í kjarnamáls. Í mínum huga sko þetta er eiginlega svona 2 megin röksemdir gegn þessari þróun. Í fyrsta lagi þá nærðu verri árangri sem íþróttamaður eða neytir áfengis. Allar rannsóknir, öll fræði, allt segir að svo sé. Í öðru lagi þá eru það þessi áhrif á ungviði, það er þessi forvarna áhrif, það er það að foreldrar hafa svona lengst af geta átt von á því að ef þau senda börnin eða hvetja börnin til staka þátt í íþróttastarfi þá svona sé það í betri kima samfélagsins hvað varðar það bindindi og svona reglu. Þetta veit maður að íþróttafólk hefur náttúrulega skellt í sig á milli viðburða og svona en mín til dæmis reynsla aftur í tíman af íþróttum svo ég fer með einhver áratugi var að menn héldu þessu náttúrulega mjög aðgreindu sko. Já. Íþróttaviðburðunum sjálfum og því sem menn gerðu á milli íþróttaviðburða. En ef þetta rennur svona einhvern veginn allt saman, það er lakari árangur og það eru mjög neikvæð áhrif á börn og vond skilabúð út í samfélagi, þá verður þetta einhvern veginn bara glórulaust. Já, líka sko þegar menn eru komnir út í sko, við fengið dálítið að póstum með það sko, það eru áfengisveitingar og menningarviðburðum
og í leikhúsum og alls konar svona. Já. Og akkur má þá ekki vera kappleikjum eitthvað svona. Og þar þessi greinamunur, það er það að íþróttaríkin fær reyðlega styrki til semst forvarna. Og það alltaf sem betur fyrir sett peningar í menningamál og íþróttamál og allt þetta, en það er auðvitað eðlismunur á því og það er ekki almenn drykkja til dæmis á Kardimommabænum. Það er ekki, maður sér ekki norsku manni á línu langsók, ekki svo ég viti til. Og svo hitt að þegar menn segja þetta má allstaðar, Englandi, þar er sem sagt íþróttahefingin bara einkafyrirtæki, bara hlutafélag á markaði. Manchester United er bara hefðbundið hlutafélag. Eru ekki löginni þangað hér bara? Sko þá er það spurning hvert maður fer með þetta, sko ef íþróttahefingin er að fara þangað, þá þarf hún bara að byggja sína velli sjálf og þá þarf hún að byggja alla sína umgjörð og þá þarf hún bara vera semst algjörlega aðskilin frá því sem heitir eitthvað íþróttastarf en er þá orðið bara eitthvað svona skemmtanabransi eða eitthvað slíkt. Mér langar líka að benda á í samanburði menningarviðburða og íþróttaviðburða til dæmis að ég sæki nú nokkur reglulega sinfóníutónleika í Hörpu. Það er bannað að fara með glösin inn í salin. Já, algjörlega. Og hvernig færi nú fyrir menningarviðburðunum ef menn væru ölvaðir í salnum? Já. Og hver er munurinn á því og að menn séu ölvaðir í stúku? Já. Og séu með munnsöfnuð sem ekki er þeim sæmandi og svo framvegis. Þannig að sko þessi samanburður við menninguna, hann hittir líka menn fyrir sko að það eru mjög strángar reglur hegðun og menningarviðburð. Já, svo líka náttúrulega grunnurinn er þessi sko að það er líka annað sem menn að sjá sko nú hefur þetta sem sagt tíðkast og ég man ekki hvort að breska rannsókn minnið þá frekar en ég þarf að bara elta það betur en þá kemur ljósa þeim lönd sem þetta svona þá er forvarna þáttur íþrótta ekki sérstaklega mælanlegur. Já, ég skil. Það er sem sagt leiðótt komið með þetta allt saman þá ertu að draga úr þessu öll sem út að fá peninga til að vinna við að gera hér. Þannig að það er en ég held að sé náttúrulega í raun og veru þetta að það er ákveðin grunngildi sem er í þessu og það fylgir því ábyrgð. Þessna er bara svo erfitt að samræma þetta og þessna held ég líka ef þú kíkir á íþróttahreyfinguna bara víðar, ekki bara í fótboltan eða handboltan sem er mest og körfuboltan þar eru menn algjörlega með þá hreinu hvert markmið sem eru auðvitað að vera með lýðheilsumálin nummer 1, 2 og 3. Svo er annað sko að mér finnst mér finnst samstöðin eiginlega að vera eini fjölmiðillinn sem er að spyrja einhverja gagnrýnina spurninga þessa þróun og mér hefur stundum eins og kollega mínir aðrir blaðamenn sko, þeim gæti ekki verið sama eða þá bara jafnvel það sem verið að fjalla þetta allt saman bara með jákvæðum hætti. Það er svolítið sérstakt. Já sko það vantar dálítið svona gagnrýna umræðu þetta og ég hef oft líka velti fyrir mér sko sérstaklega að menn eru svona að hvað getur maður sagt með eitthvað svona orðasalat þetta sé allt í fínu að þá finnst mér menn ekki að vera eldin og vilja því. Hlaðvörpin sum hver alltaf verið að auglýsa áfengi endalaust. Ég er hér og ég er í góðskapi af því ég er að drekka þennan bjór og líka, samfélagsmiðlarnir og það er sem betur fyrir nú margir áhrifavaldar sem bara kom ekki nálægt öll sem þetta áfengi sem betur fyrir en svo eru aðri sem eru algjörlega þar sko en það leiðir líka hugana því sko við erum að sjá núna bara, ég sjálfur sko því ég vinn alltaf í félagsvísindi og kennslu í Háskóla Íslands að ég var að gera hent út könnunum daginn til að spyrja sko upplifun starfsmanni félagsmiðstöðum af ástandi áfengismála hjá unglingum og þar tikkar allt upp í efstu mörk. Það er til dæmis, ég tók síðast stikkpröfu fyrir 2 árum og þá kom fram að fólk, það var rúmlega 50% minni ég er nú ekki með töldan fyrir frammi, það var rúmlega 50-60% af starfsfólki félagsmiðstöða sem sagði að það merkti aukna neyslu ungmenna 13-15 ára eða hefði átt spurnir af aukinni neyslu og á sama tíma upplifið það fólk líka að það sé sko meiri áhættu hegðun heldur en verið hefur og þetta er hinn endin á þessu öllu sem að kalla normalisering áfengismála. Það er að segja ef þetta er alltaf hipp og gúl og skemmtilegt þá fáum við svona effekt og þess vegna verðum við líka velta fyrir okkur sko að íþróttarhreyfingin af starf hennar sem er einn af hornsteinum íslenska módelsins að þú tekur ekki eina löpp af stól
og stóllinn verður stöður áfram, það er bara ekki hægt. Þannig að það er alls konar svona signalar í umhverfinu. Sýnist þér sem sagt vísindarlega að þú getur nánast með mjög góðri vissu staðhæft að áfengisneysla barna sé að aukast nú? Já, ég held að miðað við ef maður tekur bara upplifun og það sem fólk í félagsmiðstöðum sér, reyndar eru félagsmiðstöð þannig að þetta kemur engin drukki þar inn, en það eru eins og starfsemi eins og flotin og úti steildarstarfsemi félagsmiðstöðuna það að menn eru á vettvangi og þá upplifa það fólk sem þar upplifi miklu meiri neyslu heldur en hefur verið. Miklu meiri neyslu? Já, og líka það að það aðgengi að verða miklu léttar. Það er alveg ljóst að fólk kaupa áfengi að þessum erlendu netsölum án vandkvæð. Þannig að flotti kaflinn okkar, þar sem við náðum alveg gríðarlegum árangri gegn unglingadrykkju, hún getur verið að ljúka. Ég held að þessna höfum við verið tóldi svona ákveðin í þessu. Það er vel ljóst að svona stóðir kerfisins, hvað var það forvarnir, hafa verið að veikjast mjög verulega og jafnvel bresta. Sölufyrirkomulagið að unglingar geti bara fengið áfengi 1 og 3 og það sé verið að segja við og það sé bara fínt að þetta er allt flott og fínt við að drekka áfengi. Og þegar íþróttahreyfingin er komin þann vagn að hluta til, þá erum við þetta komin í töluverðan vanda. Maður hefur líka heyrt að vínveitingahús séu svona ekki allt og upptekinn að spyrja aldur og það sé svona ákveðið frjálsræði þar og ég man nú þegar ég var sjálfur að smygla mér inn á vínveitingastaði áður en ég varð 18 sko. Að það þótti nú spennandi að vita hvort maður kæmist inn en það var svona sko það gæti verið mjög erfitt og ríg fullorðnir dyraverðir sem að voru svona að vinna starfsitt af mikilli ábyrgð en ég hef heyrt að sko það hefur svona verið yngt upp kannski með því að hafa bara yngra fólk eða krakka sko í ábyrgðarstöðum þá borgar þau aðeins minni laun eða eitthvað og ég heyri það allavega á fleiri neittni átt að 16 ára krakkar séu að detta inn á vínveitingahús án þess að vera spurð skilríki eða aldur sko. Það getur enginn þegar það fer að ganga illa sko, þá eru sko bara öllum selt ef það er komið eitthvað svolítið. Svo höfum að dæmi staði sem að mér minnir að hafa verið sko bara 23 ára aldursmörk og þá var ekki út frá einhverju velferðarsjónum heldur var bara ungi krakkar enga peninga. Eitthvað svona sko. Ég man að ég var mjög lélögu kunni, maður hafði efna á einu glasi og drakk vatn eftir það. Já, þannig að þetta er alls konar svona sko. En það er líka þrátt fyrir eins og með veitingastæðina sko, þar má ekki, ef þú rekur veitingastæð við Laugaveg, þá lappar ekki út með áfengið út á Laugaveginn. Þessna líka eins og við förum að íþróttafélaginu sem höfðu mörg hafa vínveitingaleyfi í sölum, sérstökum sölum, sem var þá fyrsta lagi hugsa sem einhvers konar útlega fyrir einhverja viðbyrði, ammali og annað slíkt sem er óháð félaginu. En svo fara menn að hugsa, ok, þarna er einhverju peningur, förum með þetta út í stúkuna. Sem slíkt, sko. En það hefur breyst náttúrulega rosalega mikið, sko, áfengis, sko, maður sér hann upp úr 70 en náttúrulega alveg svakalega erfitt ástand og við erum náttúrulega með alveg stjórnlausa vitleysu bara fram yfir 1990. En okkur tekst bara með þessu átaki allir og þarna var heimil og skóli, foreldrafélögin, fræðasamfélagið, félagsmiðstöðabransin, íþróttarhreyfingin, foreldrasamfélagið og allt þetta. Þetta kom alltaf samanborði og fór að segja sömu hluti og vinna sömu markmiðum, þá tókst okkur þetta. Og það er ágætt að minna á það að ég er svo sammálaður, sko 9. áratugur síðustu aldar sem voru svona mín djammár helst algjörlega stjórnlaus vitleysa og sko oft á tíðum bara kylfaréði kasti hvað varðum örlög okkar. Já, algjörlega. Og því miður þá tapaðist heilsa, nauðganir, mannslíf og þú veist, það er svo hann getur verið svo óbóðslegur fórnarkostnaðurinn af skefjalausri áfengis og lyfja neyslu, dópneyslu. Sko ég er að fara núna, það er þjóðarspegl 30. til 31. október, mjög skemmtilegt þarna málþing var ástefnu hjá Félagsvísindastofnun
Háskóla Íslands. Þar einmitt að fara dálítið yfir sögu sko forvarna hérna á landinu. Og þegar maður pæli líka bara í sér æskulýsmenningu á áfenginu sko, það þessi hvítasunnu viðburði sem voru upp úr 50-60, þar sem að ungviði fór hérna út og eins og hérna beljur á vorin sko, það fór allir í útilegu og það var oft alveg svakalegar samkomur erfiðar og reynda ná við þetta böndum. 63 í Þórsmörk þá var bara heppilegt að fórst ekki eitthvað fólk út á algjöru fyllir og vitleysu barna og ungmenna sko og þetta svona samfellt harmsaga. Það í kringu 70 þegar böll sko í grunnskóla voru kannski 2-3 kennarar og 500 krakkar og allir fullir og reykjandi og þá fannst skólastjórinn alltaf mjög sniðugt bara að banna unglingahlaustir og settu þar að loka og alveg gríðarlega vaxtarsprota í íslenskri menningu sem var tónlist ungmenna. Héldu að það væri rótin og þetta sko þetta svona alls konar, maður getur tekið ýmsar útihátíðir og eitthvað svona sem eru mjög erfiðar sko og eins og þú segir sko örugglega sko margir harmleikir tengdir því sem fólk hefur borið í hljóði, margir hverjir og eitthvað svona. En okkur hefur samt sem að tekist að koma böndum á þetta og það er svo merkilegt nefnilega því það við höfum sagt það við sem erum í þessum bransa að sko æskan gerir eitthvað og svo verður við rosalega brjálu yfir því hvað æskan sé vitlaus og hún sé að fara í hundan og allt þetta meðan það fyrst og fremst okkar hlutverk að búa til ramma fyrir æskuna. Ekki það æskan eigi að fatta sína eigin ramma. Nei. Þess vegna okkur við misheppnast aðholdi, nú á allt að vera, þú veist, það á allt að vera leifilegt og áfengir ekki neitt vandamál og þetta bara hipp og kúl og eitthvað svona og svo auðvitað, sorry, einhver verður fórnalamb og einhver veiku fyrir svo það nú bara, það ekki að færa þeir alla, það búið að henda ábyrgðin á einstakling og annað slíkt, þannig að þetta svo sérkennilegt sko einhvern veginn þessi staða samfélagsins og viðhorf til uppeldis dálítið sérstök, fyrir maður eiginlega að segja. Ég alveg sammála því og líka sko að þess að börnin vilja ramma. Þeim líður best innan ramma, þar sem liggur alveg fyrir hvað í lagi og hvað ekki í lagi og sko það líka bara einhvern veginn að sko þau vilja að við ræðum við þau, gefum þessu öllu tíma, þau vilja ekkert hvorki börn samtímans né áður maður vill ekkert vaða í villu og svima og án nokkurar leiðbeiningar maður bara krakkar vilja ást og umhyggju og inn í því ægi og reglur og manni finnst svolítið sko eins og þetta skrefu með fí að þetta getur verið eitt af því sem svona grefur undan einhverjum samfélagssáttmála norm og viðmið sem að bara getur haft mjög vondar afleiðingar. Já, fyrir utan það maður getur sko, það ekki hægt að hún gerði tilraun hérna í Æskulýðssjóði á Reykjavík fyrir mörgum ára þegar Tónabær var rekin. Það var svona algjör unglinga skemmstöður og þar var tíma eða einhvern svona ekki tíma, það var kannski regla þar máttu kannski krakkar koma þau máttu vera búin að smakka það eitthvað svona eða fannst ekki líkt eitthvað, það var einhver svona mjög óljós mörk og þá voru að tala kannski tímabili 69, 70 eitthvað svo leið sko svo fara félagsmiðstöðnar að koma og þá var það þannig að sumir sem unnu á unglingaskemmstað fóru inn í félagsmiðstöð og þá fattar það að þetta það ekki hægt að vinna sko það starf sem félagsmiðstöður að vinna nema það ekki hægt að vinna með fólk sem sko búið að drekka áfengi en ekki slíkt af því að það bara allt annar pakki inn í því og það ekkert uppeldið þannig sé vegna þess að þegar þú ert að vinna með ungt fólk sem einhvern tilteknu vanda þá ertu ekki að ræða við drukkin unglingum hans vandamál þegar unglingurinn drukkin en þú getur gert það í félagsmiðstöð og þriðjudagskvöldi eða föstudagskvöldi eða hvaða kvöldi sem þá getur alveg oft spjall við ungling sem vill kannski speikla eitthvað sem hann að pæli í þegar við fyrir að gerast sko fullorðin manneskja þannig að það alls svona hluti sem koma sko og þá fer maður að velta fyrir sig sko ef þetta orðið liður í sko áfengjur og liður í íþróttstarfi ekki það að blessu börnum komið drukkin og æfingar eitthvað slíkt en þegar þessi sjálfsæði hluti verður þarna þá missir þú alls konar svona essensa út úr því sem kallast að ala upp fólk. Akkurat.
Heyrðu Árni, við hefum gert okkar besta þennan daginn til þess að UMFÍ fái eitthvað að hugsa ekki satt? Ég bara treysti því að vinir mínir í ungmennahreyfingunni þeir bara standi í lappirnar og haldi áfram að vera með það góða starf sem er haft í 120-30 ár. Já. Og það bara, ég gerir bara ráð fyrir því og skæði velferðnar af því. Þeir eru að vala það eða verða villur áhandi sauðir sem geta ekki barið sér lengur á brjóst að vera svo forvörn og svona, hafa þá ímynd sem að hefur verið ákveð hingað til. Áfengisiðnaðurinn aldrei líður í forvörnum eins eða eins. Þeir eru bara að reyna að selja brennivín sem flestum, sem mest og sem dýrast. Segir Árni Guðmundsson. Við þökkum honum fyrir spjallið sem og öllum viðmælendum okkar við rauða borðið í kvöld. Við þökkum ykkur, hlustendum áhörendum líka fyrir traustið og samfylgdina og pepp og fyrir að deila efninu okkar. Það skiptir okkur miklu, það hefur mikið að segja okkar framganga því það ekki virkan þátt í því að auglýsa okkar efni því við hefum engan pening til þess að gera það sjálf. Nú einnig minni ég þau ykkar sem ekki hafi gerst áskrifendur á að það er hæðarleikur með því að fara inn á vefslóðanasamstöðin.is og finna þar napp þar sem ástendur áskrift og fyrir aðeins 2.750 krónur getur þú með stolti sagt að þú sért styrktar aðili eða áskrifandi að samstöðinni. Þar með mætti kannski segja að þú aðlist einnig örlítið ritstjórnarvald og getur þá haft samband við okkur og ringt eða sendt post eða enga skilabóð og sagt hvernig litist ykkur á að þið mynduð fjalla þetta. Þannig að því fylgja líka ákveðin áhrif að vera áskrifandi. En ég vil líka þakka okkar góða tæknifólki, Laufey og Pétri kærlega fyrir glæsilega unnin störf eins og alla aðra daga. Við segjum þetta gott í kvöld. Verið sæl. Segðu það á Samstöðinni. Samstöðin er í eigu hlustenda, áhorfenda og lesenda. Sláist í hópinn og gerist áskrifendur.